have not seen a clean like เฮ้ย series from them เออ yet outside of เฮ้ยรถอะไรวะรถอะไรวะ ทีวันรีบพี่ชนะ รถ ดิ ทีวัน So I think the big thing for รถ me ที่วัน about Weibo is like we still have รถ not จริง seen ๆเข้ามา ร แล้ ถ ว ส่ง teams on this roster are ดี capable. รถส่ง W อ่ะ เออ ไอ้เฮียเดชายทำแอคว่ะ เดชายโคตร เห็นหน้าแล้วฉุน คนดึงหน้าเชี่ยนี่หน้าเหมือนวิโรจน์เลยเฮียมิดเลนฝั่งแม่งอะ เต้ก็เอาเปิดไลฟ์มาก็เอาเลยเหรอ เฮ้ยโอเนอร์ เฮ้ย ตึง โอ้ยนี่เบเกอร์โอ้ยออก ไอ้หน้าใสเกิน เพราะหนุ่มหน้าใสนะสวัสดีคนที่ดูไลฟ์อยู่ด้วยนะครับผมวันนี้ Watch Party League of Legends นะ World 2023 Final นะครับผมที่วันกับทีมที่อะไรเวโด เวโบ เวโบ เวโบเกมมิ่ง ที่ไม่ค่อยน่าจำเท่าไหร่เพราะว่าทีวันจะแชมป์ ครับ เดี๋ยว ไปหยิบน้ำหยิบขนมหยิบขนมนมเนย the brunt of the the most criticism on T1. He looked really lost when Faker was not on the roster when he was out due to injury. And then additionally, I can't stress enough how good T1's level ones have been and how cognizant Owner has been of like what they have to do, what they need to do. We saw just in your telestrator with how well timed he was along with Faker, so that was really great to see. And I think on the opposite side, Weiwei has been absolutely spectacular for them. This is a guy that sat on Suning for a while, training under SOFM, and now we're starting to see the magic that he can bring out on the world stage as well. It's been a long time coming for Weiwei to try and build up the caliber of player that he's expected to be, and taking over from Karsa was never going to be an easy feat, but it feels like Weiwei is now living up to his expectations, playing heavily around that bot side, but even last week, you know, starting to mix things up, playing towards the shy as well. Yeah, I mean, it does not look like an easy task to jungle for Weibo. And he has been up to the task. I actually started the entire tournament with a replay of him doing a 3-camp clear into diving bottom lane, and it's a strategy that they have used over and over. Now we're getting back into Owner greatest hits because both of these junglers have had such big plays, and this one right here was so critical. You know, the hitbox for an Ash arrow is ทำไม actually เฟเกอ at ร์เปิด the อัน end ติ of the เราไม่เคย arrow, ตายเลยวะ so he walks into the tip, flashes over it, then gets the perfect relic, ทำไมกูเล่นแล้วมันตายตลอด allows Faker to get the follow-up engage there on the มันไม่ Azir. ใช่เฟเกอร์ It's ไง these critical moments here where these junglers are making the biggest plays on the biggest stage. Yeah, and I think the big thing for me with Owner is that kill participation, right? Like I cannot stress enough how important he's been to, again, not only the level ones, but like the team fights we just saw. And now that he has so much more confidence, we're seeing it also reflected mechanically. อันนี้เล่นกล้ามเราทำแอค Previously seen from him in spring and in years past, ก็ but เล่นแล้ว obviously อะ this summer แอ was ค such หน่อ a ยอ huge ยู่วะ struggle for him. It is great to see him back in form. Yes, and we'll see how much time the jungler spent in the mid lane because Faker and Xiaohu have been competing for roughly 10 years already. But tonight, they're finally facing off on the biggest stage possible in our featured matchup presented by Mercedes-Benz. เดชายได้กลับบ้านแล้วเว้ย In League of Legends history,ไปอยู่ there จีน is ตั้งนาน one player who stands head and shoulders above the competition. A player who can simply be referred to as God. When asked who the greatest League of Legends player of all time is, there is one name on the lips of every esports fan: Faker. ตึง He is nothing short of a legend. Taking him down makes titles feel that much more valuable, and watching him win reminds us that while form is temporary, Faker is forever. Faker playing at his peak is indistinguishable from art, and with him performing the best we have seen in years, the world final stage will be his canvas. It is rare for Faker to face a player that has been in the scene for almost as long as he has. But Xiaohu is an absolute legend in his own right. The LPL player with the most titles in history, including 3 MSI championships, has faced Faker before on the world stage. แรงเชียร์ทีม He ไหน has never been able to take down the king on the ก็ต้อง road ที to วัน the อยู่แล้วค biggest รับ trophy of them all. เออ In his first World Finals, Xiaohu has a hunger that cannot be sated by anything other than the final missing piece of his incredible career, the World Championship. If Xiaohu can play at his best, even the unkillable Demon King himself may not be enough to stop him from finally getting his prize. TP coming in, Faker looking to make the play against Ruler. Owner goes in, and again the combos are clean. The hostile takeover is damn well hostile.
This is the final featured matchup of 2023, presented by Mercedes-Benz, and the hopes of both their teams and their regions ride on the shoulders of these two legends. Weibo, through all the doubt, through all the disbelief, will earn their place in the finals. Glory awaits one, and for the other, a return to the grind. No matter today's result, we're about to be treated to two of the greatest mid laners to ever touch the game, facing off on the world's biggest stage. What a matchup, and as said there, Faker looking for his fourth, and Xiaohu, who's never been able to make that. And also in terms of kind of their pedigree, they are both amazing, but we have to say Faker has been playing out of his mind. Xiaohu, unfortunately, has not been that on form. Yeah, I mean, Faker's legend is as long as League of Legends is itself. Even just looking at him versus Xiaohu, he has eliminated Xiaohu 3 times at Worlds in the knockout stage. You can't, he has so much of an advantage here, and the individual plays that he has actually pulled out have been thoughtful as well as mechanically executed super high level. Has he been the best mid laner at Worlds? The only argument I'd have against that is maybe Knight, but it's hard to say it. Like, he knocked out Knight, he made this play that sent T1 to the finals. It's hard to argue that it's not Faker. ก็ถึงเขาว่าโชว์ช็อตนี้เลย And เหร I อ mean, I know it's become a little bit of a meme, but you can't นี่ stress ช็อต enough นี้ไง how ทำให้เข้ามายืนตรงนี้ได้ Like, Kobe, you stress that people should go back ตี and look at comms from that KDA team fight 8.5 just นะครับ because the Rank way he calls everything, the way that he sees the Damage map โอ้ is so damage per minute crucial to T1 success. เป็นรองใคร And วะ we นะ got a little extra insight too when this year in summer he had a hand injury and T1 plummeted in the standings without Faker. Then when he returns, they immediately ascend back to the top. They get to World's Finals again. It is crazy how much fuel there is for this Faker fire. Yeah, and then by contrast, obviously, Faker has actually eliminated Xiaohu several times at the World Championship. The only time that Xiaohu has been able to best him is at MSI, and that is huge because I think the big thing with Xiaohu, as you look at like his year here, obviously, Weibo struggled a little bit in summer. Pedro already covered that. Regionals, he was such a massive part to get this team here to the world stage, but on the world stage, he has not performed nearly as well as Weibo would want him to be performing, especially going into the championship. You still have to give this guy credit though. Like, Xiaohu has never lost an international finals, and every single time he has won that international finals, it has been against an LCK team. Kingzone Dragon X, Damwon Kia, T1, and there's only been 3 teams ever in the history of competitive League of Legends that have managed to take down an LCK team in the finals. You're looking at EDG, Taipei Assassins, and RNG with Xiaohu. This guy has been instrumental to getting his teams here, and 2 of those teams that managed to take down LCK teams already have their world's title. It feels like Xiaohu now has to earn his one here today, and it could be the moment where he gets it. Was that a monologue? No, mini-log. You're the master. You're the judge. I don't know. Yeah, and it is, I mean, you have to give him his credit, and he hasn't been having the best tournaments, but it only matters what you do today, you know? He only has to show up as a big task at hand, but we have to give him the benefit of the doubt that this would be the day for him to do it in terms of all the experience about being on this stage, about shot calling a team under stressful situations. คือข้างหลังใส่หมวกพี่วง his road to get here, Xiaohu's kind of had to dismantle his legacy to a certain อยาก extent. enjoy อย่างนั้น He บ้างจ้ะ beat EDG with Uzi to make it to the world stage. That was the guy he won his first MSI with. He just watched Gala be beaten by T1 on the opposite side of the bracket. ถ้า The ปี guy หน้า he won ยัง his จะดัน second MSI with, and then he went up ดู against แคร็ก Win แอลอย่าง in นี้นะ that ครับก็ semi-final. The guy he won his third MSI title with. He's had to take ช่วยหาโรง everything ที่มัน over รั the บ course of his years คน and ได้ look มากกว่า him นี้ dead ด้วย in the นะครับ eye and say, can I do this with a new team on my own? And now the final boss is in front of him with Faker. Yeah, and some of those he was top lane, you know? Yeah. I think the other big thing about Xiaohu is when I talk about this Weibo team and I'm like, okay, we haven't seen their final form, it feels like we haven't seen all 5 of their players play at their best together. And Xiaohu is like one of the players I'm looking at and being like, he was insane in regionals to drag the team here, and then he's been a little bit lackluster. So if that happens, just one day, we know it can happen. So why not
today, but as said already, we've talked about him a lot, and I think it's only just Faker, the longevity of his career as well. And I wanted to just pull up everyone he's played with and had success with, and I think this is such an important key when we look through the lens of the longevity of his career at his career, because Faker is a mid laner that had to adjust to different teammates, different junglers, นี่คือแบบเล่นกันมาแล้ว different กี่เกม different เนาะ impact on the team, and that is one of the most impressive things, to stay stable across all those iterations. Yeah, and I think the big thing about Faker is that as we look at all of his teammates over the years, he has had to เรื่องกับ evolve แบงค์เยอะสุด as a mid laner, right? Like แล้วก็ล initially อง he came on, he was this genius mid laner, immediately kills Ambition in his first game. It's massive. They go to Worlds, they win his first year. But starting in about like 2015, 2016 is really where you saw him have such an amazing understanding of the map, really start playing for his teammates. So as the game has evolved, so has Faker to stay at the top. It is absolutely insane what you need to have that sort of longevity, and that's why everyone respects him so much. No other player has that. Let's hear from the GOAT himself with Lore and Ji-sun after their semifinals 20 victory นาที over นี่คือ JDG in the เขาเลื่อน Horizon แข่ง game day หรือ interview. เลื่อนแสดงสด เริ่มทุกอย่าง อันนี้แค่เป็นส่วนของนักพากย์ที่แบบวิเคราะห์เฉยๆบ่ายสามนี่คือเริ่มเสร็จไอ้ก็เลยนะ เรื่องทุกอย่าง เซโลโมนนี่ เซโลโมนี่ แต่เมื่อกี้เหมือนเวลามันเลื่อนปะ ไม่เลื่อน คือมันนับแบบเขาดาวเริ่มไลฟ์ใช่ไหมเริ่มไลฟ์แล้วก็เริ่มวิเคราะห์แล้วก็เริ่มแสดงเหมือนมันแยกส่วนกันนะ 배웠던 것 같고요. 그리고 아무래도 이제 เคยชื่อ 시드 팀이 ถ้าอยากไป 다 โอ้ 보니까 แต่ คนขวาน่ารักอะ 작년에는 어느 정도 방심을 하는 경향도 조금은 있었을 수 있었다고 어, 생각하는데 เหมือนช่องแชทไอรอยเลย 저는 이제 เอา 많이 타고 ช่องแชทไอรอยก็พูดเองไง 있는 팀이다 보니까 절대 방심하지 ขอ 않고 โทษแล้วกันก็มันเป็นเรื่องจริงผม 준비를 ชอบ 할 것 ไทย 같습니다. คนเอเชียนะครับ So after every defeat, Magkano ka? I learned so much about how to plan for theแต่แบบ game ถ้า and เป็นลู also กครึ่ how ง to ก็ได้ play ก็ the น่า game. รักดี So แต่ I got so much อย่าง learning from the ใช่ previous ขอแค่ติดเอ experiences. เชีย And ไว้ก็ also โอเค last แล้ว year, to be completely honest, we were going up against the 4th seeded team of the LCK. Maybe we kind of was a แต่ little เต้อะ too ชอบแบบ feeling ไหน comfortable or maybe even confident. But with that experience, แบบ I ไหน kind ก็ of ได้อะ realized that ที่ actually มี because รู they're อะ the 4th seeded team, they're playing all the way from the Pero real siya din. qualifiers, which means they're on a great momentum. So I think because we got so much learning from last year, this year will be different. This year will be different also because even though this is T1's 6th final, this is your first time playing finals in Korea, Faker. How important is this one for you and how will you make it count? 네, 한국에서 경기를 하다 보니까 아무래도 많은 팬분들이 특히나 한국 팬분들이 더 뜬 재밌게 떼네요. 지켜보실 것 같고 그만큼 이제 저로서는 그 อยากดูเทรลเลอร์อ่ะ 즐거움을 드리고 영감을 드리는 รีบๆมาดิ 대회가 되기 때문에 그만큼 중요하긴 하지만 개인적으로 이제 No. 어디서 경기를 하는가가 저에게 있어서는 그다지 중요하지 않고 저는 이제 매 경기 최선을 다하는 게 목표입니다. Morphine Because Paddy. it's in Korea, I know there are so many Paddy. fans, especially Korean fans, paying attention to this matchup, and also เราคือ it's แชม gonna ป์ be a great inspiration for them. But for myself, I want to say where คือ the กัน game is being แอค played แข่งว่า is หน้าตรงเป็น not หุ่นยนต์เลย that big of a deal, you know. I just want to focus on my play and do my best. Well, looking forward to these finals and wish อัน you นี้ the เสียง best เบา of กูว่า luck. ดีเลย Thank you. ให้กูปรับเสียงกัน Ji-sun, thank you so much and Shocks back to you. เอ้าจบเหรอ Thank you so much, What Lord bad. Jason from the past. Awesome. Now they're in luck, all the Korean fans, because in the top lane, 2 Korean เชี่ยถ้าเดือดชายได้ players แชมป์อีกรอบหนึ่งนี่คืออย่างตึงเลย I นะ would say for sure in the top lane. And if we're looking at กู miracles, ก็ชอบแม่งนะเว้ย possible miracles for Weibo, Teddy said แต่ that's กู the อยาก way ให้ to คี win แลน this มีความ series. สุขมากกว่า I'm looking at the Shy. He has shown already dumpstering Bin in 2 of their games versus ได้บัฟ BLG. นิวจีนมาแล้วทั้งคู่ 1v9, 'cause that's a bit hyperbolic, but it's not that เดี๋ยวได้ใช้ก็แฟด The Shy แฟดติด was กำแพง the โชว์แล้ว scary factor in 2 of those games. Huge importance of the Rumble pick as well as the Graves counter pick. แค่แต่ไอ into เกม the เดือดชาย 8 อันนี้โหดชิบหาย Massive numbers, huge CS and damage differences here, Oh. and that's against Bin. This is no slouch. This is who people are touting as the very best top laner in the world. So masterful stuff from him. On the other side,
from Zeus, he had advantages over 369 in almost every single game that they also played. And while he didn't have the แต่เดชายมันโซโล่คิวเยอะกว่าสุดนะ champion pool, he played mostly นิดหนึ่ง Aatrox and then had the one Yone counter pick. He also still had a massive, massive แล้วแม่งหลบ influence on ไอ้ the นี่พอดี game. เลย In a world where people are always เนี่ยโซโล่คิวแม่ง3 ตัว สูตร 2 ตัว not having this big impact and being an island, these two top laners that have made it to this stage have certainly had the impact. Yeah, this top lane matchup is going to be so much fun. And for Zeus, I think, obviously, it's kind of a return to form for him. But also, he was able to get his revenge against 369, right? Because last year, when these two teams faced each other at Worlds, I felt like people were really looking at 369 being like, you know, he's so much better. Even though T1 won, he got his revenge this time. And he's been such, like, the fact that he's been able to be so stable for T1, I think has been so key to their success. But he has to show up today. It's true. Finals, he has to, okay, stay strong in the finals. Stay sharp. So let's talk about the champion pools then, as we will be. We're moving closer to Champ Select. It's still ways away. Talk to me about the champ pool for Zeus then. I mean, they share a lot of Yes, champions. they do. Both these top laners have played a whole bunch, but Zeus actually has 2 that the Shy has never played in his career. We're looking back at career-long stats. Now, if you play against Zac and solo queue, you know that actually the Conqueror top Zac does a lot of unexpected damage. And we saw the power of the Yone counter pick specifically into the Aatrox, which has become very prevalent in the current meta. So these are 2 tools that Zeus has shown that the Shy hasn't shown yet. Oh, that's so cute. These unique champions. Isn't it? I Look made it at the myself. Shy. The Look Shy at is these unique unique champions. champions. Right over here, this Yeah. man is willing to Man. slam What's that Nivea doing? Yeah, this man is willing to slam anything in top lane. แล้วสุดมันมีโคตรน้อยอ่ะ A good counter pick. รูป So สอง that's ตัว where you see stuff like the Anivia, the Callista, and เจอเขาขี่ Vayne Anivia trying to จริงเหรอวะ blame the Shy. เดชายไม่เล่น Anivia เป็นด้วยเหรอ In top lane, the Victor top, the Viego. I think the thing I really want เฮ้ย to เล่น stress เวน about โหย the พวก Shy, เขาเล่น not เวนนี่ only คือแบบ is he super aggressive in a lot of เล็ก his อะ matchups พวก as ท็อปเลน Apollo, ตี his ไกลอะ style to be, พวกเนี้ยมันเล็ก he's more than willing to try something incredibly off the wall. We just saw something unexpected in the Graves, whose pushing power You might transformed want to that cross win off the for Quinn. them. Yeah, I mean, we saw the Cross that Quinn off there. That wasn't that great. I'll do that. Uh, You want Bring to talk up the about the shared shared, pools, yeah. Because this is Dude, absolutely man, insane. look. For Zeus, who hasn't played anywhere near as No long as way. the Shy to have Yeah. pulled out so many of these different picks, but also been able to perform in a plethora of different styles. I mean, you can see the things like the Tryndamere, the Camille's, the Fioras, these big split pushers that can be the carries, but also you got the Malphites, the Ornns. They kind of are just a beast on so many different styles, and what's made them so good for so long. Yeah, okay. Zeus is about quality of picks, not quantity, okay? It's not about the size of the pool, it's what you do with it. Okay, I got you. Wow. But speaking of the Shy, ahead of his return to the World's Finals, the Shy joined Lore and G-Sun after their victory over BLG in the Verizon Game Day interview. This is what makes the run extra special for Weibo, the fact that you kept on defying expectations. I feel like a few people, except Casual, maybe believed in you coming here at Worlds. What is the biggest improvement for the team, you would say? 우선 사실 저희 팀적으로 소통이 원활히 이루어지는 팀이 예, 예, 아니었거든요. 예, 그래서 예, 소통 예, 부분에서 예, 정말 한 팀 같지 어. 않나라는 생각이 들 정도로 꽤 많이 성장한 것 같고요. 다른 팀원들은 이제 아마 스스로가 알 거고 저 개인적인 경우에는 좀 리스크지는 플레이에 대한 리턴 값에 대한 명확한 거의 안 하나? 결론을 알게 된 것 같아요. 그래서 확실한 결과값이 있을 때만 뭐야, 리스크를 뭐야. 지기로 했고 아니었을 땐 좀 더 안정적인 플레이 추구하는 헐라헐, 식으로 하다 헐라헐. 보니까 이 찐, 예. 잘 나온 것 같습니다. เฮ้ย อันนี้เดชายมันก็เกาหลี I เนอะ want to say Hi, our hi. communication has Shut become up. a lot cleaner. มากว่ะ น่ารัก Early ทั้งคู่ this year, I was like, our communication is not clean at all. It's so messy, but I think right now we are now all on the same page. I think all the other players are believing so as well. And for myself personally, I think I finally able to find a conclusion of perfect calculation of risk taking place. So for example, I can calculate everything and see if it's actually worth the play, I go for it. But if not, if it's a risky play, without any like promising outcome, I would not make that play. You have been so confident, the Shy, and I think this confidence shows on stage. And it's an amazing story for you, especially 5 years ago. You were here in Korea winning your first World Championship. You will be playing finals again for another title. How much of a different player are you compared to back then? 우선 5년 전에 같은
결승에 올라왔었는데 5년 전에 저는 그냥 게임하는 어린아이였다고 생각합니다. 네, 지금은 좀 더 많은 성장을 했고 인격적으로 많은 성장을 하다 보니까 이제 소통과 플레이적 면에서도 좀 더 특별함을 보여줄 수 있는 것 같아요. 좀 더 냉정한 판단을 하게 되는 것 같고 그런 부분이 좀 바뀐 것 같습니다. 네. 5 years ago, I was just a boy playing video games, but now I think I grew up so much as a person. So I think my decision making and also my play has become a lot more kind of แล้ว mature. จะถ่ายก็ยืน I'm นิ่งเลย really นะ happy with how much I've improved so far. And I ทุก want คน to แม่ง say like หุ่นยน right ต์ใช่ไหม now, I have learned so much about เฮ้ย making เพิ่ง plays เห็น and making decisions. The stars สวย are โบได้ aligned ออ for ดี้ Weibo. สปอน Last ด้วย year, เหรอวะ โอ้โห DRX เฮีย LCL 4th seed ของจริง was ว่ะ winning worlds, defying all expectations. This year, LPL 4th seed Weibo made it as well to finals, defying expectation with you as a captain. Can หน้า history นิ่ง repeat เพราะว่า itself? เขิน 뭐 แน่นอน พวกนี้มันไม่เคยออกนอก 미신이잖아요, 사실 그죠? นอกห้องอยู่แล้ว อย่านะ 정말 좋은 것 같아요. 저희 팀이 미신에서 우승하라고 하고 있는데 뭐 제가 말할 말이 뭐 있겠나요? 그냥 네, 미소 짓게 만드는 말인 것 같아요, 그냥. 네. I mean, it's a superstition, right? And I like that, you know? Why would you like reject that? It's all about us winning worlds, so it just makes me wear a big smile on my face. I'm really happy ดู about ดู it. ชายยิ้มหวานเลยเว้ย And what your story and your story as well, Vishal. เขาพูดยิ้มทำไมอ่ะ And thank you. Good luck on finals as well. And Jisun, thank you so much for the translation. ยืน It's going to be so interesting to see if the top laners with all their might can kind of skew the expectations for where the heavy points of this matchup are going to lie, because as we've seen from the bracket stage so far, bot lane has been so incredibly important and pivotal, บ่าย not the least 37 when you have นั่นแหละ someone like Gumayushi up versus Light. Yeah, I mean, both these เลท enemy carries 17 นา have ที been ไม่เป็นไร keys for their teams, but bottom lane is also critical because of หรือแบบ Dragon โชว์แค่ stacking, 17 นาทีแล้วจบ T1 have been magnificent at that. ถ้าโชว์แค่นั้นนี่เศร้าเลยนะ This guy has been แบบค่าตัวแพ absolutely งอันนี้จริง insane. And I want to point out specifically the Varus pick, because stats will tell you a story, but Guma to me has had 2 of the most gigachad plays at the entire tournament. Number 1, and these are not versus slashes, by the way. Number 1, the Varus at the tower versus Aphelios trying to get the 1v1. Boom, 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 shoots Gala down, stands his ground, wins that duel, and then the 1 versus Ruler and 369 where he flashes both the Q from the Zeri and the Q from the Aatrox, and he still wins it is absolutely insane, like scripting level stuff so far from I him. need that Yeah, about Light too. I do think on the opposite side, though, Light has been very underrated his entire LPL career, because you're looking at a guy who comes from the likes of the Uzis, the Rulers, the Viper when he was there, like so many incredible Jackie Loves, the incredible AD กูไปดูช่องไอ้บอสมา carries คือแบบ make it hard to stand อย่างมัน out. But Light is slowly but surely back Come on. from LNG, growing now คอมเมนต์อย่างมัน by one onto this roster, has becoming and making his name like Gala did at these แม่ง international สาวๆ events เมื่อกี้ to นะ become an insane เออ carry that now he'll get to prove if he can ก็ take นี่ down อะ Gumayushi. ป And ก it's ติ a critical part of their strategy that we've seen. They send Weiwei, they send resources. คน so ไทย much เรา stuff ไม่แพ้ into ชาติใด Light ใน to โล get ก him to carry. They do, and for more on Gumayushi, we have a World's Finals edition of Draw My Life with Emily Rand. Draw my LCK life. Gumayushi. World's Finals Edition. Woo! Lee Gumayushi Min Hyung first caught the public's attention when his Seoul City KEG team actually ประวัติ upset เลยฮะ Owl Life Esports at the 2018 Kespa Cup. This roster also included Doran, Elim, Plex, and Pop. Gumayushi is actually the 6th of 7 total siblings, which also include former SK Telecom T1 Terran, StarCraft 2 player Innovation. In middle school, when Guma told his father that he wanted to go pro, his father said that he had to reach Challenger by the end of middle school, and he hit it in the 8th grade. In LCK Spring 2022, Gumayushi had 219 kills, which is the most for any LCK player in a split, and he beat Ruler's previous record of 209 ถ้า kills. กูมายูชิได้แชมป์ Alongside his laning ปี partner นี้ Keria, ก็จะกลายเป็นแค Gumayushi รี่ is ที่ an instrumental part of T1's โหดที่สุดในโลก to dictate the global meta, especially regarding bot lane 2v2s. คิวไป And 219 also, ตัว like his แล้ว T1 ก็ที่ติด teammates, 209 ตัว Gumayushi has been very outspoken about how much the DRX defeat really humbled them and has fueled their desire to win. And I stress that people should go watch the T1 documentary on Gumayushi. It's really, really good. It's like 2 hours long, but I highly recommend it. A lot of these facts came from there. And then, yeah, I just can't stress enough, like you talked about the Varus,
2v2s are so important, and Guma has been such an instrumental part of this T1 roster for the past few years. And the sentiment that we saw in that documentary is the sentiment that runs across all of this T1, which we will touch on later as well. But the fact that they have been so good, but just not good enough to win those finals, and how much regret they had. That shot of Keria breaking down into tears and Faker looking over, I will never forget it, and they won't either, I don't think. But I'm glad you mentioned it about the bot lane in general. We need to talk about supports, about the support picks in general, how they've evolved over this tournament, and what we expect today. All right, I prepared something awesome. So let's talk about the evolution of the support meta and how much Keria has been at the forefront of it, because this has been so cool to watch across the entire tournament. Keria being the first player to bring out the Renata against Team Liquid. Sorry, Kobe, there are going to be some LCS defeats in here. We forced them out. Ignar bringing out the Tahm Kench, and then Keria bringing out the Bard against C9. This Bard pick has actually become huge and has been something he has further iterated on in their more recent series. As you can see him kind of helping destroy C9 with it. Kellen bringing out the Lux, which is the Caitlyn Lux lane, and then Trimby bringing out Milio against Weibo Gaming, which is super important because then Chris on Weibo actually picked it up as that R5 counter pick that we talked about against the Renata. Then T1, Keria again, flexing Senna into the bot to Senna มันซับได้ปะวะ crank pick. ได้ดิแค่คิดเล่นโคตรบ่อย ไม่มึงถ้ามึงถามใช่ป่ะมันเอาเคสลีนไปซับได้ซ้ำอ่ะมันเป็นเมตาแครี่2ของ T1 อยู่ตอนเนี้ยที่แบบเล่นแครี่2ตัวแต่ส่วนมากจะเป็นเซนน่าแหละthe other side. And then once again, I already brought this up, but Bard was such a massive pick for Keria and T1 เล่นตัวระยะ in the JDG series. เรียนซับที่แบบเนียนโป๊ระยะแล้วแบบ คือมันยิงได้อ่ะมันชัวร์ คือตอนโดนได้3-2อย่างเงี้ยคือไม่มีภาพที่จะเอาหลกเลยเพราะแม่งเสือกยิงโหดก็เลยแบบเป็นแผนเขาแต่โดนแก้ตลอดแหละกูเห็นไม่ได้เล่นเลยหลังจากตอนนั้นก็โดนแบนตลอดWeibo has reacted, right? Because Crisp has been one of the supports to take a look over and be like, I'm going to take that for me. It does make you wonder how we start off with Alistair at the start of this tournament, though. That happen? And I think it kind of showed there where Keria in that clip was able to take down Missing on the Alistair. It felt like the JDG weren't really able to contest the 2v2 bot lane for T1. And now it's going to be a big moment here to see if Light and Crisp can try and respond. I do think we're starting to move into a meta that favors Crisp a little bit more. Like when you think back to when he won his World Championship, it was things like the Thresh, the Tahm Kench, he can play back while still being a playmaker. Doesn't feel like he wants to be on the Nautiluses, so this could actually work out a little bit better for Weibo. And how much, Kobe, is this the key to a possible victory for Weibo? The fact that you do, wow, it's a party. You have to get it under control in the bot lane, or you have to throw a wrench in the whole toolbox to make sure that you're on the best foot. It certainly is the key to my excitement because I am most excited for new picks. And Guma Yushi, ไม่ได้ยังไม่เริ่มคอนเสิร์ตตอนนี้ใช่ไหม we have so many more crazy picks to pull out. มันจะหลังจากนี้อ่ะ10 นาทีนะอีก10 นาทีเนี่ยแหละ With Keria, it just makes me so excited. I think it would also คอนเสิร์ต be อะไร really วะ funny if อุ้ we ย went เซต full อุ้ยเซตผู้หญิงน่ารัก all the way back. Now we have คอนเสิร์ตดิวจีนเนี่ยกับฮาร์ดสติล ก่อนแข่งอะ เฮ้ย ใช่ แพตตี้อยู่งานนี้เลย แพตตี้ แพตตี้ลุงไนแล้วก็พวกแกงเขาอ่ะ อยู่ในงานเนี่ยเหรอ คือกาย ใช่เขาบินไป โอ้ โคตรโชคดีอ่ะได้ไงไม่รู้อ่ะ กดอะไรนะกดตั๋วในไทยไม่ได้กูว่าบินไปเกาหลีแม่ง บินแม่งเลยที่ยากอย่างเดียวก็มีแค่ตม.แต่เหมือนค่าตั๋วมันเป็นแสนเลยนะกูดูราคาจากไอ้นี่มาเว็บนอกอะที่เขาเนี่ยขายแถวหน้าปล่อยรีเซลอะแบบ150,000เนี่ยคือถ้าเขากดไม่ทันนั้นเขาก็ดูเขายอมซื้อรีเซลในไทยถูกกว่าก็ได้เว้ยแล้วแบบเขากดได้แต่เขาจะไม่ใช่นั่งหน้าไงแบบนั่งปกติก็150,000กูว่ามันก็เวอร์อยู่นะบอลมันยังไม่ถึงเลย
the game, not only from draft, but from level 1. And it gives them the opportunity to try and punish the fact that oftentimes they do have these double AD carries. Incredibly impressive when you go for the level 1s, means you can set up a ton of vision, and it's given a ton of control to Owner as well, specifically, who, I mean, we saw him get the 1v1 kill against Tarzan off the back of these level 1s. You see him getting control here once again. There's so many opportunities where T1 are able to take these advantages and punish the rest of the game, especially when you look towards, hey, we now get the vision for the early push to set up for early dragons, to then hit the level 6 in the support, to get the early Rift Heralds. It's this knock-on effect that comes from these great level 1 plays that T1 have been setting up. Yeah, it's so important, in fact, that you see top laners even coming down for the level 1 invades, because this area of the map is such a domino effect. And we had our first ARAM moment of Worlds there, and T1 actually getting a pretty big advantage out of that one. But you know, because they've done it so much already, Weibo are studying this. Weibo are crafting their counters to the level 1 invades, to the draft possibilities in this craziness from T1. So I'm almost even more excited to see what are going to be those Weibo attempted answers, because we've already seen if there's so much attention in bottom lane, then that frees up the Shy to pick all these counter picks in top side, whether they work or not. Yeah, maybe try the Bel'Veth game 1, see what that always good for a level 1 invade. Actually, you added the whether they work or not. Yeah, we'll see. I do want to open up kind of the perspective just a little bit as we move closer to the opening ceremony and to game 1. And let's reset a little bit. We're all here today to see T1 versus Weibo play, and just to look at T1 making it to the finals, the context of how many times that they have won it before, 3, the fact that they have another chance, the fact that they have that chance in this arena, which is already full, by the way. There is just so much history in this moment, Emily. Yeah, and obviously, like we were joking about how Faker is inevitable, but so is T1 against the LPL. Like when you are talking about Korean League of Legends esports, T1, SK Telecom T1, SK Telecom T1K, whatever you want to call them, has been Korea's team, right? This is the most popular team. I've been walking around Seoul and you just see people wearing T1 gear randomly. I can't stress enough again what this organization means to South Korean esports, and then also how much Faker means as, you know, not only the figurehead of this team, but League of Legends as a whole. And I think for this roster in general as well, I mean, trying to get that win would mean so much. This is potentially the last time that we get to see this roster together. We've already seen T1 members talk about that. And for a team that has been so close so often, it feels like they just need that one title to push them into the contention of, was this one of the best teams we've ever seen across League of Legends history? Honestly, I think they are right there, because already กูไปเล่นโลบอก this exact T1 roster that we're going to see perform today has played the most international games together, because they've made so many international กูเจอคนกูเจอคนใช้แบบชุดไทเลอร์วันมาเต้นแคลิฟอร์เนียเกิร์ลโคตรเท่เลย ถ้ามึงเล่นเราบอกมึงจะได้เจอหลายๆอย่างเลยที่มึงไม่อยากเจอ It's just so crazy to see, and it is because you want to call them that great team, one of the best teams แม่งยิง we've โคตรปวด seen in เล the ย last เป้าฮิตบ็อก 2 อย่าง years, งู but it's a hurdle, and I think that is the million-dollar อุ้ย question น่ารัก today. มีทีวันบาง คนขวาน่ารัก โบ อะ ว่ะ คนขวาน่ารักกันเลย In this World Championship, you are inclined to say yes, หาแพตตี้หาแพตตี้ crazier things have happened in a World Final. หาลุงไหนดีกว่า You even hear T1 talking about how they felt like they were overconfident and underprepared for what DRX was มี going to ทีคน bring ขวา to the นะครับ table. But you can see across the board there how many of these finals ถ้ามันหากันง่ายขนาดนั้น heartbreaks for them, and it's been T1 looking on from the shadows, hoping that maybe just finally ถ้าดูแชทในแข่งก็ได้แล้วเป็นคนถามว่าขอยืนข้างขวาหน่อยได้ไหมครับเขาอาจจะตอบก็ได้ อันนี้แข่งที่เกาหลีใช่ปะ ปูซานใช่ เวยโบกำลังใจเสียไหมเนี่ยทีมเยือน ไม่ต้องบอกว่าแข่งที่เกาหลีใต้ ก็ปูซานไง ก็มา โอ้ย เกา แข่ง หลี ที่เกาหลีเหนือหรอกไอ้เหี้ยมันมีที่ไหนล่ะ The similarities are eerie between these two teams. I thought this was an amazing tweet by Renato talking about how they both finished 4th in spring, then 6th in summer, and make Era as the 4th seed for their team, and then also have the ในเกาหลีเหนือไม่แข่งแล้ว ตึงอยู่ เพราะว่าเกาหลีเหนือรู้ป่าวว่าตอนนี้ไม่แข่งแอลอยู่ ว่าไม่น่ารู้ These riders
คนในเกาหลีเหนือรู้จักแอลหรือเปล่า นั่นแหละสิ And also, look, a lot of people are talking about T1, อย่างมากก็เกม the ตัว meta starting to shift into their favor, but you look at when the Shy won his world championship, it was the Aatrox, it was the อะไรก็ตามที่เป็นออฟไลน์เหมือนจะมีอยู่นะก็เคยดูคลิปท่องเที่ยว Crisp as well, looking to move in towards, hey, I don't want to be the ก็เขาไม่น่าต่างกับเกาหลีใต้มากหรอกถ้าเล่นเกมก็เก่งเหมือนกันแหละแค่ไม่ได้เล่น things that can actually keep your AD carry safe. This is where we also have to say, look, this is a moment where Weibo, it also, in the same vein, is moving across to favoring them in the same way it's favoring T1. Yes, I mean, we are here in Korea, so we're looking through that lens, but we heard it from Teddy as well. The hope of the LPL is on Weibo's shoulders. We'll see how it turns out, and I would also like to see who our fans, think are going to win today and hoist the Summoners Cup in our MasterCard fan predictions. You can, of course, well, not anymore. This was your last chance, so thank you all for participating at MasterCard GG on X throughout the tournament. We're doing ours? Ooh. Wait, T1 85.7%. At least it's not 100. I thought it would be higher too. Honestly, yeah. ตอนกูไปโหวตเมื่อกี้ทีวัน90เลยนะ90.6 90เลยเหรอ เออ 90.6% อ่ะ เชี่ยกูมันเวอร์เกินอ่ะดิเพราะว่าตอนนั้นใช่ป่ะที่เนี่ยแข่งอะไออะไรวะ G2 อ่ะ G2 เธออีกทีมหนึ่งอ่ะ 100% อ่ะคนโหวต100%แม่งแพ้ไอ้เหี้ยเพราะฉะนั้นคนโหวตพวกมึงอย่าเพิ่งเจอนะ I mean, this is absolutely insane. You can see the นี่นั่งดู amount ข้าง of นอก people ด้ว that ย have turned out here today. If you can't เฮ้ยมีประเทศไทยแน่เลย but this is packed. And I think it เดี๋ยว speaks มีประเทศไทย to not only the fact that Weibo is incredibly popular in มีต้องมี but also how popular T1 is here in the LCK. Everyone and their mother is trying to get a ticket to this event, and it is เฮ้ย เฮ้ย มาแค่เวี ไท ยด ย นาม ก็มีวอตปาร์ตี้นะเฮ้ยจัดในโรงหนังบ้านกู เขา ด้วย เขาตัดไม่ทัน The last one, where am I going? Well, I've seen hers already. All right. So Emily, you can go first. All right, and should I like hide? Because I've been trying to draw this out. You want more You don't time? know what the Yeah, you can get more time. You don't know what the score prediction is though. No. Okay. All right. So, we are in Korea. Yes. I Hey. watched this T1 team เธอมาแล้วเหรอ come so แล้ว close to taking it forภาค แรก years คอนเสิร์ตอะ now. I saw the first iteration of this roster in 2021 where they made it. เอ้ยภาคเขาอยู่ในงานเนอะ expected at that Worlds. เออ Zeus comes in. รอบนี้ดูเล็กๆจิ๋ว Are they the best จิ๋ว team? มากเลย Worlds ไม่ได้ seems ส to เต be เดียม theirs. ใหญ่ They แบบ lost to the DRX ปี like ตอนนู้น miracle story. I know Caster มันเป็น Jin said เมือง this ท่องเที่ยว earlier, ป่ะปูซาน but มัน he was saying the อาจจะไม่มี narrative ที่ of ขนาดนั้น this story he thinks is ตอนนั้น somehow ที่แข่ง even ที่โซ better อ่ะ than ได้ just narrative. ถ้ากับตรงนั้นอะเวอร์ Coming back from เอ้า injury, เลื่อนอีก leading 11 นา this ที team. I'm going to ไปไม่หยุด ไปไม่หยุดก็จบ4 โมงแน่เลยอ่ะ พวกมึงอย่าเพิ่งเจิม30กันนี้เดี๋ยวเขาได้บัฟทำไมอ่ะ Happy to go next. I think บัฟยูจีนขึ้นมากลายเป็น เออ โอ้โห สรุปเดชายชอบดิวจีนเหมือนกันทำไงอ่ะ for both these squads. โดนยูจีนตก เดชาย ตอน แปล นี้ ง เลย ร่างเลยนะอย่างนั้นอ่ะ I think when I look at Weibo, the เฮ้ย talent and the ไอ้นี่ possibility แหวก of ว่ะ the squad is absolutely 32 insane. 32 The อ่ะ fact that you have the meta starting to shift เวโบ towards 32เหรอ the side where he has an opportunity to play his เอาเว้ย best. Crisp also ก็อยากดู having a 5 เกมไง renaissance now that we've had จริง that กู meta ก็อยากดู shift 5 เกมเว้ย แต่ towards กู these ไม่อยากเสียว support. อ่ะ It's working well for him. มันบาดเสียวจริง I know the Shao who has had his struggles, ขอ but 3-1 ก็ได้ไหม the LPL has been ดับ up ปู against the กูให้ LCK, and they've needed a ล่าสุด team to do 3-1 it. It has เพ been ราะว่า Shao who at the forefront leading that squad to victory. He has always ถ้าส่ง been แชมป์ the ขนาด ultimate เนี้ to ย get his titles. แล้ว He's มัน never แบบ lost an international ทั้ final ง against 2 the แล้วไปต่อ LCK. เกม 5 ไม่ And เสี่ยว this today มาก is เล when ย he finally gets his จริง world title. He's convincing me. I'm คือ getting พอมา excited. ดีขนาดเนี้ย But you แบบ know what? He บัฟ never ขนาด lost in นี้ the แล้วอะ international finals versus LCK. ถ้าเปิดมาเกม Because แรก Faker แพ้ด้วย eliminated him เรี already ยม from ละ the tournament. He in never saw it. knockouts. He won MSI against him. Honestly, Go, but just gonna ignore that. I love underdogs. รู้สึกได้นะว่าเปิดมาเกมแรกแม่งแพ้ This tournament, and they ก็แบ have บ all paid me ไม่มี back. อะไรทีวันเนี่ยล่ะ เออ Just think, เฮ้ย after last year ใช่ especially, เหรอ how much work เชี่ยมันก็ T1 เลด have put เลดไซ into ส์อ่ะ overcoming this finals curse and แต่กูเชื่อ working ว่า on their mental game, ช working นะ on อยู่ the extra แบบ pressure อาจจะช that นะ come ได้ along with ต้องดูว่า playing นิว in จีน the บัฟให้ finals. เยอะขนาดไหน I think that this is their time. They're going เอาง่าย to ถ้าเกิด complete ฟอร์มเดียวกับ this ไอ้แค่ roster อาทิตย์ที่แล้วอ่ะ ชนะ and 1,000,000% finally get that championship. I'm happy that even though you แต่ถ้า might ไม่ใช่ concede ก็ one win, you at least give us 4 games. ก็ We พอ have เสียวอยู่ a อ่ะ very good desk in terms of the predictions อัน for นี้คืออะไร T1 นักพากย์เขา ถ่ายกันเอง เฮ้ย เหร ร อ ถอะไรมา ใช่ใช่ใช่ อ๋อโฆษณารถเหรอ a little bit more time, and I'm actually glad because we had to เฮ้ raise ย the เอา bar ถ้วยมาแล้ว just how ข้างหลังเอา big ถ้วยมาแล้ว this is. So ถ้วยมันส you ลัก can choose where ชื่อ we go ด้วยดิ next. What I
mean, for me, it's draft, right? Because we're going to be moving in towards this eventually, but I think this is where เฮี it's ย going to be โค incredibly ตร interesting. โคตรเวอร์เอา I think ถ้วย when มา you จาก look towards มา next กับ side, รถ there's เลย a อะ couple of big bands that you have to try and go towards. The Callista is a massive one. The Nico is a เปรียบ massive เส one. มือน That Rumble is also the คน third คน one. หนึ่ So ง it feels like your red side is fairly locked in, at least for game 1 for T1. But the big curiosity for me is what happens with Weibo coming into this. Because I feel like if you end up banning something like the Orianne on blue side, which we don't get to see a huge amount of the time, you open up the opportunity for Xiaohu to take the Azir, and then you threaten what has been Faker's champion pool. He's only played 3 picks so far. Now, we know Faker has literally got a million and one different things, right? But I think it is trying to put that pressure onto them and seeing if you can get that comfort for Xiaohu is going to be massive. Yeah, you make the caveat, and you have to, but we know the context of Faker and his injury, unfortunately, was taking out, had to come back in, and maybe the champion pool isn't as wide as it once was. Of course, an Akali is something that he's had on his solo queue account as well, but it's all about what will be the best here, and will it even be the mission to attack that mid lane, you think, Kobe, in the draft? I think that Faker is one of the best with dealing with pressure in mid lane. You know, if they do decide to attack, ทำหน้าไม่ถูกทำหน้าไม่ถูก he's been playing ไอ้นี่ I แอ feel บ like น่ารัก better than he has in years after เอ้ยถ้วย injury. Honestly, อันนี้ถ้วยแหละอันนี้ถ้วยปลอม during the injury and taking some time away อะไรอ่ะโชว์ที พี่กระ กี ชี้ โม อะไรวะ มึงลองนับดิกีโมกี่ตัว เฮียเป็นร้อยมั้งกูเห็นทีโมเต็มไปหมดเลย We got those voice comms from the game that you also broke down because แพตตี้อยู่ไหน ทีโมเต็มไปหมดเลย that split second, and it is, but it is also about everything else. It is about calling that play 3 minutes before it happens. Maybe I'm overreacting just a little. ก็ยังไงอยู่นะ All the ก็ team being on the แต่ same แค่ page เหมือน and บรรจุ everything คน that has เพิ่ม to be ขึ้นมาก perfect กว่า on a day like this. And that's มันไม่ได้ why เหมือนปีที่แล้ว it ปี actually ปี frustrates อุ้ยใหญ่ me to ไอ้เหี้ย hear ฟี people ใหญ่ say, "Oh, well, the ใหญ่ สอง reason ใหญ่ ชั้น ข้างบน แล้ว You แล้ว don't ข้างล่าง beat a อีก team โอ้ like โ JDG in ห team fights if it's just ฟิว about ไอ้นี่เลยอะ These เมืองทอง guys have แบบ played so incredibly well together. It felt like Owner and Faker had one single ใหญ่ moment every ใหญ่กว่า single ที่ team คิดนี่ห fight ว่า that they went ใหญ่กว่า into ที่คิดเยอะ because they were so in sync. ก็เห็น It มุม felt แบบ like they เนี้ยแบบ understood ไม่มี how สอง to set ชั้ up น better, แม่งอะไร how to prepare the โอ้โห map better. And กูเห็น even วัน looking at their initial series วัน against แข่งที่อื่นมัน JDG ดูแบบ in Worlds, ดู I เล็ก was ไง like, "Do you know what? This team still doesn't really have it. I'm not ไม่ gonna ก็ get ที่ too อื่น deep." เขาไม่ได้ But แข่งที่ after นี่ไงเขาไป watching แข่ง them แบบ against JDG เป็นแบบ and the สนาม ownership อาจจะเป็นแค่สนามเล็ก every way to approach the map, approach the fights, approach the objectives. This is T1 stepping up massively while เนี่ย also เขาแข่งที่ hitting สนาม that ฟุต meta ซอล shift หรืออะไร that พวก is นั้น perfect สนามใน And ร่ I มอะ also วอลเล feel ย์บอล like if people are trying to use meta shift as like a detractor, saying it was handed to มัน them, จะเห็นนี้ใหญ่ they're the ones แต่แบบไม่หรอก shipping คือแบบ the เขาบรรจุ meta. คนเยอะด้วย They're แบ the บ ones เขาเอา getting คุ้ม out อ่ะ there เอา with ข้างล่างด้วย Carrier, Cuba, มัน and ก็ playing ดู all แบบ this เล็ก stuff. อะมันไม่เหมือน And ปี with ก่อน Zay's ที่แบบ so many ข้างล่างมัน you know, มีน้อย DPS มาก top แล้วแบบ laners เว here, ที so I ใหญ่ feel like ๆอลังการ they have done the work to move it into their own favor. They're the ones ปีนี้จะมีตัวอะไรโผล่ creating มา their own เช่นแบบ meta. บาลอน Yeah, โผล่ and มา if จาก you พื้น look at อะไรอย่าง both นี้ of ไอ้ these เฮีย teams, บาลอน I เซต think ใหม่ it's the ซีซั่นใหม่ เอ อะ อ from T1 that น่ากลัวยิ่ง actually หาย like น่ากลัว obviously เกิน กู เล่น ไม่ ไป ชอบ กูเสียวอะ กูไม่ชอบอะไรเลื้อยๆในแม่น้ำมากเลยกูแบบนึกถึงตอนกูตีออ ตอนแรกกูเห็น นา เป็น วา เวกเว้ย กูเห็นเป็นไอ้ เงา เหมือนของเวกเฉยๆเงาเวกอะไรอย่างงี้ไอสัตว์มัดตัวเลยเฮีย น่ากลัวเหี้ยแล้วริเพอร์ลอแม่งเข้าไปอยู่คนแอบเข้าไปอยู่ข้างในได้ด้วยโคตรโกง แต่แมปดูน่ากลัวขึ้นเยอะ แบบลูกเล่นอะไรแบบ เดี๋ยวรอดูไอเทมด้วย อันนี้มันแบบอะไร มันลด น้อย มันลด ไม่ ช่อ มี ง อะไร ทางการแกงให้น้อยลง ให้แบบเขาคิดน้อยลงว่าแบบจะโผล่มาจากแกง อันนี้พูดถึงอะไรวะ แบบใหม่ แบบ ซีซั่นหน้า ซีซั่นหน้า มันปรับเหรอ เฮ้ย ปรับ ถ้าเต้ไป เยอะเลยอะ ให้ดูก็ได้พอรอด ไม่รู้เรื่อง เดี๋ยวมันก็เปิดก่อนแข่งกว่า ได้ มันก็เล็กๆอ่ะ มันไม่กี่วิ มัน1 นาทีเอง ต้องรอกูสนใจไอเทมหลังจากนั้นด้วย เออ ไอเทมใหม่ปรับอะไรอย่างเงี้ย มันดูมีความเป็นแอสซัสซินหรือแบบมีความเป็นป่ามากขึ้นนะความรู้สึก ก็ต้องหลุมบาลอนมันปรับไปอ่ะ ใช่ เหมือนแบบความได้เปรียบ มันก็น่าจะต่างจากเดิมเชื่อยังมองไม่ออกเหมือนกัน แต่ที่ชอบคือริเพอร์ลอแบบใหม่ที่ว่า คน เข้าไปอยู่ข้างในได้ เข้าไปอยู่ข้างในเป็นรถ ใช่เออเหมือนรถเข็นในเนี่ย รถเข็นในเออะไร Nexus Beat ข้างหลังเขาฉายให้ด้วยนะแสดงว่าน่าจะมีตัดของไทยแบบนั้นมั้งข้าง
ข้างหลัง And I feel like that นี่ของ title has kind of shifted to Weiwei in a certain extent at this stage, where he's now become the stalwart player to be. อยากไปดู I ใน will งา make น sure แบบ that I'm เสีย getting ใจ bot จัง lane into a position where they can บัตร carry, 1 วิหมด where I อะครั can บ set up them for the shy in top side as well. And I think this is where the moment has to come back to can แบ Xiao บนาน do ๆที่ it. แบบ This is กี่ the guy ได้ that รอบ time กี่ and time ปี again อะ6 has ปี stepped เลย up นะ to เว้ย the LPL. ถึง He ปะ has been จำ the ไม่ได้ person ตั้งแต่ปี to be on his 2017 อะ side ฟิล์ม titles. And it feels like nearly the 6 pressure ปี of อะtrying to 6 get ปี that first worlds has kind of gotten to him. หนักจากตอน But นั้น now he surpassed ก็ไม่ where ได้ he ดู was อีกเลย before. Highest โอ้ ever ยน่า win รัก was that semifinals before. This is คือเขา now มา where แฟน if you can จบ just ละ have that one day to perform, bring back that magic from summer, that's where we could see Weibo really go up against T1 here today. Yeah, we know how brutal the fans have been to him specifically. We've seen snippets of it and just Teddy. the pressure. ในที่นั่งในนะ The โอ้ย pressure all of these players are under. พี่จัด And นี้เลยเหรอ maybe Carrier as well, right? We talk so much about how he's been at the forefront of this meta, how you can't ban ที่ him น่าอยู่ out. นั้น And มีแพต he ตี้ might have แน่ the ๆ R5 actually from game 1 because Weibo selected to go on the blue เท่ side. เลย And the emotional investment of how heartbreaking, how gut-wrenching it was for him to เชี lose ย last ร์ That มา is, ช่วย it's เพื่อน 100%. Like, he has been so incredible for Oh. T1, but I think what's been even more impressive บาท is มัน like ปวด against ดีเนาะ JDG, everyone expected them to go, oh, we'll go Aye. Warlock support. He just picked his Odd first man. one on like Or3 and was ก็บอก like, I don't ต้องแบ care, นอะ I'm just gonna smash you. And he ถ้า looked ไม่อยากโดน absolutely insane. เล่น The เยอะอะ bar has ต้อง been แบน instrumental. The double AD carry bot lane has been absolutely nuts. And the fact that he's been able to completely Oh, reshape wee. what it is considered to be a top support in this meta at Worlds is Yeah. absurd โคอั when น you ติ look at ส how วน good แม่งเลย And to Get piggyback that on done. something you said earlier, it's not just the bot lane 2v2s, Good right? time. Like, obviously, we've talked about the support picks. We've talked about how Video. Carrier and Kumayushi have been able to kind of affect the meta at this tournament. But it's also, in terms of Carrier's, like, in-game prowess, it's in these เขามี team นี่ fights. ด้วย And that was นะเหมือน instrumental แบบ in สกุช beating ชี่ปะ JDG because, like you ติดไม้ said, it came down to the fact that not only did they have really แต่ impressive เป็นถุ early งกัน games, หัวร้อน but ตัวเอ when ง they ก็ได้ did นะ fall behind in games, this kind of ถุงเย็น thoughtfulness around the team fights, the fact that they were able to 5v5 their way back was so important แล้ to ว the เต้ชอบ team's อะไรเย็น evolution. ๆป่ะ And I think that's been the glow up of T1 over the Huh? course of thisอะไร event. นะ I think that's why T1 has been on the forefront of เต้ what ชอบตู้ everyone เย็น expects เปล่า to be. Now look, I'm still going to go with Weibo, but I think T1 have definitely made ค a น name ที่ for ชอบ themselves เลย going เปล่า into this going, hey, แล้ว we แล้ว have เต้ชอบตัว gotten เย็นเปล่า past what have been every single hurdle thus far. And I think ตัว this เย็น will be เหร the อ moment where one คุยอะไร อะไรวะ for them. พี่พูดอะไรวะ มาคุยอะไรกันวะ And for อากาศ Weibo ห as นาว well, ไง like it has ตัว been เย็น the moment for them to try ไม่ and ค่อยเท่าไหร่ finally find that magic, that everyone, that ceiling that everyone Like the wants to match. see, because we just haven't got the torchlight, the spotlight to get to that point. อุ้ยอยากไปดู Everybody thought นักพากย์ the เกาหลี Riders ฝั่งนู้นนะ outdid themselves last year with the story of Deft versus Faker and the finals and the narrative. But now, with Faker coming back 10 years into his career, looking for another World Cup, and looking ของ back เกาหลี at มันมี how ฉาก last ใช่ปะ year really did that ฉาก much ตาม to เมือง strengthen ใช่ the story. อ๋อ Sometimes ไม่ when ไม่ you ไม่ see that ใน picture of YouTube มี Carrier ปะ on stage last year, มี and how much it meant to them, and that defeat, how they were so close. Sometimes a moment like that will galvanize a whole team เรื่องข and องไทย just เรา bring มี them ปะ closer together and more อย่าพูดถึง determined ดีกว่า together. That's why. And now in Korea as well. And they're on home soil in Korea. It's like, oh my goodness, the story is too perfect to be true. It is. We thought maybe last year was when the Riders outdone themselves and it was too perfect, but they knew already. We're going to be in Korea next week. We're going to try to make it work, and we can see it all around us. It has been full for a while now, and everyone is so excited for this day. That's going to be historical for our sport, and you said it already. It has been 3,695 days since Faker first stepped onto a World's final stage and won his first title. 10 years, 1 month, and 12 days later, he has the chance to not only win his fourth เริ่มหรือยังครับ championship, but to do it in front of tens of thousands of unwavering LCK fans. Now, on their way here, T1 have dismantled all hopes and dreams of the LPL, all of them, but one. Weibo Gaming is still standing. คือแพ They ตตี้ were ตั้งแต่ doubted แล้ว at แพตตี้ every อยู่แถว turn, but now กลาง Zhao ๆเลย could อะ finally อยู่ do ข้างล่าง it. The Shy and Crisp could win their second world เหี้ย championship, อยู่ and ใกล้ this จอ team อยู่ could นะ follow in the underdog footsteps of none other than DRX last year. Can Weibo stun the world once again and bring the LPL another title? คนรู้เว้ย Can T1 finally overcome the demons that have plagued them in every final? And can Faker lift the Summoners Cup for a fourth time, 7 years after he last did? No matter your story, no matter your achievements, all tournament, today is the only
day that matters now. It's time for the เหี้ย opening ขนลุก ceremony presented by Mastercard. ปีนี้ไม่เลทเท่าตอนปีที่แล้วเล่งเสียงให้เฮ้ยอันนี้โคตรเวอร์เฮียอะไรวะอ๋อหมัดไรออต Opening Ceremony มาแล้วมาสเตอร์การ์ด นิวจีนต้องโผล่มาแล้ว เดี๋ยวจีนกับหาสติลใครคนมาก่อนวะ เฮีย MV มาก่อน เอาเว้ย เฮ้ย อุ้ย เขารู้ เช่นอันนี้ใครวะเนี่ย นักแสดงปะไม่น่ามีใคร หน้าซูม PQ Weapon and Faded เฮียเนื้อร้องเพลงนั่นไงโชว์ของสะสมนะครับเฮียทีวันว่ะรวมบ้านสังเกตอุ้ย เฮ้ยอาเซีย ใครก็อยากเป็นอาเซียว่ะ เนาธรรมดา โคตรเบียวไก่ย่าง เอ้า ทำไมใช้ไม่ได้อะเอ้าเฮีย เป็นไก่ยากคาโบทำยากเอาคาถาไปไล่ฟาดดีกว่า เอาเฮีย เอ้า เปลี่ยนเทศเฉยเลย โอ้ยเอ้าเฮียคำ เปรี้ยวอยู่นะ กูดูอะไรเนี่ย กูดูอะไรเนี่ยตัดมือสาดรับไปได้ เฮ้ย จริงนะครับไม่ว่าคนแข่งมันแสดง ไอ้สัตว์ เอ้ย เยอะเอ้ย อัน เย นี้ โด เหรอ เอ้ยแล้วโผล่อะไรกันเฉย transition เยเท่ เฮียทรานซิชั่นของจริง เอียงง แต่คนที่อยู่ในงานเห็นนานแล้วนะ แต่พอเราเพิ่งเห็น เฮียคนดู คนดูในาน อองน บอ ไล ก น์ ทำอะไร ว้าว เฮียแม่งเล่นมุมกล้องดีว่ะ แบบดูออนไลน์แบบ คนดูในงานงงทำอะไรกันวะ คนในงานไม่ยืนดูหมดเลยเฮีย ที่ให้เป็นประตูวาล์วตอนหาห้องเจอได้ดิใช่ปะอันเนี้ย เย้ ตอนที่แบบกำลังจะไปนรกแล้วอะแล้วก็มี เฮ้ยฮัท ต เท ก มา ลง ว่าเลย เฮ้ย เทมาก่อน เชฟเยเค เยเค เย มันเราเก็บเขียว
เสียงเบาอ่ะก็ไม่ได้ยินเลย ไม่เสียงเขาเบาเว้ยดีเฮียก็เท่อะเย้ มันทำยังไงวะ ไม่ในงานไม่เห็นเลยเฮียกูเห็นอย่างเดียว Talk about me, I forget to listen. ดี At least I get the recognition. Heavyweight and pull up on you with the repetition. You in the pit, it's not no exhibition. Oh, they big man, I'm the big boss. Talk a big game, take a big loss. Growing up, I was a problem that they didn't solve. I'm the piece that wouldn't fit inside the jigsaw. I got a lot of punchlines and a quick jab. I run it straight through, I don't got a zigzag. I got a heavy heart, it's hard to lift that. From the cradle to the grave, never change, make it dig that. Wanna kiss me long good night with a rose. Hoping that the Eiffel falls, of course. You don't understand the life we chose. คาเฟ่กูร้องเพอสุดแล้ว Need my silence, my privacy, so สัตว์ไม่ได้ร้อง ไม่ได้ลอง ไม่ได้ร้อง reality, this just repeats like a drill. Always, oh. เฮ้ย เอารถ เว เล อย ร์เวอร์สัตว์ โอ้โหว่าอย่างนี้เลยอะ มาอย่างนี้เลยเหรอ ก็ได้อยู่ปะได้ ก็ไม่แย่เท่าปี 2020 นี่ อันนี้ในงานเห็นด้วยปะวะดูไม่ออกว่ะ เห็นในจอ น่าจะเห็นในจอ เออ แต่แบบเขาก็เหมือนแบบคนเขารีแอคกับอันนี้ เอ้ยคาเต้ปากไม่ตรงเลย แต่ครับแบบเต้ มีบ้างดิวะแอนิเมชันหน้าทำยากด้วย ควันมาเดี๋ยวแล้วใช่ไหม เย้ๆ มาแล้ว เชนิเวอร์จัด มาแล้ว นิวจีนมาแล้ว กอดปะ เฮ้ยเกลียดแกว่าไงเนี่ย นี่มึงจำตอนไอ้นี่ได้ปะตอนที่คนเนี้ยไปออกปีแรกที่เขาไอ้เนี้ยแม่งโดนล้อแบบเสียงแบบเสียงเพี้ยนอะ ที่คราวนี้มาพอว่ะ เฮียดีว่ะ แค่คนดู600,000แล้ววะในช่องหลัก เฮ้ยกำไร แล้วทำไมเขาเอาเพลงนี้มาวะเฮ้ยที่อะไรเนี่ย เฮีย เชี่ย เร็วเนี่ย ทำทูบราซิล เชี่ยโคตรเท่เลยคือแบบทุกคนแม่งกลายเป็นพวกโมดิคายหมดแล้ววิ่เท่ เย็ด เย็ดเอี้ยต้องตีลังกาขนาดนั้นเลยวะ งง ไอ้เฮียทุกคนดูตายหมดแล้วไอ้เฮีย อันนี้คืออะไรรวมทุกเพลงวะเนี่ย พี่เอี้ยถ้าจะรวมทุกเพลงก็ได้อยู่นะก็เปลืองตังค์อยู่นะแต่ละคน เอามาขั้นเฉยๆป่าวะเพลงเนี้ย อุ้ย เฮ้ยนี่อยากเป็นเรียวนาจัด เฮ็ด
คำถามคือใครอ่ะคนกลาง ไม่รู้ทำไมต้องเป็นครับเฮ้ย เฮ้ยของจริง โอ้ย เฮ้ยอยากฟังเสียงในสนามวะ โอ้โห สนามมันเวอร์นั่นนะเหี้ยขนลุกว่ะ คิดเรียยิ้มแก้มแตกละ เสียงโคตรเพราะเลยอ่ะ อู้ยไฟจริงอ่ะไม่ใช่ไฟแสดง Welcome to the big show. Next on the ladder, here's your name in the rafters. Breathe, moment of silence. That girl walk up and choose violence. Singing my praises, la la la. Screaming my อันนี้คือร้องสดปะเหมือนจะสดนะ ร้องสด เฮ้ยไอ้นี่แก เสียงเพราะ ไอเลียวหน้านี่มันทำอะไรเนี่ย นี่คือใครอะดารา แล้วมันใช้มาก่อนเราเพี้ยนเลยมันตลกอะไรนิวจีนหัว เฮ้ย เอ๊ะ เฮ้ย เฮ้ยเนี่ยมึงขโมยโล่เขาไปทำไม มึงมาเอาโล่คืนละ แล้วมายืนบังยูจีนะ จริง มึงใครอ่ะคือแบบทำไมต้องให้ความ ไม่ สำ รู้ คัญกับ กู เขา มา ข ดิ นาดนี้วะ ยืนรอให้มาดิ เฮ้ยมายืนตรงดาบได้ไงวะ จะบอก เหี้ย ว่า มันต้องซ้อมมาเยอะเลย เออ เขาไม่หยิบดาบขึ้นมาจริง ดาบจริงๆเฮียอะไรวะ เหี้ยอะไร ๆ ใครบ้างวะเนี่ย เฮ้ยปิดได้เฟกเกอร์ด้วย อ๋อมาเอาดาบ แล้วมันหยิบจริงว่ะ เฮียดาบจริง มันเอามาตอนไหนวะมันเอามาตอนไหนวะ คนในงานเห็นแหละเอาจริง คนในงานเห็นแล้วเราไม่เห็น พวกเราเอา เหี้ย แต่คนในงานงง เย่ทำไมต้องเอาเหลียวหน้ามาวะ ในงานไม่มีใครหยิบเลย อุ้ยมาแล้ว ไอ้เชี่ย คิดเรียอย่ายิ้มนะมึง เฮ้ยไม่เย็นเติม หน้าตึงหัวใจแตกสลาย หรือว่าไม่เข้าใจการมีของคนนั้น เขาคือใคร มันไป วะ เรียนมา เดี๋ยวเขาคงเฉลยแหละ ก็อาจจะเป็นดาราเกาหลีก็ได้ เฮ้ยขี้เดียนไม่เล่นวะ เหี้ยน่ารักว่ะ เหี้ย คอมเมนต์ในแชทเข้ามาถาคีเลียเฟสหน้านิ่งแบบหน้านิ่ง ที่เรืออะไรล่ะ เฟส แบบอีโมจิหน้าแบบแต่ความจริงคือแบบ ข้างในคือแตกฝรั่งไอ้แล้วอะ เอาละคนนี้มาละพอแตกปะมึงว่า เหี้ยโอ้ดีทีแม่งน่ารักว่ะ โอ้บัฟขนาดนี้ก็ตายอ่ะ บอกเลย เอ้เกาหลีต้องคนนี้พาก คนนี้พอแตกตลอด 6 ปีอ่ะได้ดิตั้งแต่ตอนไหนอะโอ้โหเกาหลีรอบที่แล้วอ่ะ แล้วมึงรอฟังตอนเรียกชื่อเฟกเกอร์กับคีเลียเสียงมันโคตรหนักแน่น 자신들의 이름을 새기고 역사의 한 획을 긋기 위해서 무려 6주간 치열한 대결을 펼쳤습니다. 상파울루에서 LA, 베를린에서
상하이까지 전 세계 22개 팀들이 멋진 대결을 펼쳤고 이제 단 2팀만이 남았습니다. 웨이버 게이밍 그리고 T1 เสียงโคตรต่างเลย 이 두 팀들은 자신의 가치를 증명했고 하지만 월드 챔피언의 자리는 단 하나. 오늘 그 자리를 가리는 대결을 시작합니다. 선수를 소개합니다. 큰 박수로 맞아주시기 바랍니다. 먼저 웨이버 게이밍의 탑라이너 슈퍼캐리의 대명사 그리고 이에 맞서는 T1의 탑라이너 국대탑 T1의 아시안게임 금메달리스트 더샤이 제우스 เซฟนั่ง แค่มาวัดกันเป็นหมัดเอาหมัดเลยเหรออ๋อปกติแบบมันประกาศทีละทีมั้งวะอันนี้เป็นคู่เอ้ยอันนี้จะได้ทำให้ เฮ้ยยิ้มมุมปาก ยิ้ม เขาเรียกว่าทำให้เสียงเฮมันเท่ากันไงไม่งั้นมัน His gang are impossible to survive 월즈 폼 정말 미쳤다. 자 바로 웨이웨이와 오너입니다. เวเวกับโอ้เนเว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  แต่มันไม่ได้ตะโกนเถื่อนเหมือนตอนนั้นแล้วอ่ะดี เก่ง เหมือนรอบที่แล้วเป็นรอบชิงมากกว่ารอบนี้เลยอ่ะความรู้สึก ๆยังไม่ถึงไงเดี๋ยวเฟเกอร์คอแตกแน่ 웨이버 게이밍의 바텀 라이너 เนาะเฟเกอร์เป็นตัวปิดเนี่ยเนี่ย 뽐내는 그저 빛. 이에 맞서는 선수는 월즈가 체질 มิดเลนแม่งเหมือนแบบเป็นพระเอกของทีมอะแต่ละทีมอะ ก็ต้องอย่างนั้นแหละ 캐리 바로 라이트와 구마유시. สีสบตา อีเชี่ยนี่โดนกูยิงแน่ไอ้สัส ไลค์ก็สู้กูมาไม่ได้เลยสักนิดอ่ะแบบสักนิดเลยอ่ะ 2019 월즈 우승 서포터. เอาอะซัพพอร์ต 그리고 이에 맞서는 선수는 정말 수완사컵이 서퍼가 딥잖아. 간절합니다. 갓 เชสกัส 갓지 그พระเจ้า 자체가 เลยว่ะ 역전괴 바로 크리스피와 캐리합니다. เอ้ย ไอคลิปนี่ก็เคยได้เวิร์บป่าวะรู้สึกชื่อคุณ ทำไม่ได้ได้ด้วยเหรอ เขาใส่อะไรไว้ในหูวะ ก็หูฟังไงแบบฟังคอกันเองอะ อ๋อ 우승 기록을 세운 เสียงเกมก็ส่วนหนึ่งจะแบบมี 웨이버 คอแยกของ 게이밍의 ตัวเอง 미드라이너 그의 상대는 모든 길은 나를 통해서야만 갈 수 เอาง่ายคือหูฟังที่ใส่อะมันเอาไว้ปิดเสียง 레전드 ก็เลยอะกรองเสียงคนรอบนอกแต่หูฟังจริงๆคือข้างใน 샤오와 페이커입니다. เข้าเอเจคุณเล่นเป็นเป็นนิโก้อย่าทำแอคสแปมแค่นิโก้แล้วทำส่งว่ะ 자, 이제 สรุปที่วันไม่แบนนิโก้ไอ้เหี้ยแพ้เลยสัส 최후의 결정만을 남겨두고 있습니다. 그리고 소환사 컵까지는 이제 단 한 걸음만 남았을 뿐입니다. Let the finals begin. 2019 LOL 월드 챔피언십 웨이버 게이밍 대 ไอ้เหี้ยเฮโคตรช้าเลยอ่ะ 이번에 대망의 결승전을 함께 해주시는 많은 분들의 뜨거운 환호 함성과 함께 시작! แล้วไอ้พวกทีมจีนก็บอกพวกไอ้แค่นักพากย์พูดอะไรวะกูฟังไม่รู้เรื่อง เขามีนี่แล้วนะเขามีซับอังกฤษแล้วนะเขามีซับอังกฤษแล้วนะ แม่คนไอ้คนนักแข่งไงนักแข่งไม่รู้เรื่อง งง เอากูมาทำไมทีมเขา
어느덧 가을의 มาละ 끝이 คนลุก 다가왔습니다. เฮ้ย เฮ้ย เพิ่งถ่ายด้ อะไร วย เนี่ย อะไรเนี่ย คือมา วัด มองหน้ากันดิอ้าวไม่มองว่ะเชื่อคุณรู้สัตว์อ้า 이무기 용이 되기 위해 헤이. 천년 동안 우와. 뱀과 샘 마이 뭐냐? 사이의 동물을 이무기라 ดรา 부릅니다. ก้อน 오랜 ปีน 수련 เปล่า 여의주를 얻어야만 ว่าตัวใหม่ ใช่ไหม แน่เลย 승천한다고 하죠. ตัวใหม่ออกมาเป็นงูเลยแล้วก็แบบ 어떻게 보면 ไม่เหมือน พญานาค 선수들의 여정을 말하는 것 같습니다. แปรดิเต้ โอ้โห มึงเล่น L กับคอมนี้นี่ดี ฉันมีความสุขที่จะเล่นเกม ฉันได้ยินเขาว่าที่เขาเล่ ได้ นเก ยิ ม นว่า LL เข้ามาเกาหลีแล้ว ฉันก็เลยเริ่มเล่นแต่ตอนนั้นเลยล่ะ 어렸을 때 사촌 형이 리그 แต่ฉันยังหนุ่ม 같이 ฉันเล่นแอล นะครับผมจะเล่น L เราก็เลยเล่นด้วยกัน 되게 설렜고 ฉันเป็นโปรแกรมเมอร์ อ้าว อันนี้โปรแกรมเมอร์เนี่ย โปรเกมเมอร์ไม่ใช่ อ๋ แก อ มเม โป อ ร ร์ เกมเมอร์ โปเกมอนนะ 그래서 중국에 스카우트 야, 나 A가 들어왔어요. 라이즈 갔는데 เดี๋ยวฉายอ๋อพูดว่าฉันไปจีนมา 근데 루끼 같은 느낌. 팀을 할 수 있는 기회가 있어서 แล้วก็ได้แชม 한번 ป์ 해보자 นี่มีโอกาสได้เล่น 라는 생각을 게이밍. 한 것 같습니다. ปีนั้นได้แชมป์แต่มันยังไม่มากพอ กูอยากมาแชมป์ในเกาหลีจังเลย บ้านเกิดตัวเองเลย 我认为在夺冠以后，就是自己本身就跟 เนี่ย เห็นว่ามันเคยได้เนี่ย 选手比起来，可能那个时候自己是没有进步的。 ปันพาสปะ อ๋อวันบ้านเลยเหรอไอ้เหี้ยโคตรลืม 작년 월드 경기가 끝났을 때 헤이셋을 벗은 순간부터는 온몸이 โอ้ยเช่นนี้เศร้า สั่น 통제가 안 되더라고요. สั่นไปหมดอะ 이제 이런 좋은 기회도 놓친 내가 ปีแรกที่มา 다음에 ปะ 이런 기회를 แล้ว 또 ก็แบบ 잡고 네. 우승할 수 있을까라는 생각이 มาด้วยความ เกือบจะแชมป์ คาดหวังแบบเต็มที่อะ 그게 많이 분하고 힘들었던 것 같습니다. ใครจะไปรู้ว่า DIX มันพลิก 每一场比赛失利后的感受，更多还是自己 ไม่เคยมีคำพูดนี้เว้ย 很多方面没有做好。 มาครั้งแรกไม่มีใครได้แช 可能 มป์ 这个时候会想着下一场比赛会做，但下一场比 เรื่อง 赛 แบบ 还是 มัน 会有 มันก็ 做 จริง 不好的 เพราะ 时候。 มันยังไม่รู้อะไรแบบ ไม่จริงกับเฟเกอร์ปะ ไม่จริงกับเฟเกอร์ไง 质疑自己。 아무리 힘들어도 ยุคนี้มันแข่งกัน 그들은 สูง 포기하지 않았습니다. 꿈이 있기 때문이죠. เย้ 10년의 기간 เด็กเคฟสิไปอ่ะเล่นตั้งแต่2003 미래에 대해 생각하기엔 너무 어렸던 것 같습니다. 그들의 오랜 노력에 끝자락이 보입니다. เฮ้ย สปอยมางี้เลยเหรอ T1 대 웨이보. น่าจะเลิกแข่งแล้วเหรอ เออ 冬将至， เชี่ย 是时候捧起全球总决赛奖杯了。 ไม่ก็เป็นยันภาพพูดไงมันแบบการเดินทางที่ยาวนานมันจะจบลงแล้วอะ ไม่มันหมายถึงว่า 정말 어떤 รอบไฟ 의미인지 นอลหรือเปล่าแบบ 제대로 ปี 이해할 เนี้ย 만큼 성숙하지 못했던 것 같습니다. ไม่รู้ไง เขาได้จะสื่ออย่างนั้น เพราะมันพูดต่อจากเจนเยียของเฟเกอร์ไง เออ 단 하나도 놓치지 않고 แบบถ้าเฟเกอร์วางจบเลย 즐기겠습니다. ถ้าจะชนะก็คือต้องชนะเพราะเดชายเท่านั้นอะ 세 번째 우승은 저 자신을 위한 เฮีย 거였습니다. มีชื่อตัวเองอยู่ในถ้วย แย่ละ 네 번째 우승은 ถ้วยที่สี่ 우리 팀을 위한 것입니다. โอ้ย สำหรับทีมของฉันเอ้ย หมดเฮียน้ำตาไหล ไอ้เฮียน้ำตาไหล มาเลย 3 ถ้วยที่ผ่านมาทำเพื่อตัวเอง แต่ถ้วยที่ 4ทำเพื่อเพื่อนร่วมทีม
เฮียเอาวะ เอาเว้ยเย้เท่มันเท่ว่ะ 영광을 차지할 수 있습니다. เฮียย้อนกลับ เฮ้ย เลย มึงเอาเด็กวะ ลูกเด็กเขาเลยเหรอ 한 팀만이 เฮียเท่จัด มังกรเฮียอะไรมันคือตัวอะไรอ่ะแน่ไอ้สัตว์แชมป์ใหม่หรอ ตีมมังกร มันเป็นธีมเฉยๆมั้ง ปั้นโมเดลมาขนาดนี้ให้กูเห็นหน้าหน่อยก็ได้ตายแล้วเฮียเมื่อกี้มันตาไหลเลย What an extraordinary มาเว้ย opening มาเว้ย ceremony. เกมแรก Joined by the แพทที่ใช้ glorious แข่งคือ Azael and Chronicler to bring โอ้ you โห this final. We are already into Champions ก็คือหลัง Select. เรา2แพทโอ้โห Gentlemen, มันแบน let's say hello. Let's go through these นีโก้อาร์ซี อันนี้คือแบนไปก่อนเลยเหรอ บาทแบนบาทเอทอกไม่ได้เดือดฉากกันเล่นเอทอกไปฮะ Bad bad. Weibo have selected blue side, and we have to see what they can get Yep. done with it. T1 absolutely a terror on red side throughout this event. And one of the big แบนอาเซียก่อนเลยเฮียไม่ได้ นีโก้กันเอาแบนไซรัส เล่นเมาไข่ปะเนี่ยแบนไซรัสเล่นแผ่นเมาไข่ลัมเบิร์นป่ะ แน่เลย โอเคลัมเบิร์นออกไปแล้ว This was such a discussion point of would พี่เฟกเกอร์ยิ้มอะไรวะ เมาไข่มาแล้ว left available, but you have to know Rel is available for คือแบนไซรัสไม่ต้องเล่นอีฟเมาไข่อะแบบ100% There's a lot of options here. โอ้ย Focus could be big as well, and they're gonna take เชี่ยหยิบแบบไม่ลังเล คอมโบแบบนี้ คาริส เดี๋ยวโดนแก้ด้วยมิเลีโอเว้ยพลิกสุดท้ายน่าจีบมิเลีโอมา ต้องหยิบตั้งแต่ตอนนี้ป่ะไม่งั้นก็โดนแบนได้ ไม่หรอกเขาไม่เสียสล็อตแบนหรอกเพราะว่ามันเป็นแบนดักอีกทีนึงไงคือถ้าแบนเขาก็หยิบตัวอื่นต่ออยู่ดีอะน่าจะคิดอย่างนั้นมากกว่าเอาไปแบนตัวแครี่สำคัญดีกว่าเอทองมาแล้ว ไอ้นี่ เจ็ด ใส่ยา เจ็ดเฮ้ยโยนให้เฉยเล โอ้ ย ยโอ้ย เดี๋ยวอยู่นี้ว่า แบนแอ Yeah. ร์ Yeah, this is going to be incredibly exciting. Getting the Yone here, game 1 in the finals. T1 getting spicy already. And now is it actually เอ็ดดี้เขา the จีบไป Yone แล้ว Fazeas? That's could the be question. Faker. Because Faker has ไม่ played, ใส่ยา I ก็ believe ระ he วาลัด celebrated ปะ his 70th unique champion this year. People have been จาก talking ที่ about กู Faker's เคยดูมา champion เย board. อะ It's a ๆ มั really นก็ interesting topic, มีพลิก right? ไม่เยอะหรอก We don't know how much he's been practicing recently, ไม่เป็น but I อะไร think อะ he's played the most champions professionally ไม่เป็นดาเวนมิเลีโอก็จะเป็นซายา Exactly. I มิ mean, เลีโอ this guy is the consummate professional. He's such a grinder. He's been ใคร back สะ from his injury for quite some time. ก็ So ได้ you have to give him ได้แค่เนี้ย respect ไม่เหลือ and ละ play everything. พอลาโดน And แล้ว it's going to be such a focus down towards bot lane though now. As T1 are the ones blinding their bot lane, they're going to be banning away the Varus, อย่า the มาแฟ Ashe, ชจับ two of those ต้องแบน really ป่า highly prized picks. Crisp has been playing more แบน of ป่า the โอเนอร์ engineers อะ though. He's moved towards things like เร็ว Lux and นี่ไง Heimer ว่า when แล้ว Renata เร็ was วเร็ว going. So I'm going to be interested to see where he actually takes us. I'm also really big fan of เยี่ยมันเอาตัวแบบตัวตึงของ Weibo ทุกคนไปแบนหมดเลยเหรอ because, we now have, I think, Owner's best champions all gone. The Rel and the J4 are at the front, but his Sejuani also was quite strong, and taking that away might put Owner in a tough situation, and he has been the player that improved so much เจดมิดเหรอวะ throughout, or rather from เจ็ด summer to the World จริงเหรอชื่อ Championship. เทเกอร์ In a difficult position, could be a big win as it is โอ้ the เจ็ดมิดเจออาลีเหรอวะ Faker. So Fakers are ก็ได้ coming out, and it does แล้ว immediately เวโบ make you ใคร think ท็อป it's gonna วะ be a Vi as that last pick. You know, เดชายไง Vi เดชาย Ari เดทอก has been so popular throughout the year. There's อ๋อ also an Daven angle to play Milio like a Poppy or something ดา like เวน that มิ to เลีโอ get more dash style champions. ไอ้ ใครสาม เหี้ย มีแค่เนี้ย เซนหน้า เฮ้ยโอ้โหเซนหน้าทำ เซ เคน หน้าทำเคน โอ้ มา โค แพ้ ตรเบื่อเลยอะคอมโบเฮียเนี่ย That's what it's gonna do. Yeah, this is something that a lot of มัน people อม have ชัวร์ been ไง talking แบบว่า about as well. The ไม่ต้อง fact ใช้ that มิเลีโอ Light ก็ได้อะ players can ตอนโดน go เลน back to เร this นต้า style อันติ we've อะ seen มันอม already, รอดไปเลย but คน they หนึ can ง play it to great effect. We'll see what the ถ้าเลน answer ก็ is คือโห going ด to be, หา though. เลน Light ซ้ายอะ engage into the Tom Kench ป่า is, ตัวจริง something เชี่ย that's a little ป่า bit แก้ทางด้วยแหละ is single target, so maybe มันเหลือ not the เหี้ยอะไร Vi บ้าง here, and maybe it could be the Poppy. จาว่านก็โดนไป We'll แล้ว see where he decides เจน to จู go. โดนแบนไปแล้ว เออ ป๊อปปี้ดีซิน โอ้โห เอาเว้ยโอนเนอร์ดีซินกลับมาละ That is definitely a choice you can make in game number 1. Of โอน course, เนอร์ดี this ซิน is กลับมา Owner's แล้ว most famous
แค่แต่กูชอบพลิกซ้ายมากกว่าเยอะเลย พลิกซ้ายมันดู มันแบนดีมันเลือกดีมากเลยอะ มีดาเมจยืนก็ได้มันไม่รู้โดนรวมมันดูดีกว่า จับนายไม่ได้เลยอ่ะเจอปลาดุกอมหมด ดาเมจผมว่าไม่มีป่ะแบบคาริต้าจะมาไขซุปจะมาตี ไม่ได้ คือทีมหนึ่งทีวันเน้นแบบท่ารวม เดี๋ยววัดยากเลยอ่ะจังหวะฝั่งขวากูไม่เห็นภาพเลยเดี๋ยวนี้ก็เข้ามาแบบเก็บทีละคนสุดไอ้เหี้ยโอเนอร์ก็เหมือนกันไงแต่แบบก็โดนอมขัดได้หมดเราโดนมาใครเปิดอย่างเดียวไม่มีตัวการอีก ต้องแพ้ผ่านโมเดลไอเปลี่ยนไปนะโอ้เปลี่ยนจากแพ้เป็นลบแต่แบบนั่นแหละมองแบบคือโบมันเน้นแบบไฟ5 คนแบบ เอาวะตาแรกกูว่าเฟยโบชนะว่ะ เยี่ยมเสียวรู้สึกได้ เฮ้ยแต่ไม่แน่ถ้าต้นเกม aggressive ได้กดได้มันก็ไปไม่ถึงเรทหรอกแต่คาริต้าต้นเกมมันเถื่อนกว่าแบบมากๆ มันดัก เล่นล่างเละแน่ต้นเกมต้องหวังพึ่งให้ทีวันอ่ะอ5เร็วกว่าเขาแล้วรีบฆ่าแบบทีละตัวไปเรื่อยๆแล้วต้องให้ ถ้าคาริต้าคาโนบอลจบเลยแต่ถ้าไม่แบบสัก9 นาทีแล้วยังแบบยังนิ่งๆอยู่ไม่ได้กดอะไรมากก็คือจบละก็อาจจะเป็นไปได้เว้ยเพราะว่ารีซินมาอย่างเงี้ยถ้ารีซินไม่ aggressive ไม่กดไม่เฮียอะไรก็เสียเสียโอ้ตอนแรกกูไม่เชื่อใจสุดโยเนะเลยจนไปเห็นไอ้ตันอาทิตย์ที่แล้วแม่งแบบโคตรแบกแต่มันใช้เวลาฟาร์มนานไปหน่อยอ่ะกว่ามันจะเข้มเดี๋ยวนี้มันใช้ของมันเหมือนยาโออ่ะของทั้ง2 ชิ้นอ่ะมันกี่นาทีของ2 ชิ้น20 นาทีเลยท็อกของชิ้นเดียวไม่ยังแรงแต่แบบข้อเสียท็อกคือสกิลต้องแมนระดับนี้ละคิวกันหมดใช่อย่าให้สุดกูได้ท็อกนะเดี๋ยวเจอชายร้องไห้ถ้ามาเอาเจนมานี่วะเอามาโป๊กเหรอโป๊กไฟเพราะทีมขวาโดนโป๊กไม่ไหวนะไม่มีตัวแทงที่แบบว่าคอยรับอะโดนโป๊กไปเดียวคือสะดุ้งเลยกดไม่ให้เอาคีบไหมเพราะว่าทีมซ้ายอ่ะวิธีจะเอาคีบคือต้องให้ทำเคนตีคีบเท่านั้นเซน่าจะไม่ตีคีบเพราะว่าวิญญาณจะไม่ดรอปคือไอ้คอมแนวที่มันเก่งเพราะให้เซน่ากินแบบวิญญาณครบ100 ตัวอะไรเงี้ยแล้วแบบระยะตีมันจะไกลมันจะโป๊กโหดมากเขาก็รีบคาริต้ามาแก้มั้งแบบบังคับให้เซน่าต้องตีคีบก็เลยวิญญาณน้อยเดย์เกมก็ไม่โหดแล้วก็พอฟาร์มตายฟอร์มเนี่ยพอบอกโอ้คาริต้าเขาไม่เอาวิวกันเนี่ยเวลาเล่นกันเปลือกแต่มาเช็คก็น่าจะคุ้มแหละเนี่ยผมดีนั่งเดินโคตรเลยกูกดเลยกูปาแล้วโดนมึงโดนกดดันตัวไม่ไหวแล้วไงเอางี้เลยเหรอเรียกไฟป่ะเนี่ยแต่เจสโดนกดอยู่ถ้ามาก็เสียคีบข้างบนก็โดนกดอยู่มาก็เสียคีบเอาต้อง aggressive อย่างนี้แหละมันโอ้โหเล่นอย่างเข้มอ่ะนี่แหละภาพที่อยากเห็นแล้วตรงนี้เอาแบบเรียบร้อยตายดาเมจไม่พอถ้าเมื่อกี้ชามโดนนะพอThis is just great stuff early on here from T1 owner 3 camps top ว่าเล่นกันอย่างตึงเนี่ยมันต้องอย่างนี้ภาพต้นเกมอ่ะหยิบมาแบบนี้ในเมื่อออไฟแล้วเหมือนจะแพ้ก็กดต้นเกมเลย And I'm going to be looking towards how are the junglers able to โอ้โห punish the โดนเองชิบหาย รอด
He stomps it to the skies, but I don't think it's going to be enough because his flash is already down, and first blood goes to Xiaohu. And I haven't even finished my sentence or where เสียแฟร์เปิดจังหวะเมื่อกี้แหละ punishes Faker for being that far up in the lane, and all they gave up for it was a wolf camp. เว่ยก็ไม่ยอมไงเมื่อกี้เอาคืนได้คุ้มอยู่ What better start than a first blood on the Spring King from the LPL at his คือถ้า first เมื่อกี้ World ชามตอน Finals. จังหวะแฟดได้ You mentioned it ก็ already, ฆ่า Chronicle. ได้ Xiaohu is a guy that's had a lot of attention from a lot ก็ of จะไม่เป็นแบบ fans, and เฟิร์สบัต already starting to silence some of those doubts. Yeah, But it is Fakerไม่ very, เคยพลาด very ทีม early days in this one as we check out the replay. Really good pathing here from อ๋อ Weiwei. ไม่มีบอร์ด This is ไอ้ just เหี้ย great from ไม่เห็น Weiwei. It just wraps around. You know, did นี่ skip ก็ไม่รอด that แม่งแฟนมันล็อกไอ้เหี้ย แฟดเข้ามาล็อก เข้าป้อมเมื่อกี้ก็เอาได้อยู่ดี comes right แต่ down. ชามโคตร Immediately there. โคตรดี He's อ่ะ not going to be able to get out as Faker committed the แต่ flash ก็ไม่รอดอยู่ on ดี the trade earlier on Xiaohu. And if you think back to the spring final or summer เดี๋ยวล่างก็โดน finals กด rather, มา that T1 wasn't able to win. It was in large part because Genji identified if you get Faker off of some of his กดเลน comfort ยับเลยไอ้ champions ห่าสาม and เล you นกด put แบบ him down early by a lot of repeated jungle attention, it can be รอ a ดู viable รอ way ดู to สัก get 10 an นาที early อะ to mid-game lead against T1. 10 นาทีถ้า CS We ต่าง see กัน that แบบ they can เลนละ struggle with 20 นี่ that คือจบละ situation. Particularly with draft like this, you need to win. You can't try and kind of go through the middle. You know, maybe pick up a ไอ้ dragon. เหี้ยแล้ว No, เวโบ you คือ need to be ทางเคนเอา able คีม to หมดเลย dominate แล้ว from the get-go. เจนหน้าเอาทางไหนไปซื้อของวะ เซน่าเอาของซับไงมีเงินอยู่แล้ว เดี๋ยวบัตจิ้มอย่างนี้เลยอะ ก็คือไม่มีแครี่อย่างนี้เหรอวะ ไม่มันคือแครี่เลย คือพาสซีฟมันมีมูลค่ามากกว่าของอยู่แล้วเว้ยใช่เขาเล่นกันอย่างเงี้ยแหละใช่แล้วมันโกงกว่าด้วยเพราะว่าแครี่ได้ดาเมจจากพาสซีฟที่แบบเป็นของฟรีอะแต่ตัวซับได้เงินทำให้เหมือนแบบมีตัวแทงเพิ่มขึ้นอีกตัวหนึ่งอะปกติตัวซับไม่ใช่แทงไงเพราะมันบาง เพราะไม่มีเงินแต่นี่คือตัวแทงได้เงินด้วย And Ona is going to very happily join Carrier as they look to take this เดี๋ยว one มึงรอ down. ดู So เลยเกม about เดี๋ยวมึง 6 รู้เลย minutes into the วิญ game, ญาณครบร้อยไง we'll have our very first dragon. Faker coming on over, not going to be able to steal anything away. Just getting some information here for T1. They will be able to secure this dragon. So that is one of the steps that they have taken here. Still, they're going to need those big advantages, like you guys were talking about, in order to make this one work. ตบมือได้มาก่อนก็ตบมือ Gumayusi has a huge advantage ตบ over มือ the ตบ top มือ pitch, กำลัง but ใจ ปีที่แล้วเนี่ยได้อะไรตบมือได้ป้อมตบมือได้เพจตบมือไอสัตว์แพ้ I mean, you can see it in both top and bot lane, though. You know, these CS differences obviously is the Tom Kenshin versus ไอเอาไอ้เหี้ยอะไรมาวาดข้างล่างวะ but both top and bot significant CS advantages already here for T1 mid ไอ้ถอก slightly สู้โย favored เนไม่ towards ได้เลย Faker วะ despite the death. ไม่น่าได้นะของมันจะเยอะ And that's กูไม่เห็ why น they ว่า still กล้อง have this slight amount of กล้อง gold despite giving up ไอ้ that เหี้ย first กล้อง blood. ถ่ายหน้าจอ This แม่ง is แตก something Weibo was also able to do. The กล้อง Shy ถ่ายหน้าคู่ specifically แข่ง against ไม่ Bin แตก was able ไอ้ to ผู้ use เล่น the fact that the matchup was isolated to Kong push nào à? really Ê, heavily ê, for kia the show CS na leads con and then khẹt take those leads into mid-game ไหน fights แตก and ตรงไหน carry อะ them. And when we talk about Cái này comps là that are phải- relying on these Lọ. early game Mình mới chát ạ. advantages, one of theถ้า ways you มัน can เห็น do it ว่า is just แล้ว by แต่ของกู stacking ไม่ dragons. ชัด You're เลย playing อะ Callisto, you're going to have bot side pressure. Even if you can't establish a massive gold lead, if you take these early dragons and put the pressure of that soul on your opponents, you circumvent a lot of the weaknesses in hard engage that your composition has. You draw your opponents to you, you force them to challenge you at these dragons where you are going to be set up for that fight, where you are going to be in the advantage. Well, right now, it is just a bit of trading in lanes. Weiwei going to go home, collect himself. โดนกดเพราะว่ามันเล่นสุดมันเล่นเอท็อปได้ปะเหมือนคนเล่นมันเลยแบบกดตัวละครที่ตัวเองเล่นเก่งอะไรอย่าง I งี้ feel like when you've got him sitting in a lane by ทั้ง himself ลีก quite some ตอนเนี้ time, ยทุก he's ทุก actually เลน still โดน just กด level เพราะแบบ 5, same ทุ as กคนมัน everybody มี else. ดาเมจในที่นี่อยู่แล้ว And Gumayusi ต้น still เกม playing ไม่เยอะ aggressively, ดาเมจต้นเกม unable มัน to เย land อะ too มั many น of ก็แบ these บเหมือน pierces. เอา Zeus' แลกกันเลย soul is ว่าถ้าต้นเก relatively มทำไม่ unbound ดี as ก็ he จบ just keeps shoving these waves relentlessly into the Shy's turret. แล้วลี First ซิน plate ต้องได้ has ลิกด้ gone วย down already here for T1, like you were mentioning, Azale playing into กลับไป the เนี่ย advantages in gold ต้อง that ได้ is ลิ now ก ticked up to about 500. ต้องฟาร์ม ไปล่างเปียร์ห่าง is that 20 T1 แล้ว is going to use this top lane prio to secure Herald without too much difficulty. Faker almost will have his flash of เห็นกลางห่าง Xiaohu 10 already has his. โอ้ But โห with ห่าง his 10 Aatrox being perma ยังไม่เท่าไหร่วะ should make the setup for T1 around this objective pretty easy. And they have also already rotated over Gumayusi and Carrier. So they're going to secure this. Then my question becomes, where are they going to throw it down? เอาอะ Because the เริ่มเลย two ละ obvious solutions to me would be either Zeus or Guma. Obviously, Guma already massively far ahead, มา but กันหมด Yone in the side lane. เฮียเวิร์เขา ไอ้ต้นเกมใครจะชนะวะแต่ว่าเมาใครยังไม่6ใช่ป่ะ ไอ้ต้นเกมอะดาเมจ เอาใครอะช้าบางใครช้าเวลไปเขายังไม่มีอันติมาเปิดลิฟต์ ลีจินมีอันติแล้วน่าจะได้นะ โอ้ยเฮียเอ้ยเห็น
วอร์ดแม่งโผล่มาพอดีเขารู้แล้วแต่มันไม่เป็นตีทำอะไรไม่ได้ตัวมาใครมันคอนเทสต์แจ้งตีอยู่แล้วอ่ะ อุ้ยจับเอาแล้วตีตายปะเดี๋ยวแฟดยิงโดนโอ้ไอ้เหี้ยซับงกแฟดด้วยนั่นแหละน่าจะเก็บไปอันโดนไปปล่อยล่างเอาไปปล่อยตอนกดดันมังกรปะแบบพอเอามังกรตัวเราไปปล่อยลิฟต์กดดันกลางปล่อยตอนนี้เลยก็ได้เว้ยเพราะว่าเราเล่นต้นเกมแบบถ้าช้ากว่านี้มันเฮ้ยอ้าวรอ แฟดล็อกขายละ รอดก็แย่ละ อุ้ย มีแฟดแต่ว่าไม่อยากแฟดเก็บไปดีกว่าเก็บไว้ใช้ไฟหน้าใช่แต่ไม่คุ้มนะโดนแฟดเปิดอย่างนี้แหละมาใครมันเล่นง่ายจังวะแฟดล็อกขาจบตีตายนี่อันติแฟดล็อกขาอาจจะต้องดูเงินปะว่าเลนไหนที่เงินแบบแย่ๆค่อยปล่อยลิฟต์เลนปกติที่กูเห็นไงเขาจะเล่นแบบปล่อยลิฟต์กดดันมังกรคือถ้าเกิดมึงมาคอนเทนต์มังกรมึงก็เสียป้อมไป Exactly. And Zeus just couldn't use that ultimate quite fast enough, so Weiwei was able to get ahead of him, blocks the ulti, and then from that point, Zeus says, you know what, I'm dead either way, so I'm going to hold on to the flash, but that is an unfortunate death for him, as he had so much pressure on top side, so much tempo, and a lot of that is going to be lost now. Not lost in the mid lane, where Faker has continued to push in, continued this relentless aggression here, despite being that first death. เรียบร้อยทั้งคู่10 นาทีเสีย10อ่ะโคตรโหดเลยเล่นกันโคตรเถื่อนอะไรเกมนี้ ขอบเขตนะครับ CS แบบถ้าเอาชัวร์หมดคือ12มึงเอาไป10แล้วเจเกอร์ทำได้14อ่ะเป็นเวลาที่ไหนไม่ชัวร์เวลาเล่นอื่นไงทำได้ เอาแค่เลนSee what they can get for themselves. Yeah, you see as well already, Weibo is moving up. The second Drake, I think, is really pivotal. There are a lot of good tricks still available for T1. No เฟเกอร์มันรู้ได้นะว่ามีวอร์ดเห็นปะมันปิงวอร์ดอ่ะทั้งที่แบบตัวเองไม่มีสแกนวอร์ดแต่มันปิงโดนอ่ะ They've got the most clouds out of any other team at Worlds. You don't want enough cloud soul, particularly not with the amount of ability on the team. So I think that Weibo is going to try and contest here. But T1 still are the ones ที่ชอบระบบปิงเนี้ยแหละว่าถ้าปิงวอร์ดโดนแล้วมันจะทำให้ฝ่ายรู้เลยว่ามีวอร์ดเราก็จะได้ระวังปิงแล้วมันก็จะขึ้นเป็นไอ้นี่บอกไว้เลยเหรอบอกขาไปเลยใช่อ๋อเนี่ยเล่นแต่ลามหมดกองละใช่บอกยาวไปเลยเรื่องวอร์ดก็แบบจับหมดใช่ปะแต่ต้องปิงให้โดนมันก็ไม่ได้ขนาดนั้นนะมันก็ไม่ได้บอกจนหมดนะแต่แบบมันก็บอกนานอ่ะมันบอกจนหมดเวลาเลยดิเพราะมันจะขึ้นเลยว่ามันจะขึ้นเนี่ยเหมือนข้างบนเนี่ยใช่ปะมันจะขึ้นจนกว่าจะหมดเลยใช่ปะมันจะขึ้นเป็นวงว่าวอร์ดกันแล้วทั้งหมดแต่มึงต้องปิงให้โดน Yeah, it's not a question mark. I did tell you. I informed you. I didn't pose a question. ในแง่ของ object ที่วันได้เปรียบได้เยอะจังต้องกดอย่างนี้แหละมาโคเกมมันคนละชั้นอยู่แล้วอ่ะ And do you know who was actually the one that told me that my love of clouds was actually okay? It was Azael. As Crisp is taking อะไรเจ็บเล่นเอาสุดมันเป็นสเต็ปเขาหลอกล่อโหเสี่ยวนะเมื่อกี้โดนดึงไปนี่มีล่วงนะใครจะมีแฟนอีกอ่ะต้องเอาแล้วแหละเวยอันติเปิดเตะทิ้งสวยไอ้เย้ยแม่งเซนหน้ามาช่วยเซนหน้ามันโลทันเฮียเซนหน้าแบบหายละเอาคุณเล็กจัดเลยขนาดตัวเองโดนกดอยู่นะยังแบบขึ้นมาช่วยแล้วเบรกอะไรไม่ได้เลยเอาละ3-1เงินเท่ามุมเซียนอันตีแม่งช้าไปหน่อยจะโซโลคิวว่าแย่มันตึงอยู่นะเนี่ย
ไม่นิ่ม เฮียก็ไฟนอลเนาะเอียทรงแชมป์ที่เห็นวันนั้นรองแชมป์นี่คือแบบจริงก็ตึงเลยกูมาไม่กลับบ้านนะ And again, Weiwei to me has been the crucial factor here. 100% kill participation thus far. เดี๋ยวก็โดนทำเคนโซโล่คิว Sure that T1 doesn't get that momentum. Now I don't think that T1, particularly with the dragon stacking, is necessarily in great danger. But this is gold parity that Weibo still gets to scale into that. มันเก็บแฟตไว้อยู่เลยอะ Incredibly impressive to enter as the แต่แบบ shy. มาคายแฟตอันติอีกอะ มาแล้ว เงินที่ฝากไว้ขอคืนได้ไหม หนึ่ง เงินที่ฝากไว้ขอคืนได้ไหม คิวได้ตบมือ ไปเลยฮะ ในทีมที่เป็นในบ้านตัวเองก็เป็นอย่างนี้แหละ โอ้ยตอนของจีนี่หนักมากเลยนะแม่งมีโหเหี้ยอะไรน่าเกลียดอ้าวโดนลากมาแดกอุ้ยเดียวไอ้ยังไม่ตาย เอียมาตาย แต่สวยจัด โอ้โหเอาเพื่อน ชามโยงครับ บอกใครไปหลังนู่นแล้ว มันเล่นดีเกิน บอกใครไปตายป้อมแล้ว Continuously, they are getting out skirmished. Weiwei should be able to get the execute here. So nothing given up. ชาวขึ้นคนฆ่านี่ ระดับนี้เขานับวิครบแม่นๆหรอกอยู่แล้วแหละ เฮีย เจอแล้ว And since joining, Weibo has made such a difference with this team, has really transformed the โอ้ team. โหที่ส่งนี้ยากอะบอกเลย ไปเลทก็คือไม่น่าไหวแหละ Always spells good things for this team. อะไรเราดูเกม 2 ต้นเกมกดถ้าข้ามใครไม่ได้เลยมันจบ And as เล we ย look here, initially it looks like T1 เนี่ยลาก with Weiwei goes very far back, but then crucially โดนหักอ barely อกมา stays ไอ้ alive. เหี้ Right? ย And with จ him บ getting เลย away, there is no bailout value for Honor, and the fact that แล้วตรงนี้ก็คือแบบ TP's in doesn't ฆ่าไม่ matter ได้ทำ because มาช่วย Crisp is standing at the ready with Devour. Yeah, Crisp is there and Light with ชามไม่โดนพอดีทำเสร็จเลย Don't อย่าง think the นี้ charm ครับ would have mattered even if it landed because Crisp was ได้ลิฟต์อีก behind him, but ได้ลิฟต์ต้องได้ให้หมดอ่ะไอ้เหี้ยใน20 นาทีเนี่ย continually going towards these objectives. They know they need to keep pushing the pace, and Weibo here ที่ looking ได้ to เมนติ challenge. Nice shock blast is going to soften up T1 just ให้ a บอกใคร little ไม่เมน bit ติ here. นะ 4 versus 3 in this moment, but Faker's wrapping จะ around สื่อ from the ทำที่ top อะไร side of the fight. The เจสจะห้าวทำไมวะ away from this one. แต่ก็โดน Zeus is moving. อุ้ย He gets over the wall. There's the ult. It's going to be แฟด touched as he gets ไอ้เหี้ย โอ้ แฟ ย ด มันข้ามกำแพงมานี่ and T1. ไอ้เหี้ย They are มึ going to ง be able to secure the herald. อะไรนะ ผมเสียวอยู่นะเมื่อกี้ก็สุดตกใจอยู่ Really nicely done from T1. That is what has been going their way รีบ all กลับ game มาเลย long. เหี้ย เอาเมื่อกี้ถ้าเกิดโดนจับโดนอะไรก็คือตายห่าเลยอะ I think they just have enough time to still get the backs ไป in, มังกรตัว make ที่ their สาม way, ก่อน spend ตัวที่ their สาม money, ก็ and then try and มัน set ต้อง up this หม soul ด point เลยเว้ยมัน very ต้อง early on. มัน Because ต้องได้อย่างนี้แหละ when it comes to gold, Weibo has been able to stay very relevant. ในเมื่อสู้อะไร If เขา T1 pick this up, ใน they ไฟ will ใหญ่ไม่ได้ก็ have ต้อง gone เก็บให้ every ได้มากสุ single ด objective thus far, and it will at the very least force Weibo to maybe make some tough decisions once Zeus in the sideline becomes hard to deal with. Because I wouldn't be surprised if he ends up เห็นแล้วไม่ชินเลยอะทำเคนเสียดร้อยอะ An early soul point that they would be moving to. Their third dragon here taken. If ส่งไม่ค่อยดีเท่าไหร่วะ around 17 and a half minutes into the game. เกมแรกเลย Finding that โคตร มันเก่ง soul would be a really tough spot here for Weibo. So they have to get Ôi. mid lane control. They have to be able to push this out, then move into the คุณ river. วิโรจน์ They โต want โค to ตร be แรง close อ่ะ to the scene. You can see Weiwei ใช่ดิ trying to keep ตัว these แม่งน่ารำ savages คาญ down ชิบ and หาย harass T1 as they try to move in. But in the bot lane, it's Zeus with the push there. If he can get แล้วมันไม่มีแทงมารับอะไรให้เลยไง they can potentially โด set น up กั a น flank. ร้องอ่ะ เป็นแบบดาเมจ Should โห be able to ม put the herald down here as well to help them get that mid control, get towards that dragon. But you can see Weibo เพราะ don't ว่า give up the แต่มันไม่อยากให้มังกรนะ ใช่ไม่ได้ไอ้เหี้ยปล่อยไม่ได้ แต่ว่าเมาใครกับเซน่าไม่มีแฟดมันจะเอาไหวเหรอ But Faker probably not wanting to go in ไม่ on มีคนแฟ that ดเปิด one. ให้ เนี่ย You're โป going to ไป connect เรื่อย from ๆก่อน Owner and T1 just keeping up this pressure, ไปรีบ allowing Weibo to move into Leave that it river,ตัว knowing they have Zeus very close to เดน that ล่างไหม bottom wave to keep pressure in the lane. Exactly. Zeus threatened moving up. He went, just did the Figure grab. out Now the he's exact down map. back towards that bottom lane, pushing that out. So จับแล้ว forcing ใคร a ตาม response วะ from the Shy. T1 are happy in this stalemate position right now. They still have the Herald ไม่ได้ to ดี work ที with. ทำข้าวเลย Commit towards the dragon. They can just drop Herald mid and อุ๊ย เดี๋ยวที guarantee ต้อง that รออยู่มังก อุ้ ร ยไอ้ไอ้ มิสแฮนเชคไอ้เหี้ยกิเลีย อุ้ยจับได้ โอ้โดนอมโอ้รอดไปเลย Getting himself out of there and เดี๋ยวก็ต้อง utilizing his ultimate toตีมา save Carrier
จบเลย ป่าเขาก็โลแล้วอ่ะไอ้รอบหนึ่งนายเยมังกรได้อยู่ป่าแล้วเลือดเต็มโอ้คิดยาแฮนด์เชคไม่โดนได้ไงเนี่ย แฮนด์เชคคือเหี้ยอะไรวะ ไอ้เหี้ยสกิลยืนไปแล้วแบบจับอ่ะ อุ้ย เรียบร้อย เอาเหี้ยค้างเอ้าไอ้เหี้ยอะไรค้าง โอ้จบ เอาไอ้เหี้ยค้างเฉย ค้างกันหมดยูทูบก็ค้างหลุดไปเลยเนี่ย เอ้า โอ้ย โอ้โหไม่ตายด้วย ไม่ตายด้วยเหรอ เอาไอ้เหี้ยค้างหมดเลย อ้าวหนัก ไปดูทวิตแล้ว มาแล้ว เอาอะไรเนี่ยไม่รู้เรื่องเสียหมด อะไรเที่ยมันได้มังกรในสัตว์ มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย อะไรเหี้ยอะไรเนี่ยไม่รู้เรื่องมันเนี่ยงงเลย ทวิตมันย้อนไม่ได้เมื่อกี้อ่ะ แต่ไอ้เหี้ยยูทูบมันเน่าไปแล้ว คนดูเยอะเกินเนี่ยเกือบล้านนะแก เฮียแม่งแดงเลยเฮีย ปึ๊บนี่ สวยไม่มีอะไรเฟเกอร์ชามช้าป่ะ โอ้โห เฟเกอร์ไม่ชามตั้งแต่แรกไม่โดนคือเฟเกอร์ชามแต่แรกมันตายไปแล้วไอ้แก่นี่มึนเลย เอ้าไอ้แก่ อุ้ยตรงนี้สวย ไม่มันชามแต่แรกก็จบแล้วไงรออะไรอ่ะ ฆ่าไม่ได้เลยอ๋อได้หนึ่ง น่าจะได้ปะเดี๋ยวชากาต้าจะตายปะ หน้าตาย3เลยรู้สึกอะ ตายหมดแหละไล่เก็บ นี่ก็ตาย เฮ้ยไออารีอะไรวะ ไอ้เฮียกลับบ้านมุมเทพเลย ไอสัตว์แม่งค้างโอ้โหคนดูกี่คนเมื่อกี้ เกือบล้านอ่ะ ยูทูบไปเลยเหี้ยจังหวะไฟดีก็ช่องแชทแม่งน่าจะแบบพิมพ์กันรัวเกินอะค้างเลยมาไอสัตว์เกินล้านด้วยล้านหนึ่งอ่ะ ล้านหนึ่งแสนหรอ อุ้ย เฮีย ก็ถ้าเกิดทุกคนดูช่องเดียวกันใช่ป่ะเนี่ยล้านหนึ่งเกาหลีแล้วก็ภาษาอังกฤษอีกเฮ้ยตายเมื่อกี้มันโกงคำตายไปแล้ว อ้าว โอ้โหโอ้มอีกแก เตะ โอ้โห มันไม่ได้เตะผิดดิแต่แบบ มันจะเตะคอมโบแต่ว่านั้นมันเทเลมาพอดี ไม่ไอเสี่ยวหูมันใช้ค้อนพอดีไงมันกลายเป็นอ้อมแทนแล้วกลายว่าดีซิมมันเตะคืนป้อม ไอ้เชี่ยเซลหูโกงความตาย เชี่ยหยิบ มาละโยเนสสปีดพุชสปีดพุช เราแทนมันก็ชนะพอสปีดพุชเลยไอโยเนสเนี่ยที่แบบมาดูกากมากเลยอะตอนไฟอะ โอ้โห น่ารอด อุ้ยสวยอันตี สวยกูมาไอ้เหี้ยตรงนั้นตาเบ็ด ดาเมจขาด เดียว เรียบร้อยเนี่ย ปลาดุกมาช่วยปลาดุก เรียบร้อย ไม่ได้หรอกปลาดุกไม่ได้ โคตรสวย โอ้โหสกิลไม่โดนเลยนะเนี่ยกูเห็นหลายรอบแล้ว ใช่ปะ ไอโอเนอร์ อุ้ยการ เหมือนสกิลช็อต แล้วเก็บมาลอน แล้วก็จบไป เฮียเกม เฮ้ยแต่เมื่อกี้กูมาหลบโคตรเถื่อน โอ้ไม่ ระวังติดเซน่าใจมันสู้ ใจแม่งอย่างสู้อ่ะเมื่อกี้แบบกูมาแม่งวัดเลยอ่ะว่าอะไรนะวัดเลยว่าตัวเองจะรอดไหมเมื่อกี้ แต่เมื่อกี้มันเล่นเถื่อนสัตว์อ่ะ มันกดเค้นเพื่อเอาวิ่งเลยปะที่เห็นเมื่อกี้ คือมันมีสโลของไอ้ด้าน มีสโลทันเคนเนี่ย แล้วเอา เคนเอา เลย เนี่ย โดน แล้วเนี่ย แล้วคิเลียเซฟโคตรสวย แบบ อีโดน3 คนส่วนมากเอาโดน2 เนี่ยแล้วมันก็แฮนด์เช็คเอาเอทออกไปก่อน แล้วก็ดึงคิเลียมาช่วยต่อเฟเกอร์มึนอีกแกทำอะไรตรงนั้นวะ วัยรุ่นไม่ทันละตรงนี้ โดนเลีย1 ทีจะเลือดเด้งอันนี้ตามเก็บทาน โอ้โหโคตรเสียวเอาไว้โอเนอร์สโนบอลแล้วอย่างเงี้ย5-1เนี่ย
เตะคอหลุดละ Also, they weren't playing front to back League of Legends. It was a split fight entirely. ยังไงมังกรฝั่งก็ต้องได้ Goes in, is in the middle, and it felt เรียบร้อย ก็จริงมันควรเป็น4ไงแต่ว่าไฟตอนแรกมัน decision making moving forward. It could มัน be แพ้เพราะ เกื ฟิ อบ กเกอร์ไง เกือบสมบูรณ์แบบแล้วอ่ะบอกเลยไอ้ตัวมังกรนั่นแหละ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรแกได้อยู่ทำนายเร็วมิวทำมาเฟียกดทำนายถ้าใช้ทวิตมันจะได้โค้ดทางขวาบนอ่ะขวาบนเห็นปะนั่นแหละเรา ดี โอ้ กว่า โหเชี่ยแม่ง96เลยมือชิบหาย กดแค่นี้ใช่ปะ อันนี้มันใช้เหรียญช่างมันเถอะไม่ต้องหรอก กูมีอยู่1,500นี่ ไม่ต้องกูเพิ่มไปอีกไอ้เหี้ย ใจเป็น30ป่ะ เหี้ยมี1,500กดไป30 Sure, they're not going to have the soul. You still have 5 minutes of time. It's not looking great, but at the very least, they'll have one more opportunity to try and get something going. My main issue is, particularly with Zeus now completely back in the game and sitting on อะไร a สกอร์แค่นี้แต่คือแบบ ludicrous gold แม่งทำทุกอย่างลงตัวมาก Free K in the sideline is going to be untouched. เอาอะฟอร์มแชมป์มันเริ่มโผล่ขึ้นมาเรื่อยๆแล้ว เรียไซก็ไม่หวั่น บูไซออโต้ใครบอก เลสไซมันไอ้นี่เหรอทำไม ก็บูไซอ่ะบูไซใช่ป่ะวินเลท 83% ในโบว์ ก็ปีที่แล้ว5 เกมบูไซชนะหมดเลยนะเว้ย ใช่ 100% 100%ปีที่แล้วรอบชิงอะใครเลือกบูไซคือชนะ ชนะแบบไม่ต้องคิดเลย แล้วที่วันอะไม่ได้เลือกบูไซตั้งแต่แรกก็เหมือนรอบนี้แหละรอบนี้สิวันก็ไอ้นี่โยนเหรียญไม่ได้ แต่มันไม่เกี่ยว โยนได้เราอยู่ที่การซ้อมอีกอะแบบอาจจะแบบซ้อมมาเยอะซ้อมมา ไม่รู้เลสไซมันเล่นยาก ซ้อมแต่เลสไซมันเล่นยากทุกอย่างทุกมุมมองเลยเว้ยมึงลองเล่นก็ได้ถ้ามีศัตรูแบบโผล่มาทางขวาบนกับซ้ายล่างอะมึงจะมึงจะโฟกัสกับขวาบนได้ดีกว่าอยู่แล้วแล้วก็ทั้งเรื่องของแมปอีกบาลอนมังกรอะไรป่ะแพทหน้าเอามินิแมปออก ไม่แต่แพทหน้าน่าจะแก้เรื่องบาลอนป่ะเพราะแบบบาลอนตรงบูไซด์มันมีกำแพงขวางละทีนี้ก็น่าจะแบบพอสูสีอยู่ โหแก้เยอะไอ้เหี้ยเอามินิแมปออกไปด้วยก็ดีนะเล่นกันด้วยจิตสัมผัส ได้เห็นปะแมปเลนกลางกับแมปเลนล่างอ่ะมีทางเดินเพิ่มอีก ใช่ เห็นแล้วแบบยังไม่อะไรวะเนี่ย มันเพิ่มตรงป่าแต่มันน้อยตรงการเข้าเลนเว้ยจากที่ดูเพราะว่าเหมือนทำให้แบบการเข้าไฟอะน้อยแวะเข้าเลนง่ายขึ้นแต่ช่องทางการแวะน้อยลงเพราะว่าอย่างบนอะมันเหลือแค่2 ทางจาก3ไง มึงคอยดูนี่นะไอโกสแนปช็อตเดี๋ยวมึงคอยดูน่าจะใกล้ขึ้นละ Killing Zeus when he has Flash, Hullbreaker, and IE is going to be such an incredibly difficult task. But then look at what the rest of the team is doing. เดินเช็คไงเดินกดดันเพราะถ้าคีเรียโดนอะไรมันอันติสวนได้เลยไง แต่มันไม่ต้องกลัวอะไรเลยกด R ปุ่มเดียว เมาใครกลัวเฮีย มาดิมึงมาดิมึงเข้ามาดิยินไอ้เฮียแม่งเดินกดดันจัดเลยอะ เฟเกอร์ก็รอลวงแล้ว ขอดูโกสแนปช็อตหน่อยดิ And that is a very difficult thing to gather here in this game. You talk about saplings, things like that, all these opportunities. If you can't walk out of your base, they don't do a whole lot of good. It does get very difficult. At the very least, you can use that to clear out brushes, to move forward, try to reclaim some vision, as they're going to do now. Knowing that T1 is on the reset, they will try to ออกแรงเลยเหรอรับดอนเลยเหรอ ต้องแรงแล้วไอ้เหี้ยเมื่อกี้มันไม่แรงเลยแบบมันทำเหี้ย ก็ออกเลยคูลดาวน์ดีกว่าเพราะว่าสกิลไม่ค่อยโดนเลย ก็จริง จะได้สกิลโดน แต่ถ้าโดนก็แรงเลยมันก็เหมือนแรกกันคือจังหวะเนี้ยมันไปออกจากอื่นออกรถคู่ดาวต่อให้ได้ความต่อเนื่องอะแต่ดาเมจเพอร์มินิมันน้อยแบบมันต้องเอาให้ชัวร์ and like flash engage Don't with go Weiwei too onto young. someone of T1. Yeah, If they don't give you an opportunity, you're gonna have to try and fight up a มึงเปิด straight fight. YouTube สอนมันเนี่ยเหมือนเสียงมันสอนกันเลย When you're approaching Baron from blue side, you're setting up for a perfect carry ultimate, right? You know, you all ไม่ try ได้ to เปิด flash in, try to go for that engage. If you're trying to follow up on Weiwei's play, ไม่ได้ there's สอ gonna น be a hostile takeover coming through your entire team. So
The difficulty is extremely high for Weibo from this เสียง position. มันซ้อนเหรอ Also really difficult to ไม่ lock down กู Zeus ฟังแล้ว if นักพากย์ he's คุยแล้วงง only ไง trading with that unbound soul available. You'd see Xiaohu comes down. That gives T1 the กูลอง idea. ดีสตรีมมาด้ว There ย are two invested towards ข that นาด bottom จะส side. ตรีม That นาน pressure from Zeus pretty clearly illustrated in that moment. เดี๋ยวดิ เพราะว่าใน Wits and Don ใน for ยูทู Guma. บ No death cap for เด้งขึ้น Faker. มาเน็ตไม่ค่อย GA ดี for Owner. And on Weibo's side, 2 item power spikes have been hit, but don't know if that's going to be enough. Xiaohu though does have his Surrealdas done. Maybe that can give them the poke they ลี need ซิน to test this ชาเดียน power. แองเจิล Looks like it just isn't เอ sticking. อเข้าไป ใช่ไง ไอ้ จะ เหี้ย ได้เข้าเปิดแล้วไงจะได้ไม่ต้องเสียไม่ต้องกลัวแบบป่าห้ามตายอะไรเงี้ยหมดประโยชน์ละเข้าเลย Yeah, Owner going aggressive. เตะ เอาให้อุ้ย Weiwei's gonna flash โอ้โห through เฮีย some มันเล่นดี There's the โอ้โหอมดีแล้วไอคลิปนี้เล่นดีนะ อุ้ยไม่ตายไม่ตาย ไม่โดน ถ้าโดนอะตาย tried something. They're not gonna get any kills, but they get the flash from the jungler. And T1 แต่ยูเน don't ครับ even have to give up อุดเยอะมาก GA, right? He could play ไป aggressive แล้ว knowing that ป้อม he still มึง has a GA available. แต่ลีซินเสียงแบบเปิดแต่เมื่อกี้ แต่ก็ดีมั้งเพราะว่าถ้าเกิดมาใครแฟดเปิดมัน I think they might know. คุ้มค่ากว่า อุ้ยอุ้ยไอ้เหี้ย เอ้ เอ้ ย ยเหี้ยขายอยู่ไม่สุกเหรอ ที่เรียกเป็นไรนิวจีนอยู่ข้างๆเหรอ ดิจีนปั่นหมดแล้ว ตื่นเต้นเกิน เล่นแปลกแล้วเราเนี่ย Damage. Cloud Drake, yeah. เรียบร้อย บาลอน แยก ดีกว่า 1-4 โอ้โห จบแล้วล่ะเอาเจทีม มัง แบบ กร ขาดลอย บาลอนเพราะเรา ลงสอง เออะไรมอใครไม่มีมันติด้วยทำเฮียไม่ได้จบ Well, ไม่ Weiwei คือ มัน ใบเมื่อกี้เหมือน ไม่ บังคับ ได้ ให้จ่ายอะไร ให้จ่ายสิให้จ่ายแฟน they have no information. They เพื่อ have ที่แบบ no vision. ออบเจก มันแก้ทางง่ายขนาดนี้เลยเหรอ ไม่ต้องหยิบสายรัดมาแก้ทาง ขอแค่แบบ There's not really anything ขอ ก็ แค่ แค่ให้มันจ่ายก่อน เปิดไฟอะเปิดไฟยังไงก็ได้อะ น่ากลัวใช่ไหม อุ้ยอุ้ยโอ้โห โอ้ยเฟเกอร์อะไรเนี่ย โอ้ เสียแฟนเลยเฟเกอร์ โหแล้วเลือดไม่หายเฟเกอร์ต้องร้าน เหม็ มิ น นเนี่ยน เหม็นนะเนี่ย เฟเกอร์ร้านมินเนี่ยนบ่อยๆเร็วจะได้เอา เฟ เลื เก อ อ ด ร์เหม็นเห็นแล้วนะ อย่างเงี้ย ป้อมไป เปิด เฟ ละ เกอร์อ้าวแนวเดียวกันโอ้ยโซโลคิวไอ้เหี้ยโอ้ยลงมาตรงนี้โอ้ เห็นแรงเวอร์เลยสิ โอ้ไม่รู้กูอยากให้พวกมึงดู snap shot ไงซูดเงินนำเลนวนเกือบ 6,000 มั้ง สุด หก ดา จ เม บ จ แล้ว ไม่มึงต้องดูเงินมันมึงดูนะมันไอเทม4 ชิ้นนะกับไอแค่เอทไอเทม ห่างกันเป็นร้อยก็ เชี่ย เกตห่างกันเป็นร้อย ไงคือซูดมันไอเฮียอะไรวะเนี่ยเรียบร้อย เชี่ยอะไรวะเนี่ย เอาว่าไอ้เหี้ยฟอร์มแชมป์เว้ย คือเหมือนหลักๆเลยนะไอทีมเนี้ยคือใครก็ได้อะที่ไม่ใช่กูมากับซูดอะโอเนอร์จะเล่นหลุดก็ได้เฟเกอร์จะแบบปัญญาอ่อนแบบตานี้ก็ได้ แต่แบบถ้ากับซูดกับกูมายังพอเล่นแข่งอะก็คือยังไหวอยู่ ไอ้เหี้ย มันแบบไม่ได้ขึ้นตรงอะ เฟเกอโยนสกิลทุกอย่างอะ มันไม่ขึ้นตัวกับใครเลยอะ เฟเกอร์เมื่อกี้ไม่ต้องมีเฟเกอร์เลยก็ได้ด้วยซ้ำอะ เฟเกอร์เหมือนมันเป็นแบบนกต่อ ให้เขากลัวเล่นอะไรอย่างเงี้ย เหมือนแบบตอนนี้เฟเกอร์เล่นไม่ได้กูมาเขาเรียกอะไรกูมาก็ไล่ไข่ไม่ได้ใช่ปะแต่แบบก็มีตัวเล่นได้อยู่ดี ไม่เหมือนประมาณว่าถ้าเฟเกอร์เล่นได้ตาเนี้ยแม่งจะหนักกว่าเนี้ย But then the moment that fight in the T1 jungle happened when they ไอ tried เลิฟ to ที take a วั lot น of Guma, ไอเลิฟ they ที just วัน didn't หนึ่ง seemingly ศูน have ย์ด้วย the หนึ่ง tools. ศูน And ย์ I think that outside of Weiwei, it is actually hard to lock ไอ้ down a เหี้ยตื่ target. นเต้นว่ะ And that turned into the Baron, and from that point, the game was done. And I have to give so much credit to Zeus in this game. Was incredible in the isolated 1v1. Yes, he fell down to a couple ganks, but coming back from that ได้รับบัฟ position, ยูทีม he มาทุก was คน a แต่วันนี้เดอะชาย monster บัฟ in เป็น the ซูเปอร์ fight. ชาย Not to mention the fact that he was still up in CS even after เดี๋ยวชายเล่นดีแล้ว a few of these ganks as well. But a pretty exciting. แต่ว่าเงินห่างไปหน่อย Number one, แค่ไม่กี่หมื่นเอง to throw it over to the post match and see what the desk had to say. ห่างไปหน่อย เพราะเดอะชายไม่กล้ากด Thank เอ you ท็อก so แล้วแหละ much, Atlas. I will agree with you, and I think we all will in terms of how exciting. ถ้ากดมาแล้วเจอโยนนี้แบบเมื่อกี้ยังไงก็ไม่ไหว To me, how T1 very ต้องไปหยิบ often ลัมเบิล tried to get แต่ก็โดน that แบนอีก kill, but Weibo was sharper in the beginning. I mean, a great start to the series overall. แม่งหยิบเวียนมา But ทำไง one วะ of the biggest takeaways, maybe the biggest surprises straight off the bat in game one that you had not expected. I mean, I kind of want to start with draft because we're like, are we going to attack the mid lane pool? I feel like people had cited that Gen G
did so in their finals against T1. We saw the Nico and Ori bans coming out of T1, and then the Azir Silas bans coming out of Weibo right off the bat in this draft. I actually thought this draft from Weibo was a really good answer to what T1 like to do in the game, and even with the Senna TK locked in, it kind of set back, like they couldn't do the same really aggressive level ones that they want to do around some of these pushing bot lanes. So I thought it was a pretty smart draft coming out of Weibo. Yeah, and I actually am kind of surprised by what T1 opted in for here. One of the things that T1 have been very good about is just handshaking the Orianna with his Halo Blades Azir, and it's worked out very well for them, where they're able to take down the Orianna, and Azir has been a fantastic pick for Faker. So I'm kind of surprised to see them opt into both the Ori and the Nico ban trying to target Xiaohu, because it only pushed him onto what has been his comfort. AD champions have looked fantastic for Xiaohu over the course of summer, and he actually looked really good in this game, even if he couldn't get it across the finish line. He did, right? And we were talking so much about how that would be huge win con for Weibo. In the top lane, though, you called it. You want to take your page out again? Is Zeus the counter pick that he has already shown into the เมื่อกี้มัน Yeah, I feel like a lot of risks were เหมือนเป็นการแบบ by Weibo in this เล่นตามแผนวะคือมันไม่ได้มีอะไรเลยอะสกิลเพย์อะไรเงี้ยคือแบบว่าเวอร์เกินไปด้วยซ้ำอะความจริงมันพลาดเยอะชิบหาย แต่แบบมันเล่นได้ตามแผนมันเอานู่นเอานี่ตามได้มันทุกอย่างอ่ะพลิกฝั่งซ้ายก็ไม่ใช่ว่าเล่นแย่เลยเล่นดีทุกอย่างแต่แบบแผนที่ฝั่งมันมาโคมันอะไรดีกว่าเยอะเงินแม่งต่างกันทั้งที่คิวห่างกันแบบ3ตัวเลยนะเว้ย And we're looking at some of the early plays here. Owners Lee Sin got locked in. He's like, he was 45 and 10 before this. Now he's 46. เราดูแผนใหม่ดีกว่าแต่อย่าเล่นเหมือนเดิมนะให้แค่เอเซน่าทำเคนเนี่ยคือโคตรเก่งเลยแต่กูไม่อยากให้มันเล่นอ่ะมันน่าเบื่อแบบเอะก็อม In T1's draft, wait, this is a draft that I think a lot of people, especially in spring, would criticize them for a little bit, just because it is like, we are better than you mechanically. Like, Owner is so comfortable on this Lee Sin. Zeus is so comfortable on this Yone, and they're like, we can just พอกูรู้ทำไมเสียงมันซ้อน YouTube อ่ะมันไม่ขึ้นนะเว้ยว่ากูดูอยู่แต่เสียงมันออกมาจาก YouTube กูเปิดหน้าอื่นอยู่แต่แบบเสียงมันออกมาก็คือมึงดู YouTube อยู่กูแค่เปิดหน้า YouTube แต่กูไม่ได้ดูอะไรเลยคือร้อนอ่ะเนี่ยหลังจากไอ้นั้นค้างไปคนดูหายไปโคตรเยอะเหลือ 400,000 ไอ้เกาหลีเหลือ 900,000 his own flash because he knows that Faker's flash is down. And you think at the moment, oh, well, he probably should be going into his top side, trying to go for a scuttle crab, trying to match the fact that some of his camps have already been stolen away. But it's a great response from Weiwei. And again, on this top side, helping out the Shy, just setting up perfectly, even walking in front of the ultimate there from the Yone to prevent Zeus from actually getting away. Weiwei did a really good job of controlling the early game for Weibo and making sure T1 couldn't run away with us. Phenomenal job indeed. It was interesting because it wasn't that much about the bot lane in the beginning as we anticipated it might be. Weiwei really good at counter-punching whenever Owner pushed early, but I think then when you go into the mid-game and some of these engages, you see where T1 really wants to get it going. And guess what? You want to see how important these junglers are for their team? ต้องดูสูตรไอ้สัตว์ kill participation on both. เงินห่างน่าจะแบบเกือบ 7,000 นะ I think the big thing I do want to point out in terms of when owners look comfortable, right? Like every jungler, Kobe, you know this. If your lanes are pushing, it feels really good because you just have so many options. And then here we see this is a signature pick for owner, and even though Xiaohu escapes, แต่ก็จริงเพราะว่าขนาดเล่นพลาดเยอะชิบหายยังยังนำแต่มันนำด้วยการเงินไงมันนำด้วยการเงินมันนำด้วยอะไรเงี้ยมันไม่ได้แบบสกิลเพย์อะไรเลยอ่ะไม่ได้มีจังหวะทีมไฟสวยๆเพราะทีมไม่ใช่ทีมไฟอยู่แล้วด้วยแต่แค่แบบจัดการการเงินมันยากแบบมันยากกว่าทำให้ไฟสวยแบบมันเป็นเรื่องแบบละเอียดใช่ไงแต่ทีมนี้มันทำได้ดีตลอดอยู่แล้วไงตั้งแต่ดูมาไงก็นำของชาวบ้านเขาอยู่แล้วก็เลยกลายเป็นว่าเหมือนไม่จำเป็นต้องไฟสวยก็ได้กูขอแค่ก็มึงเห็นเวลาจังหวะต้นเกมอ่ะมันทำอย่างนี้มาตั้ง3 เกมแล้วนะไอ้ที่แบบให้เล่นบนกดเล่นกลางกดแล้วตัวเองก็ไปป่วนป่าเขาแล้วเพื่อนก็ไม่กล้ามาช่วยเพราะไม่งั้นก็เสียคีปใครมาเลือกมาช่วยก็แพ้ตลอดเห็นปะพอมาช่วยปุ๊บก็โดนดันเลนคีปหาย
เพราะไม่ช่วยก็โดนโซโล่คิวก็โดนแย่งป่าแบบหน้าด้านๆอะไรเล็กๆน้อยๆมันเอาหมดอะดูเงินไอ้สัตว์ เงินคือแบบโอ้โห2 โคตรเหลื่อมล้ำเลยเนี่ย 15K ไม่อันนี้มันดาเมจนะไม่ใช่เงิน 10,000ไม่คือเงินอะ12,000แต่ว่าเงิน12,000ใช่ป่ะน่าจะเป็นของสุดไปแล้วอะเกือบ10,000แต่มึงดูจากดาเมจก็ได้ดาเมจก็คือเงินนั่นแหละเอาจริงดาเมจมันมาจากเงินอยู่แล้วงงเลย โอ้ไอ้แพ้ได้ไงวะไอ้เหี้ย ทีหลังมึงเล่นดีๆนะเข้าใจอ่ะอย่าแย่อย่าแต่เยอะไอ้เหี้ย ไอ้แค่ เขากำลัง โดนคนเยอะนะ กูนัดแนะแผนแล้วทำตามหน่อยเข้าใจอ่ะ เอ้ยอันนี้เราพลาดตรงไหนเนี่ยเอ้ยแค่กูเฮ้ยมีแต่ของกูดีกว่าเอ้ยไม่ดูดีกว่านั่งกดดีเพย์ บอล กู สอง เอาอยู่ สาม ดี ร ก อ ว่า บ ค้างไม่โดนเลยนี่หว่าไอ้เหี้ยกูไม่เป็นไรกาบี กาบิ โปรเจกต์ช็อตนี้ทำไมไม่รอดวะกูงงอ่ะตอนที่มันอันติมามันน่าจะหลบทุกอย่างปะอึ้งไอเจียวหูโกงความตายตั้งนานเนี่ยฮะไอ้เหี้ยโซโล่คิวอย่างเหี้ยเลยอะ มันเกินไปอ่ะเงินมันดูดิดาเมจมันล้นชิบหายอ่ะเอาจริงกูไม่กล้าเลยไม่กล้าออก IE นะเว้ยถ้ามึงเล่นอยู่ในเวิลด์เนี่ยที่แบบมึงต้องเป็นตัวเข้ามึงต้องเป็นตัวแบบทำจังหวะให้เพื่อนอะไรเงี้ยมึงจะออก IE กับอาเคนจริงหรอวะแม่งออกไอ้เหี้ย ไม่ออกแล้วมันแรงชิบหาย แรงโคตรน่าเกลียดอ่ะขอแบบ3-0เลยนี่ไงเตดูนี่ ไอ้เหี้ยอะไรวะไอ้เหี้ยนี่คือเหี้ยอะไรเนี่ย งงนี่ กระโดดออกมา ควยอะไรวะ ไม่ขี่ลิฟต์ โคตรงงเลย อันนี้คือไอ้เหี้ยรีเวิร์กบาลอนเหรอ ดีทุกอย่างปูยังโดนอ่ะเรียนก็โดน เป็นไอ้นี่เป็นเนื้อเรื่องของไอ้วอยมันมาเลย อ๋ออารมณ์แบบวอยบุกอ่ะ ใช่ เนี่ยเห็นปะเลนกลางแม่งเป็นรู ไอ้เหี้ยแล้วทุกอย่างก็แบบเหมือนแบบโดนวอย เนี่ยดูเลนล่างแม่งเป็นรู รูกำแพง แล้วดูกำแพงที่อะไรเละเทะไปหมดอ่ะ นี่คือเขาเซตรอใหม่ว่าแบบบอยบุกมาเรียบร้อยแล้วนี่หรอมันเซตมาตั้งแต่ปีเนี่ยดูดิ มันเซตตั้งแต่ปีนี้แล้วเว้ยคือเบลเวสอะคือมันทำรอเบลเวสมาแล้วไงไอวอลเลย์อะไรนะมันเซตวอยรอมาเลยวอยรอของวอยมาแล้วแต่แค่ว่าปีหน้าคือเอาจริงอันนี้แชมป์ใหม่อันนี้ยังไม่เห็น ไอ้เชี่ย เฮ้ย แชมป์นักวาดอิงเมดอ๋อไอสายวาดที่ตอนนั้นมัน เกี่ยวกับวอยเกี่ยวกับวอยตัวใหม่สปอยในนี้เลยครับก่อนใครเพื่อนสายธาตุด้วยดิใช่ปะเฮียเมื่อกี้กูเห็นจินใช่ไหนใช้สกิลสายศิลปะตัวอะไรวะมันเป็นตำแหน่งมันเป็นวาดแล้วก็หลายๆธาตุน่าจะเป็นมิดเลนนะกูว่าที่ได้มาคือมิดเลนอินเมดอะเนี่ยเชี่ยนี่เด้อคืออะไรไอ้เนี่ยอะไรตัวในโอเมจิเลยอ่ะไอตัวนั้นอ่ะเอาไปชื่ออะไรนะแล้วดูสกิลมันเดี๋ยวนะไอ้เหี้ยลูกเล่นแบบอินโวเกอร์เปล่าวะผสมสกิลอ่ะผสมหมึกเหรอผสมหมึกใช่ผสมหมึกอะไรเนี่ยผสมหมึก3 สี RGB ไอ้เหี้ยอินโวเกอร์บัตร LL โอ้ my god ก็ไม่ถึงอินโวเกอร์หรอกวะไม่น่าถึงอินโวเกอร์ไม่น่าถึงอินโวเกอร์มันหนักไปเยอะเลยอารมณ์เหมือนไอ้เนี่ยคุณนึกถึงอีกตัวหนึ่งด้วยนึกถึงใน RV ชื่ออะไรริกเตอร์ตัวที่ว่าถ้าอยู่ในหญ้ามันจะใช้สกิลแบบหนึ่งอยู่ในน้ำจะใช้สกิลอีกแบบหนึ่งอันนี้เหมือนแบบ
ถ้าตัวเองใช้สกิลอะไรแล้วมันอยู่ในฟิลนั้นมันจะมาส่งผีใหม่ When people think about เยี่ยแต่แม่ง esports, what's the โอ้ย first thing that comes ไอ to สัต mind? ว์ขนลุกว่ะอยากเล่น With the launch of the จริง Mastercard Gamer กู Academy, กูชอบนะ ตัวแม่งน่าเล่น people สัต who ว์ are แบบเห็น passionate เมื่อ about กี้ League of Legends or Valorant and want to pursue a career in esports with the chance to learn what it takes to manage a team, Can we wrap this up? We need to scream. what it takes to produce content. Cut. Okay, action. What it takes to write, direct, and produce award-winning content. And of course, what it takes to pull off some of the largest events like the League of Legends World Championship or Valorant Champions. In partnership with MasterCard, we've created a priceless experience. The chance to fly to Seoul, Berlin, and more, and take immersive courses on esports, business, content, and everything in between. Taught by the very best. Think you have what it takes? Here's how to apply. แต่เมื่อกี้คลิปแม่งกระตุกว่ะคลิปที่เปิดตัวแชมป์ใหม่ Bringing in a new roommate to save money, is that the plan? Say hi to Glenn from work. Yeah, I think I have a much better ตอน plan. นี้ You มันเป็น switched โฆ to ษ my ณา plan ปะ from Verizon. That is a good ใช่ Glenn. Get my เราไม่ได้โฆษณาเขาเราปิดหน้า เราปิดไว้ดีกว่ามึงโดนแน่ กูโดนแน่ ถ้ามาแล้วก็เรียกกูเลยแล้วกันแต่กูทำข้อความไว้ข้างหลังนี่อะโฆษณาคลิกเพื่อรับโบนัสเกิดข้อผิดพลาดในการรับโบนัสว้าวได้เพิ่มขึ้นมาเท่าไหร่ไม่รู้เราอะ กินซีเรียลเป็นขนมดีกว่า เริ่มทดลองใช้ฟรีได้รับอีโมดว้าวเกตเกมรามที่มันแจกของในทวิตเยอะอยู่นะถ้าไปเก็บอะไรแต่กูไม่ดู เราไม่ใช่การสายดูทวิตแต่เอาจริงเลยไม่ชอบดูใช่พักโฆษณาอีก3 นาทีนะฮะเดี๋ยวเรียบอะไรที่มันดูจอนี่ก็เป็นเพลงมีแฟนอาร์ตในเฟซเป็นยังไงบ้างตอนนี้โอ้ไม่ใช่มีเกตเมื่อวานไม่ได้ไปกษัตริย์ที่รัดจูไปกอดเอาทันเดอร์สไตล์โซโลคิวเนี่ยครับอินฟูได้ดูหมดปีหน้าผมจะพยายามดันตัวเป็นอินฟูเร็วๆนะครับ ที่อยากไปดูฟรีบ้างเนี่ยวันนี้ตอนแรกวันนี้จะไปถือป้ายนี้หน้างานสิ่งนี้คือบัว
10 วิช่องน้องซันก็ทำวัดปาร์ตี้ดูพวกเตียกอดูโรเบิร์ตเชฟมาแล้วอุ้ยไอ้เหี้ยแมนเอ้ยแมนเหมือนเดิมเลยแกแล้วอยู่ฝั่งเดิมด้วยไอ้เหี้ยแบนเหมือนเดิมเลยฟีนเอาเดี๋ยวเอาว่ะแย่งเล่นวะแย่งเล่นคาลิสต้าว่ะแบบมาดิกูอยากเล่นบ้างอ่ะจาวันกับอาเซียนคือยอดฮิตจริงๆว่ะยังไงก็ไม่ได้ถ้าปล่อยคือยังไงก็แพ้ไม่ใช่แพ้หรอกมันรับมือยากยิ่งอยู่กับคนที่แบบเล่นเซียนอย่างนั้นด้วยแต่ว่ามันโกงบ่อย อุ้ยไอ้เหี้ยนึกว่าเอโซจริงไม่เนี่ยเลยตามมาตัดบังคับหยิบเดี๋ยวระหว่างนี้ไปหา โอ้ยขโมยเอท็อก ดูให้ดู Personally, I would love to see Owner on his rel, try to pick that up maybe in rotation, and this is Guma Yushi's Draven, a champion คอมโบโหดมากเนี่ย debuted on as คอมโบด้วย well, เป็นกับ extremely ใช่ aggressive and really strong. โคตรโหดแก้ทางยากโคตรเหมือนกัน You go for Calista first pick, something that does have a lot of lane power. One of the only ADs that can really fight fire with fire เป็นหน้าน่าจะดีกว่านะ is the Draven. หยิบหลักมาเมื่อกี้ก็เวอร์เลยเฮีย We've seen this actually work pretty well in the past also, but this is a tough lane to deal with, and have to see if Chris is confident. เทน่าก็มีลีโอ So the final pick on the blue side here rests in Xiaohu's hands. Could be full Shadow Isles with a ทับเลน but I don't know whether you're necessarily super excited about seeing a Maokai. We'll see where หยิบเอท็อกมาก็โดนอีกอ่ะ I kind of expect a jungler just to ไม่ keep น่า the หยิบ soul แล้ว lanes a little bit more up in the air unless they just แม่ก็ไปหยิบมิดเลนแล้วก็รอแบน เอ้าแต่ไม่แบนไซรัสเหรอ with the Maokai lock. ถ้าหยิบมาใคร obviously had an amazing game. Wasn't enough, but เหมือนบังคับเหรอบังคับให้หยิบไซรัส And if the team didn't fall behind the way that they did, might have been able to set up objectives the way we've seen Maokai do really since last year at Worlds. Champion has been around for a while now. Now T1 can either try and secure Owner his rel if he wants to go in that direction. Poppy's another that we know he loves, and Poppy into Kalista specifically, I think is a really good angle. Silas also a good option. นี่ไง ก็ต้องไทยรัฐอยู่แล้วแหละไอ้เหี้ย Maokai's there. It's รอแหละ really strong to be able to have that counter engage. You basically just have the more powerful version of that ultimate. Sen ult has some เหี้ย value ขนม across ในบ้าน เป็นกูแบนเอท็อกแล้วกดเจสเลยเว้ยถ้ากูเป็นทีวันอ่ะ also a pretty good denial pick. เอาให้แม่งลองเอาแบนเจสเอง เจ็ อ่ะ ดเอง แบนเจนเองแม่งเลยไอ้เหี้ย เหี้ยกลับมา กดดัน เจอ ก็มันหยิบเมาส์ขายแต่มันไม่ยอมแบนว่ะกูงงชิบหายเลยก็จะเป็นแผนไงแปลว่ากูรู้วิธีแก้ทางอะไรสักอย่าง Last time around, we saw Weibo target Owner, and I think they're going to try again. Even though it didn't work out, his league was still incredible. Poppy and Rel to me are no-brainers. โอ้ยเอาพี่เต้ออก หยิบแบนเต้แปลว่าจะหยิบไอ้นี่เหรอจะหยิบเอท็อกเหรอ Very scary, augmented by Zeus picking up something pretty strong, Bruisery on the top side. Exactly, and almost guaranteed. You think Zeus กูอยากเล่นเอท็อก one โถ of วะ those types of champions is going to be an Aatrox or Ione or something along those lines that could be a strong pairing. So
It's tough. I'm almost more afraid of the Sejuani from this point, even though I associate owners much more with the rel. Pick your poison, and they said no. We'd prefer not to. ไป That can be โทรพลังเอท็อกให้เขาน้อง and so we'll ให้ see เขาเห็น whether it is going to be the rel or the Sejuani. Yeah, this is going to be an interesting choice. I mean, I think if they go Sejuani here, they're going towards melee pairings, but instead it's going to be Nocturne. So ไอ้เฮียน่ากลัวนะ เล่นต้นเกมอีกแล้วเหรอ 17.6% คืออะไรวะ หยิบน้อย โดนอ่ะโอกาสโดนแบนอะไรน้อยมากคือแทบไม่หยิบอ่ะ It could be really tough because you can turn off the lights, throw the stolen Maokai ult, and then potentially have Zeus coming in on the flank. ไอ้ทอกแยะยังไม่เข็ดวะแต่ไอ้ที่มันแบนเจสเองอะดิจะอะไรมาสู้อ่ะทันเต้ก็แบนเองไปแล้วเจสก็แบนไปแล้วโยเนก็แบนไปแล้วลัมเบิลเหรอแต่ลัมเบิลเล่นกับตีแบบนี้มัน ลัมเบิลโดนแบนแล้ว ว่ะแบนเองด้วยไอ้เหี้ยงง ก็ว่าหยาบดูโอเนี่ยเฮ้ย เกวนเฮ้ยเกวน ก็สู้เล่นเกรนอะนะเพราะว่าไม่รู้กูเคยเห็นแล้วมันไม่ค่อยโหดเลย ก็ปามันไงเข้าออกเก่ง มันก็สเปซดีแต่แบบไม่รู้ไม่ค่อยโหดเท่าไหร่ ก็ต้องรอไอ้เหี้ยไม่เอาบุกแล้วอ่ะ ว่าถ้าหยิบเกมมาอาจจะดีกว่าหรือเปล่าเกมต้องมาสเก็ตอะไรเงี้ยเกรฟอะนะ ไม่ดีป่ะพอเกมถ้าสู้จริงๆตรงๆกับเอท็อกมันสู้ไม่ได้ชนะเลย ชนะ ถ้าสู้ชนะเลยใช่ อันนี้เล่นเหมือนเดิมปะวะไม่มีแทงเหมือนเดิมทีวัน เล่นแนวเดิม เหมือนเดิม เอามาโคเหมือนเดิมแต่คะแนนต้นเกมมันไอ้นี่อ่ะเข้าใจปะไอ้คาริต้าต้นเกมโคตรเถื่อนเลยเลยแต่มันต้องมีซับเป็นเลนต้าไงแต่คะแนนพอมันมีซับเป็นเซน่าที่แบบเป็นกึ่งเลนแต่ว่ามันพอกดดาเมจได้ใช่ปะแต่ดาเวนกับเลนต้ามันเป็นคอมโบต้นเกมที่เถื่อนกว่าแบบมันแรกอ่ะไม่สนอ่ะพอมึงจะไคมึงจะอะไรมึงตีแรกกูตายกูเกิดใหม่มาตีมึงต่อดูดีแต่กูกลัวเลนบนนี่แหละเพราะเกนกับเอทอกมันก็เหมือนแค่ชนกันได้ปะแต่ตัวอื่นน่าจะดีกว่ามันสู้ได้มันมีฮิวมันง่ายกว่าเอท็อกเลยเอท็อกมันจะต้องโดนปารู้สึกว่าวงมันดูแบบไม่มีประโยชน์ต่อเอท็อกเลยนะเหมือนเอามากันแก๊งอย่างเดียวเอามากันแก๊งใช่แต่ในแง่ของแบบยืนเลนนะคือเราดูเกมที่แล้วเราเห็นอยู่ว่าแบบทีวันเน้นแบบกดเลนก็คงแบบเอามาชนะเลนเท่านั้นเพราะถ้าชนะเลนได้มันก็ไหลไปไฟได้เหมือนกันCertainly the most stressful and the รอ most ดู fun ครับ chronicler. You're exactly right. Here into game number 2. Weibo gathering up towards this bottom side. And T1 not going to be มันนี่แข่งเวิลด์เขาต้องไอ้นี่ปะวะรอหน้าโหลดแบบเหมือนเราปะวะ ไม่ต้องเลยมันศูนย์ปิงศูนย์ปิงโนดาวน์โหลด มันคือไม่ได้ออนไลน์มันเป็นแบบแมปออฟไลน์ มันเป็นไคลเอนแบบในเนี่ยเลยเกมของเขาเลยไม่กระตุกแน่ๆไม่มีปิงแน่ๆเดียวทามแบบเท่าที่ชีวิตมึงทีนี้จะทำได้เลยเวอร์สัตว์มันถึงหลบกันแบบพิ้วขนาดนั้นไงนี่เทคนิคเห็นปะก็คือให้ป่าเดินมาปักบอร์ดที่แข่งออนไลน์แล้วแข่งออนไลน์แบบแพทเก่าแล้วมันมีบั๊กมีอะไรก็นั่นแหละมันเป็นออนไลน์เป็นออฟไลน์is going to be looking for this to make it clear because it's going to be this classic Weibo playstyle that we have seen so much of at Worlds. Focus towards bot with the Kalista. You have to have it. Also have both junglers ตัวเกมเวอร์ชันสมบูรณ์ของแท้ จริงกูอยากลองเล่นอย่างนั้นสักครั้งหนึ่งอะมันลื่นไหลมันเรียวไทม์ขนาดไหนอะ see Weiwei show up in the bot side. Do เมื่อก่อนเราก็ that เคย they มี do have a ward จ on นก his ระทั่งแบบ blue. So the T1 bot lane is very เฮ้ย aware as เฮ้ย LPL หมด TPL หมดก็คือ เนี่ยคือมันไอทีมขวามันเก่งเวล2เวล3ไงตัดเดี๋ยวแฟบเลย Weibo Gaming, they are not backing down yet. แฟบเองไหนไวมากใช่ไหมอ่ะว่าเสียละโดนกดเอง โดนกดเองมันไม่รอให้เวล2ไงมันกดจริงจัง
Shahu likely can walk it out, but we'll see if he's forced to use the summoner. Should he's level 2, so doesn't have it. There's the flash chain that is going to get the flash out from Shahu. Zona is going to back away. Will have his spell shield available. Not going to be too worried about any charms or anything like that. It is kind of a repeat of what happened in mid lane last time, though, and then Faker ขออนุญาต punished เฮ้ย by สมัยพอ Weiwei ดี with that missing summoner. So we'll have คน to นั้นเล่นอีก see อ่ะ if Weiwei can get around mid lane and help Shahu out again. Big difference this time around is that Oi, Owen doesn't actually have prio in his bot side. คนนั้นเล่นกดดันตลอด He เลย go very aggressive because of Zeus having the prio. Not going to be แต่มันก็ทำถูกป่ะเพราะว่าเลนล่างมันโดนมันกดกดอยู่ but he needs to ถ้าเกิดเขาจะมา respect ช่วย that เหมือนแบบมันก็เหมือนทำให้แบบ have มันบาลานซ์ shoved in that wall wave and can rotate over at any moment. เชี่ย Falling behind with มัน your เล่น knock เถื่อนใช่ไหม early can be a bit ต้อง rough. กล้าเล่น Exactly, and Owner spent the time to do that, so he's only completed the 3 camps. เราต้องชัวร์ด้วยว่า Weiwei เขา is จะไม่มา about ช่วย 2 full camps ahead now at this point as he's going to finish up the Gromp before the Wolves are completed there, so we'll have a little bit more tempo on the map. Light just going to take this early recall here as they've bounced the wave on bot side. Chris making sure there's no sort of a freeze going on because Guma had to take a super early base and a horrible buy as all he was able to get was the refillable on that first base. So Guma's going to be in a pretty tough spot when you compare with what Light has on the other side. ไม่ดีเลย Pretty happy to go ก็มังกรกับลิฟอาจจะแบบไม่ไหว so incredibly effective for T1 in the last game. And once again, it's a composition from T1 that เพราะคาริต้ากลับไปเนี่ยได้เห็นปะได้ลองซอสมาหนึ่งละ around the map does want to get ของที่เซนหน้าออกคืออะไรวะไอ้เคียวอะ ถ้าเกิดทำดาเมจจะได้เงิน20 บาทมีสแต็ก3 อันอัปเกรดก็เป็นบอร์ด does take a bit of damage here อ๋อ from ของ Zeus, แบบ but ป just ก some ติ bit ด้วย back and แบบปก forth ติ between the two top มันเป็นของ players. Both ซับที่เป็น champions ดา have เมจ a เนี่ย bit of sustain. มึงไม่ได้เล่น ใช่ 3 ทางจน Yeah, good หลอนหมดแล้วอะ adaptation as well from Weibo. กูก็ไม่เล่นไอ้เหี้ย Instead of opting in the Silas, ban, they make sure that the Ash is taken อยาก away. เล่น I ว่ะ think Ash in particular ดูแล้วอยากเล่น ดูแล้วมีไฟทำไมเขาไม่มีคาตาวะ and by making sure that you also deny to Kuma and carry out เล่นอะไร เขาไม่เอาคาตามาแข่ง don't บ้างวะ know if they actually want to opt into that. ทำไมเขาไม่เอาคาตามาแข่งบ้างวะ Of course, in the past, secure yourself a good early matchup. And we'll see if they're able to push it ไม่เห็นคาตามีสกิน forward. สกินทีมแข่งเลย Yeah, เรียบร้อยละ is here as well. กด Zeus โกด gonna ละ be ghosting immediately. There's ว้า a ว twisted advance. Zeus does ร create อด some space though on the Bramble Smash. ยังไงก็รอด Pushes him closer to home. รอดได้ไงวะงงวะ ไอสัตว์กดโค้ดมาอย่างนั้น ถ้าเกิดมันแฟดตามไปคือมันก็ไม่ได้อยู่แล้วอะ Timed on the skip and slash there from Zeus, pops the ghost early, has the E buffered as the twist advance comes through, so he ends up on the opposite side of Weiwei, so the Bramble Smash can't knock him back, and now Owner on the invade here trying to put on some pressure again. Well, that's a really high. ไอ้เชี่ยเว่ยๆต้องไปด่าหลังไมค์แล้วนะ เอาเนอร์เป็นเหี้ยกู And look at the pickaxe advantage. So Con there's no tin way dữ. that Weiwei can fight. He hasn't based yet. Owner did go back to เนี่ย base. แล้วมันไม่มีใครมาได้เลยนะเว้ย And Weiwei knows he can't win that. Yeah, and the whole time Ow. Faker is backing towards that top side Nick as Bull. well, and so they know they can't go and contest Ow. that Gromp. It should mean that Owner can collect himself this ดู wall อะไร camp ก็มี as อะไร well. ขัด So ขวาง the ไปหมดเลย advantages ว่ะ in the jungle are continuing to blossom here for T1, but on the bottom side of the map, Light โดนหม still ด holding that ไอ้เหี้ย Yeah, it's big there for T1 though because it turns what was a really rough play, a gank towards Zeus, into a really big win. He immediately teleports back, is able to get Cryo. The Shide hasn't had a window yet, and they use that to get Owner faster to his level 6 with him now having a CS lead. And something we haven't talked about at all, it's going to be AD Ari, because he is playing Fleet for Work Yep. and he has the Kerchi's Shard, so yeah. I think it is going to be Yeah, Static 20 Shiver. I think this is going to be AD Ari. We've seen quite a lot of this มันเสียต้นเกม online. เมื่อกี้แป๊บเดียวเอง This อะ is kind ตอนนั้น of the คือ new จบเลย evolution of what we were seeing with AD LeBlanc and that sort of style. I'm not sure if he is going to go like full on AD on hit or more just that similar build where you go Shiv ดูมังกร into ครับ Lichbane and play the Night Harvester as well. That's the most common one I've been seeing online. But obviously trying to be able to side lane and trying to be able to kind of slam home an advantage here as this range versus melee matchup into Faker. So it's a very different style of Ari than we just saw, and I'm excited to see it because I think this is the first pro game that I can recall seeing it in. Yeah, I haven't seen it yet either. So interested to see what Xiaohu is going to be able to get done on this version of the Ari, and I have to have a feel that the Ari AD variety should be better in lane against Faker as well. Don't really need to land as many spells if you just right-click people. I like that idea. But Weibo going to be able to grab themselves the first Drake. Should mean the skill here as well from Weiwei is getting double duty done. They are going to be able to เกมแรกอะ very, เหมือน very, เกมแรกอะ very เริ่มมี solid กลิ่น control of this bottom lane. Yeah, this all goes back to the level 1. Light and Crisp playing it out early on very, very well. And one of the things that we haven't really talked about yet that the Draven can struggle with is not having a jungler that can enable you. As I say, that Owner is in top. Yeah, Zeus dashing forward. The needlework is out. Snip, snip. Going to connect, but doesn't do too โด much. น And here goes Owner. เย่ ไอ้เหี้ย Owner gets taken
ชายของจริงว่ะ โห ของจริงไอ้เหี้ยอุตส่าห์ ข ช อง ม จริงกว่า แต่ล่อเขาไอ้เหี้ยจะทำทรง โดนเขาเปิดวงมาหมดเลยสกิล โอ้แล้วทำทรงทำไมวะ นี่มันก็มั่นใจแหละว่าสวนได้ครับ มันมีวงไง ตัวย่อ That is it. So ใส่ไม่ได้ initially ใช่ he outplays it, gets the Q while dashing back, denies the fear, ผมเกือบตาย and then he goes back in. Not only is it Zeus getting a มึง kill, ก็พอจบเลย โอ้ไอ้เหี้ยโดนง่ายๆอย่างงี้ first ult was a success. โอ้ The first ult on Nocturne is so big. ยิ้มเลย He gets ยิ้ม his อ่อน early เลย ultimate hunter stack. He gets a ton of โอ้ assists ยเท่แหละ and that was an unforced error. ตอนมารับเมื่อกี้แบบออนเนอร์ก็เกือบตาย ใช่คือการดาเมจขาดเอาตัวแท็กนิดหน่อย แล้วทำไมเขาไม่อยู่ล่างที่ผ่านโอ้โห โดนนะเนี่ยจบเลย เป็นแผนสับเลนไง แต่แบบ สับเลน พลาดไปหน่อยตรงเขาอ่านออก สับเลนแต่เหมือนไม่เหมือนโดนดักอีกทีหนึ่งอะ เออ เอาจริงทีวันก็ต้องสลับเหมือนกันไงแต่ทีวันไม่สลับกูล่อ กูรอก็1-3มาดิกูเอารอดได้นะนี่ไงนี่ไง ไหวก็เวอร์ละไหวก็เวอร์ละ อุ้ย เฮ้ย ก็เกือบ เฮ้ยเอ้าอันตีมาแล้ว 1-4นี่ไงครับ ต้องนาวีอ่ะอีก7 วิ4 3 2 1 เออ เฮ้ยของจริงว่ะ เหี้ยแม่งแม่นจัด ไอ้เหี้ย แม่นจัด เลยว่ะ โอ้ย ทามมิ่งโคตรเป๊ะ Worked out a little bit better here as you can see Ona walks away with ไอ้ half เหี้ย his health ของ bar. จริงว่ะ Mashai able to win out in เขา that ต้อง one, นา but วีกัน man, that was a lot สลับ of เล things น that ละ happened. สลับไปไหนก็ดีให้กูรอด อยู่ดีๆก็โดนเหมือนสวนแบบโง่อะไอ้เหี้ย ตอนแรกดีทุกอย่าง โดนเขาอ่านออกแบบงงๆแบบไอ้เหี้ยขาดไอ้เหี้ย อีวันลีดเวโบไลค์กระบุก ยิงเป็นบุกแล้วกระบุกโด อ่านง่ายเหมือนหนังสือ Things start going bad in game 2. You feel that you need to get even more. But T1 in such an incredible spot here now, and that kill for the Draven was so critical because Draven from behind เหี้ย is ส่งแชมป์มันก็ต้อง such แบบ a นี้ weak ป่ะ champion. But when you're ทำอะไร able แล้ว to แบบมันดู snowball, แบบ it can really ดู go ล้ำก that ว่าเขา story. อะ And he's now 300-400 gold ahead of his opponent. แต่เฟเกอร์ไม่ได้ใช้เฟิร์สสไตล์เลยนี่ก็เศร้าอยู่นะได้ใช้แล้ว เนี่ยได้ใช้แล้ว ได้ใช้แล้ว This is our featured matchup. โอ้ได้ตั้ง Thanks 20 to Mercedes-Benz and some scuffle, but not too much more เอ้ย than that. We are just going to back away. So I got a ลี little ลา bit ในการฟาร์ม overexcited. เขายังเหมือนเดิม That is fine. Carrier going to be snared here for a moment. Skumushi down here, like you ไอ้ say, เหี้ with ย that extra รวย money. อีกแล้ว His Draven didn't work out for รวย him. ละ Last time สุด he รวยอะ was in the finals 8 against Gen เท่าไหร่วะ G. 800 1,000 Hasn't played in this tournament yet, แล้วช็อต but พันหนึ่ง one of his favorites. And next ได้ไง comes วะ the ไอ้ซุนนี่ setup ฟาร์มเก่ง for the Ocean Drake. Weibo already picked one up early, and with the Kalista, really want แน่ to นอ try น and เลย hold เหี้ย on to this. We ทีม haven't แม่ง talked ห่าง about ผม the 20 scaling ตัว พระเจ้าอ่ะไอ้เหี้ย between สม these ชื่ two อเลยว่า teams. สุ I ด think อะ that both teams have some parts that feel like they skill พี่ไอจีแม่งอะสุดเทพเจ้าสายฟ้า and I think that Maokai remains very high in value just by the virtue of God his Thunder. ultimate. But on the flip side, Ui, ui, particularly ui, ui. Zeus already getting ahead, and Owner โอ้โห starting to ทีสกิลโป๊หัว If we ปล่อย don't โชว์แม่งเลย slow them objectives early, I think it's going to be such a nightmare trying to play into this T1 because they can get so much in the side, and collapsing becomes really hard because of the Nocturne. ทำไมเขาถึงปล่อยอย่างนี้วะ มันทำอะไรไม่ได้อยู่แล้ว Confusing because มัน he ขัด did อะไร start ไม่ with ได้ Gucci shard and now he's going into what looks like a Leandry's here. มันไม่สามารถเบรกตอนหมุนได้ถ้าไม่ใช่แบบกำแพงหรืออะไร I think we've seen this ก็ before. ต้อง It แบบปล่อย reminds me of เอ้า เอ้า เอ้าสวิตช์ อะไรวะเนี่ย what คนดูเยอะเกิน Charmander used to do. I think it was LeBlanc. It might have been Ari versus Galio, where you go fleet and early AD just to have an extra edge in lane. But it is a lot of gold that you invest. วัน And แห่ง as ประวัติศาสต we ร์เนาะ can มันก็ต้องอย่างนี้แหละ see, Faker, not even taking into account first strike gold, has been able to stay on parity on the Silas. Absolutely, and it's going to make it that much more difficult when Okay, you're look, talking you about have- in the ให้กูได้ 5v5s, ใช้ dealing with Guma and dealing with some of these champions in the back line. That นี่ he's gonna be ลีลา trying to burst ลีลา down. การฟาร์มของเขา That job becomes that much harder when you don't have the extra แต่ละคนด้วย electrocute สอง damage, when you don't จะโดน have that early mythic completion.
but it is going to be Weibo taking the second dragon here. We know it's not going to be a ต้อง kept เสีย extra, so it should be a good one. อุ้ยไม่ยอม มา ไม่ยอมเรียนตีแล้วไม่ทันแล้วเจช้าไปหน่อย โอ้โห แล้วแรก2 ตัวมังกรลงอีกแล้วอีก2 ตัวนี้มังกรลงมังกรน้ำน้ำหรือลม ลมดูแมปลมแต่ว่ามังกรเป็นน้ำไงฮะ ไม่ได้ดิ แต่ทำไมแมปมันขึ้นเป็นลมอ่ะ ไม่มังกรลงมาถูกแล้วล่ะพอไอตัว2คือมังกรน้ำสัญลักษณ์มันไม่มีวะถูกใช่ไหม สัญญามันผิดปะ ถูกแหละถูกหรือผิดวะ เฮีย ลืมไม่ได้เล่นนอร์มอลนาน ลมมันเป็นรูปลมอันนี้มันน้ำไอแมปมันเป็นลมไงเป็นไงอ่ะ ก็ถูกแล้วเหรอ ไอก้อน2เนี่ยคือน้ำไอเนี่ยคือลมก้อนลมถูกแล้วเฮียเราหลอนกันเอง หลอน ทำนายว่ะเวโบเริ่มขึ้นไว้ ทายผลกำหนดเองได้เหรอไม่บอกกูเอาไป230แล้วกันโอ้ให้เลย300เฮีย เหลือ 60% แล้วทีวันตายตะ ไม่ใช่ใจละ ตายตะ This Aatrox is going to have such a tough time. He is going for the lethality build, and he's doing it from very far behind. Closing in on 40 CS deficit. He is going to be obviously able to pick up some of this to even that out a little bit, but the additional kill is also in Zeus' pocket. And this is a matchup where, as the Gwen, when you get through those earlier stages, you can outscale. When you're getting towards multiple items, it just kind of gets harder for you. So the Shy is going to have to turn in an incredible performance. The MasterCard lane across the snapshot. It is heavily favored towards Zeus, who had a really good game. รวยไม่แบ่ง ซัพพอร์ตก็เสียรวย ซัพพอร์ตซัพพอร์ตรวยเฉย แม่งเดินสแปมคิวอย่างเดียวจะรวยอ่ะเนี่ยแล้ววิญญาณตัวละ8ตัวละ3ตัวละ5รวยหาย ได้จากกอดอีกอะไร And this has been the story ใช่ for this T1 เกมเป็นด่าน roster. เนี้ย Been so close so many หรือพวกมัน times. 4 เคลียร์ times ออบ they've เจกต์ lost ได้ in ดี an กว่า international game 5 and ไม่ not เหมือน been ตอน able to ข้าม claim แต่ that ว่า big title they've been chasing. But Zeus เฮ้ย showed มา up so ว่ะ far. มาแล้ว ไม่ยอมอ่ะแต่มันช้าตลอดเลยเห็นปะมันเทเลพอร์ตมันเอาอะไรจริงแต่แบบมันช้าเป็นไรโดนไรเฟนกระตุก มันไม่กระตุกอ่ะเอ้ยอุ้ยสุด เน็ตกูกระตุกอ่ะอยู่เมื่อกี้พลาดช็อตวะ เดี๋ยวมีดีเค รอดูดีเคแล้วกัน But it did have to invest a lot. Teleport used by T1, but outside of that, and Gumiushi's cleanse not too much left on the other end. No flash for Weiwei, no flash for Light. Those are going to มันยังจะเล่นอีกเหรอ คน ตามมานะ โหด9,000,000 ล้าน5แต้ม ถามมันว่ายังจะเล่นเอทอกอีกเหรอมันบอกว่าตลอดไป ตัวมันเก่งอะ Weibo are able to secure it, but it's Faker มา on ช้า such a good angle coming in from the top. ให้มันช้าทุกรอบเลยอ่ะมันเหมือนไฟแบบไฟโดยไม่มีอะไรอ่ะไฟไปงัน ไฟหลังเขาจบ Look at the angle here from Faker. Everyone from Weibo sent เป็นงานชนะแบบงง line up to avoid it, but the flashes have to be used. And that is with Zhao doing so much heavy lifting. Keeps carrying. นี่แหละ อาลีจะไป เผื่ ล อง ใคร เขาว่า เผื่อใครงงว่าทำไมหยิบเอาใครแล้วต้องหยิบไซรัสกลับมานี่แหละ โดนทีหลังหัก Because Zeus is already accelerated ถ้ามัน and กลับ Owner ตาย and คือ Faker are there with him. ถ้ามัน T1 is โง่ still able to push their lead aggressively and get more gold onto their carries. And similar to how we saw last game, Zay is building. He's building more towards that side lane. He's going to be going for Nasher's second. It's not going to be Cosmic. It's not going to be Zonia's. About that 5v5 straight up. So this is going to give him so much power in those side lanes. They have Owner behind him, and they're going to continue pressuring these side lanes constantly. When you're winning that 1v1 heavily, as long as Owner is there to back you up, you're never going to lose the 2v2. Oh, this is so difficult. They do have to use the ulti. That is going to do it. Dawning Shadow does fly forward there as well. And once again, they just have to get out. And I believe, did Owner even use the ultimate? No, and that's going to be the fight for T1 looking way better, right? 25 seconds till the Drake spawns. And now, Crisp doesn't have his ultimate, and neither does Xiaohu. It's going to be really tough, and the flashes aren't going to be up either. You look at Light, he's not going to have his flash. He doesn't even have his cleanse yet.
this feels like a really tough one for them to fight, and Zeus is going to be able to knock down this turret on the bot side, get even more gold in their pockets prior to it. รวยเอารวยเอา Down goes the turret. That is the first one of the game. เงินห่าง 2,000 แล้วนะครับ Unanswerable. He is so far ahead. ตัวแบก The majority of metrics right now as the Rift Herald is going to park itself in the mid lane ทำเหี้ยไม่ได้ immediately. That turret bot lane should be answered, and there goes the charge. So ปรบ T1 มือครับ are ปรบ gonna มือ lose ป้อม one, แตกครับ and the more important one เดี๋ยวผมมือน้อยจัง to เลยอะ say, but still, I mean, who's going to do stuff about this? มังกรห้ามพลาดนะตัวนี้ It's also Zeus ต้อง getting ได้ at your 4 ล nice ม first turret, which would be some much ตัด needed นี่ gold ก็ได้ให้ for เขา Weibo. ได้ Now they're going to try and contest the Drake with very little vision. Well, Zeus Ooh. on a flame Ooh. action here as well. Chris Yeah. going to be spotted, but he does put that ward down. Ah. And is going to get there. The Drake going down very, Yeah. very low. ถ่ายมันแทนคิดแล้วอุ้ยเชี่ยสวยสัตว์ เปี้ยโอ้มันเละอะไรได้ขนาดนั้นวะ โอเนอร์เอาโอ้เพื่อนไม่ช่วยตีเลยเฟกเกอร์โดนโซโล่ไปเนี่ย เฟเกอร์ เอาไปเลยได้ ไอ้เหี้ยพอมันโถงนาทีดาเมจคือแบบ โคตรล้น โอ้โหล้นสัตว์ กว่าจะได้มังกรสักตัวหนึ่งคิดลำบากนะ เหี้ย7-1แล้วอ่ะไอ้เหี้ยภาพเกม2มาแบบ They're going to take the dragon, the only thing that was working for Weibo in this game. And it's again, I think that sense of เทียบจากตอนแรกดู desperation. ทรง They ไม่ดี don't นะ have a great แม่ง vision คือแบบ setup. กลับมาอีก They don't know from which angle ก็คือมันต่างกันตรงนี้เลย คือภาพมันเดิมเลยใช่ป่ะที่แบบว่าสามารถมาโคแล้วก็คอนเทนต์เรียกเอามังกรเอาเทคได้ตลอดเนี่ยแต่ทีวันมันกล้ากว่า มันกล้าที่เทเลพอร์ต มัน มันกล้าที่จะแบบยัดเลยอะ ยัดทุกอย่างอะแล้วดาเมจตุ๊ดคือแบบมาเสริมเร็วชิบหายโอ้โหมันเละไปหมดอะแต่ช็อตเมื่อกี้โอเนอร์จะไม่ตายถ้าสุดใช้ไอ้นั่นโดนใช้เอ ก็ คิว คือเอาจริงเพราะถ้าเกิดเพื่อนทำดาเมจโดนกันมากกว่านี้มันจะโอเนอร์รอด ใช่แต่แบบนั่นแหละ แต่เหมือน พราะ ทีดีก็หลุด เขา กัน ก็ ไป หลบ หมด ได้ เลย เออก็ต้องเข้าใจมันเร็วอ่ะเขาต้องรีบทำทุกอย่างใช่ว่าแบบมันอาจจะไวไม่มันอาจจะแบบแม่นไม่พอแต่มาได้ขนาดนี้ รอพาได้เสมอ โปรเจโปรนะมันก็ต้องแบบนั้นแหละ Additionally, Guma was able to pick up another kill. So this Draven is by no means the main carry of T1. But now Zeus is fed, Guma is fed, and Owner is fed. So they might get a not going to find carry out, but there's so much that you need to deal with. Exactly right. And just quickly, win probability powered by AWS definitely starting to trend towards T1 in this game. 7-1 in kills, but at the beginning of the game, you could see there on the graph, Weibo was certainly getting themselves into decent positions. We'll see whether they can claw some of that back. It is only a 4,000 gold lead here for T1 so far. Definitely surmountable. And while we haven't talked as much about this Draven, and you said it, he's been getting these kills. He's actually the richest member on T1. He's the richest person in the game now at this point, which is kind of crazy. After how badly this early game started, he has been cashing in, and Weibo trying to start something here. Here's another one that Nature's ใครบอกเดชายมันมากกว่าสุดวะ อุ้ย โดนอีกแล้ว เหี้ย โหรู้สวยแต่ว่าไอโอเนอร์เจ็บต้องยอมหน่อยนะมันไม่มีตัวยืนนะ ยังอุ้ย เอ้า เอ้า แฟดสวย เรียบร้อยพารานอยเข้าไปหลัง เรียบร้อย โดนหมดหมดปิดเกม โอ้ โหไม่ได้เดชายไปไหนมาวะไปเที่ยวมาเหรอน้อง โดนกดอยู่ โอ้โหแล้วเล่นอย่างนี้ยังกล้าออกดัดเบสใช่เดชายน้องเนี่ยมันหลบไม่พอสวนด้วยเอาดี ขึ้นทำได้ ฟอร์มมันเอาขนาดไหนอะ อันนี้โหรอดมีคนเดียวโดนแต่แบบ ไม่คิดเลยจังหวะนี้นะถ้ามันมาเติมนะ ไอ้ดูดไอ้จังหวะเนี่ยไลท์เอาคลิปมาแล้วคลิปแม่งพุ่งไปแบบโอ้โหแล้วเข้าหลังต่อ ออกคาริสตาปาเซนหน้าว่าวะแบบไม่ชนนะ แล้วรอดแล้วโอเนอร์รอดเนี่ยแหละ อิ่มอร่อยอีกแล้วโอเนอร์สกอร์แบบนี้อีกแล้วเปลี่ยนกับ ดาเมจพอ สูต บ ร อก ดาเมจ เพราะว่ายืนดีกันอยู่ แต่แบบดาเมจเยอะกว่าแบบมันพอๆกันเลยแต่ว่าได้คิว
honestly, even if he dies from this position, because the carries are so แม่ง fed, โอน it's ได้ gonna รอ be ด worth it, right? As long as you're creating ได้ space คลิป for ด้วย Kuma, ฮะ for Zeus, for Faker, ไม่ even เอา if หม it ด is จ that ริง one-way trip here for the Nocturne, ๆ it's PS gonna be such 200 a value play as long as ส they อง can คน follow up. And T1 have been on the same page. Weibo seem like their สาม only คนละ answer is just forcing more and more fights. You can't win side lane. You can't win 5v5. Your objective stacking has been stopped. It is getting ไม่น่า close เชื่อ to มันพลิกมาได้ fading ไง in วะ number 2. It's really hard as well, considering the fact that T1 had already built themselves a อยู่ที่จังห 1-3-1 วะ position. ล้วนๆ There เลย is อะ no comp ของ in the แบบ game that นี้ is more just win เที่ย more, ยอม right? Because you have win conditions that build แล้ว upon เพิ่งเห็น themselves ดาเวน with a ออกสามเห composition ลี่ยม like this เอามา where วิ่ง Zeus and Faker can get มัน control เป็น of these เมตาดิตอนเนี้ย sides ไม่ออกไม่ได้ เม เหร ตา อ สามเหลี่ยม tempo, something that Weibo's gonna have to ตีให้ดู really muscle. ไฮไลท์เลย That is a ของมันต่างกันสองตาติดอ่ะ มันไม่ได้ เนี่ย อยู่ เงิน ที่ หา อะไรหรอปะ 3,000แล้วป่ะเพราะว่า And สอง when the Shy เอีย shows น up to a ด่า team ไม่ fight, he is going to have to 3,000 be แล้วอะ absolutely perfect to get anything done. ไม่แต่ Because ยังไม่ you ร are วมที่เขา so ถือ strong. เงินใน You กระ can เป๋า never ไง go for the dust 3,000 ก็เวอร์เกิน to be able to survive. You are หรือ going เป to ล่า have paper กู because ว่า one ผิด little ไอ้เหี้ย mistake Guma's going to kill you แต่จริง instantaneously. อาจจะ แต่เมื่อกี้ 2,500 Remember, he's อ่ะ got บวก zero 7,000 HP purchase. คันได้ So this Aatrox is going to be ไม่ really เขาไม่ squishy. ค่อยกด snapshot เลยวะหรือว่าอะไรอ่ะ ไม่อยากให้ดูเว้ยเยอะบอกกลัวจะอวยเกินไป Setting Guma up for a deficit. The main issue is just the other lanes. เพราะฉะนั้นไม่อยาก โหแล้วเงิน ส่ง แครี่อ่ะ ไอแครี่ต้นเกมฝั่งนู้นตอนแรกกดเขาอ่ะ If T1 is able to play it how ของทำไมได้แค่นั้นเองวะ try something else because this โอเค2ชิ้นละ Aatrox, even when protected with bans, หนึ่ง just ชิ้น isn't ครึ่ง working out. And I think we have to talk about Song the journey song. that Owner has 2,000 had. Really, กว่า he is one of the players that has been so criticized throughout this year. And how good has ก็ he ไม่ been มากหรอก in วะ this น่าจะ series? น่าจะ How ไม่ good ห่างกัน has he been เกินพัน at หรอก แต่ท็อป And แต่ this ท็อป whole เลนอะเกิน tournament, exactly, เกิน and เยอะเลยอะ on เกิน tanks เกิน normally, right? But this Nocturne performance, he is playing reserved. He is going in at the right times. This is an owner that is playing extraordinarily well. And it also goes back to โอ้ยเดินนำอย่างนี้เหรอครับพี่ his Lee is his most iconic champion, right? Yeah. ที่เรียนไม่โคตรกล้าเล่นกล้าเล่นกว่าปีก่อนที่เขาปะ Faker is going to break it on. Don't lock. He uses it in order to close distance back เขาเรียก again, I ฟาร์ม guess. เวลมาแล้วพร้อม But แล้ว never mind. Nothing เอ๊ะ too much มัง more กร going to ห้าม happen. พลาด T1 with รอ the บนี้ opportunity to stack เล่นเหมือนเดิม 4 เป๊ะ Cloud Drakes. When you And they're talk going to start about with the second. exactly when you talk about the comfort, กลายเป็นว่าเหมือน go towards ต้นเก things like ม Lee อะ Sin, I เ think that ด has โบ been แม่งกด somewhat กดได้นะ ได้ indicative of ได้ what ได้ T1 อาร์เกสี have ต้น wanted เก to ม do แต่ว่า and the meta shifts that they have brought in is มันทำได้ someone maybe มัน looking for มันไม่ได้ comfort. มากกว่านั้นอะไม่ได้เหมือนที่ ที่ ว่า เขาอีกทีมมันเสียเปรียบอ่ะแล้วเขากล้าเล่นกว่า มันก็เลยทำให้อีกทีมมันไม่ได้นำขนาดนั้น Towards the Baron pit. ไม่เหมือนทีวัน minutes เก into ม the แรก game ที่ and T1 hasn't ก gone ด for เขา a ได้ round just แล้ว yet. ก็แบบ ยังเรียกแทบจะสโนว์บอลเลยอันนั้นอะทั้งที่แบบคิวไม่ได้อะไรไม่ได้เลยอะแต่เงินจากทุกอย่างมันมา You know? The Baron's been alive for 5 minutes and they now they give it like 5 เนี่ย minutes. บัฟนิวจี This is not my T1. I think because they were near the Baron pit though, they เจะแต่ว่าฟอร์ม so I imagine we're going to วี be คที่แล้วเถื่อนกว่าอีก Oh, okay. I thought you were going to say it counts as them วีคที่แล้วมัน just walking by, มันต้อง saying ยอม hi to an น่า old กลัว friend. No, I don't think มันเจอทีมแข่งมันยังเล่นขนาดนั้นอะ But it's just been so fun to watch. เพราะว่าเดี๋ยว T1 เกม because they สาม have been on the forefront of ถ้าไม่มี these อะไรผิดพลาด initiatives, ก็ right? แม่งโช You ว์ know, ฟอร์ม Keria, แบบนั้น when แหละ it was this double AD carry meta in the เพราะถ้าจะ past, จบแบบ he นี้ was เลยมันก็ incredible แปล being ก able ๆ to ป่ะ bring that สาม back, ใช่มัน being แบบ able to have โคตรไม่ว้าวเลยอะ and Guma เออ here on มัน this เหมือนเรา trade รู้อยู่แล้ว being ว่า able แบ to บ see ทรง these แชมป์ iconic อะ picks จะแบ and บ their comfort is มัน working ไม่ out น่า so จะ well. ห่างกันได้ขนาดนี้แต่ดูดิ แล้วดูดิ เรียบร้อย นี่อะ โอ้โหเล่นกันนิ่มๆอย่างนี้เลยแต่ชายมันไม่ไหวแล้วอ่ะมันเอาดัตเวทมาแล้วแบบมันคิดอะไรอยู่อ่ะ คิดว่าพอไฟใหญ่แล้วสวนได้มันมีดันเบสไปไหลต่อไง คือมึงมันสับสายไม่ได้อยู่แล้วเว้ยเรเนต้ามันตัวเซฟดัตเวทอยู่แล้วอะออกมามันทำอะไรไม่ได้แล้วใครจะตายเรเนต้าไม่ให้ยาจบ เนี่ยไอ้เหี้ยใครบอกเงินไม่เกิน โอ้โห ไม่จะ4,000เนี่ย โอ้โห 5,000เดียว 4,000 GP เงินห่าง 4,000 โอ้โห Zeus is becoming เนี่ย ในแครี่ห่างกัน He 400 has the cosmic drive finish now. เนี่ He's ย สุดตัวแบกเงิน so far ได้ in แล้ว the pace of this game that no one can answer him. And เงินหง it เงิน just ผั felt กอะ bad for เหี้ย Chris. ท็อปเล Every น time he popping a sentinel, แล้วที่ว่าสุดท้ายอ่ะ มันออก คน คอนมิกไดฟ์
มันวนกลับไปสิ่งที่เคยบอกว่าแบบเลนอะไรอ่ะเงินนำแล้วมันดูเกมได้เปรียบก็ท็อปเลน I'm still remembering back to the Shy outplaying a 1v2 and then เป็นเลนแห่งศักดิ์ศรีเลยอะ แต่ว่าถ้ากูมาเงินนำเถื่อนกว่ากูมาเงินนำแม่งเล่นโคตรเถื่อนแต่มันไม่นำ ไม่เหมือนเขาไม่ทำแล้วนะเหมือนแบบเอทีวันจะไม่ค่อยแบบ
ให้แครี่แบกเงิน แค เยอะแล้ รี่ ว คือใช่เพราะแครี่มันโอกาสตายสูง ตายง่ายกว่า แต่เฟเกอร์ดู เรียบร้อยเดี๋ยวรอเฟกเกอร์สวนเนี่ยจบ โอ้ย ดูดิ แล้วโดนจับ อะไร เอ้า ประโยชน์ เดชายโดนจับแล้วคลิปกลับ โอ้ คลิปไปบุยโอ้ยดาเมจ สุดมันเถื่อนเกินแล้วอะสุดเป็นบ้าไอ้เหี้ย โอ้เอ้าแต่ เดี๋ยวต้องแฟน เอ้าร อดไม่ตาย ยังไม่มีใครตายเลยโอ้ ปิดกันไม่ได้ แต่เมื่อกี้เกวนคือเถื่อนโทรเถื่อนไปแล้วอะ ต้องหนีอะกระเจิงอะไอ้เหี้ย สับทีเดียวตูดแหก เมาใครสายนี้ก็มาเถอะไอ้เหี้ยอ๋อวิชวลมาด้วยมาเปิดอติแล้วหิว เขาเล่นกันอย่างนี้แหละใช่ Exactly, and Weiwei just can't actually close the gap to even เป็น contest เล the นซับ bear ไปใน because ตัว Hustle อีกคน Takeover หนึ่ง comes through. Then the Stolen Maokai ตัว also ดาเม comes จ through. By the ดา time เมจ he's แม่ง gonna เยอะ see จัด the อะหน้ากาก bear อัน is เดียวเอง already gone, and Zeus is running rampant Không được in đi. the back line. T1 just getting further and further ahead. Guma still doesn't even have มัน boots, จะ by ปิ the ด way. ไฟไป But ฆ่า he ใคร does นะ have ค a รับ3 bloodthirster and 2 3 1 items. แม่งติ๊กเรียกกันแล้วอะ ก็ใกล้จบแล้วดูภาพ อาจจะต้องชัวร์ที่มังกรอีกรอบนึงนะบาลอนโทพี่ That is true. Everyone's Cassiopeia on T1 now. Be prepared. Everybody else actually bought boots though, which is a little bit of a shame not making up for it. The Rebel Baron power play already at 2-2. That's actually cool that I looked up at the top there when it was a whole lot of twos. Nice. And 1 minute until แต่ a มันยังกด potential ไม่ได้ sell หรอก point for เอาจริง both ถ้า teams. ป้อมบน T1 ไม่ at แต a กเพิ่ม 10,000 gold lead though, or at least very, very close. Should be able to grab advantage and secure that for themselves. And this is มีหวังวะ fall behind against a 1-for-1 comp with มันมี Nocturne. เว้ย What do you ถ้า do? If you เว try โบ to อยากชนะ collapse, Nocturne มี presses หวัง R. ตรงมัง You ก don't ร know how many ก็ได้ people ห are รือ coming. You don't know how many รอบัฟ people บา are ลอนหมดก็ได้ responding. คือตอนนี้มันไม่น่าสู้เลยเว้ย Yep, Shahu already taking a bit of poke damage. มึงสู้ไปก็แพ้อะแล้วใช่ครับ ปิดไฟแล้วอุ้ยดาวเบโอ้ยโอ้ ปาดทีเดียวตายเลย ดาเมจโอ้ย ปาดที โด เดียวน แล้วเฮ้ยลุด ไปแล้ว จบแล้ว2-0 แม่งกดโค้ดไล่แบบไล่เหี้ยไล่แบบ ใครพกแฟดมาเขาไม่มี ไอ้ตุ๊ดมันฝึกมาจากไหนวะเนี่ย เชื่อน่ากลัวว่ะ ไอ้เชี่ยมาเถื่อน2 ตาติด โอ้ เชี่ย ทีวันออนท็อปโร วันเริ่มแล้วอ่ะ โกลเด้นโรดอ่ะ That was a little bit even more one-sided than the last game. ยังชิวกันไม่ได้ T1 really อาจจะโดนสวน on เก the ม back 3 อะไรอย่าง of นี้ Zeus, the man who had been เชี่ย performing less good, we should say. เอา เกม เก็บดีขอร้อง เกม 3 ขอแบบขาดได้ปะแบบ This is exactly ตั้งแต่ต้นจนจบเลยอ่ะแบบ กูรู้สึกว่าแม่งกูอยากให้มันกันอย่างนี้อะแบบไฟมันคอนเทสทุกอันแล้วแบบสูสีตลอดอะ ไอ้แค่ที่มันดูขาดเกินไปวะแบบมันดูไม่อยากจะบอกว่าแบบไอ้แค่นี่มันคือบียอนขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งอะแบบไอ้แค่ที่เรามันยังเหนื่อยกันอยู่เลยอะพักโฆษณาจ้า เนี่ยมันสัตว์มันตรงไหนวะมันไม่มันเลยอะ เดอะสปาย เดอะสปาย เดินใช้ไม่ไหวแล้วอะ เดอะสปาย จริงกูมองว่ามันน่าจะเป็นท็อปแบบที่2ที่3แบบของโลกเลยนะเว้ยไอ้เหี้ยเล่นแบบนี้มันชนะบินมาได้ไงวะ หรือไม่กำลังเป็นไกลๆเพราะแบบ LPL มันน้อยกว่า LCK แล้วอะ I'm song Weibo is coming bro เอาไว้สวีป มัว easy clap รีเวิร์สสวีป เดี๋ยวเราดูว่าเผื่อมันมี มีอะไรอีกเทียบทีวะ เผื่อมันอาจจะมาบอกเรื่องสกอร์หรืออะไร เทียบที เราเปิดอันนี้ให้คนในช่องฟังเสียงไปพูดแต่ เอา แต่รอบนี้มันโปรโมท TFT น่ะดีธีมเพลงอ่ะใช่ป่ะรอบนี้ TFT เซฟ เพลงใช่
ทีม มิ แบบ วสิก เพลงล้วนๆเลยอะ โลก ค่ายเพลงของแท้อะ เออ มันสัตว์แต่ แล้ว ตัว อา ละค คาร ลิ มัน มันมีสองร่างนะ ใช่มีนี่มีเป็นทูดาเมจกับมี KTA เชีย KTA เป็นไอ้นี่เป็นกายภาพทูดาเมจเป็นเวท ฮ่าฮ่ามีเพนตาคิว เพนไดคิวเก่งไหมเหรอก็เฉยๆเงื่อนไขกันแต่บัฟมันยากกว่าหน่อยอะต้องฆ่า5 ตัว โอ้โห แล้วก็มีวงฮาร์สติล ฮาร์ติลโคตรเก่งกูเล่นทุกตา แล้วอย่างพวก DJ โซน่าอะไรเงี้ย เป็นตัวทีมแยกเขาเรียกว่ายูนิคเทรดก็คือจะมีโซน่ามีอีออยใช่แล้วของแต่ละวงอ่ะจะมีเขาเรียกอะไรคอมย่อยที่เรียกว่าซูเปอร์แฟนครับ นี่แค่นี้อะไรนะจิน ไอจินโคตรโหด เปิดให้เขาดู ทีมดีอ่ะสนุกเล่นไปฟังเพลงไป แต่มันทำพวกนี้สวยดี มันจะมีกิมมิคเรื่องเพลงอ่ะแบบว่ามึงเล่นคอมนี้มันก็จะเป็นเพลงนี้ คืออามูก็เป็นวงล็อกเลย เป็นอีโมเป็นวงอีโมก้อนเงินอ่ะ ยาพี่ไฮดูนก็มี ใช่เป็นไอ้นี่คันที่ คันทรีเฮียมี อันนี้เป็นแจ๊ส อันนี้แจ๊สตีวงดนตรีแบบเฮียเอลฮิวอ่ะ ชอบนี่อะไรอ่ะวายมัดเบนเทน วายมัดเฉย ที่จะสื่อคือเหมือนว่ามันเป็นการผสมได้ทุกอย่างถ้ามึงเล่นคอมแจ๊สแต่มึงใส่อีโมก็จะเป็นแบบเนี้ยเป็นแจ๊สอีโม ชอบอ่ะ ภาพแม่งสไตล์ดิสนีย์อ่ะ ดิสนีย์มิกกี้เมาส์ภาพ90ที่ว่าเป็นเฟรมต่อเฟรมเจอันนี้แก๊งเด็กเลิกเรียน ทวิตเปล่าวะทวิตสกิน ไอ้นี่ พัง เป็นพัง เฮียมา หน้ามันก็น่าเป็นพังเลย อย่าง นะ เท่เลยไอสัตว์เมื่อกี้ไอ้นี่ดิบรถอากิระไอเฮีย โอ้อะขี่มอไซค์ไม่ต้องเอาเล็บมันต้องแบบอินสปายอากิระหมดเลยด้วย เย้มั่วเพลงอ่ะ โอเค สุดดีเจโซน่าหัวสุดนะไม่ต้องไป กูเห็นอยู่ไอเฮียโลรัวๆดาเมจระเบิดรัวๆ Remix Rumble สติล โคตรง่วงเลยว่ะ ง่วงอะไรอย่างไร อย่าลืมนะครับ22นี้เรามีเปิดตัว TFT ในไทยจริงๆ ใครอยากไปเลยมันน่ามีอะไรวะดูไอ้นี่เลยแล้วกันไม่น่ากูโดนเดี๋ยวรอเนี่ยได้ดูเผื่อหลายคนไม่รู้ว่าแบบอากิระที่พูดถึงคืออะไรมันจะเป็นไอเนี่ยทุกคนน่าจะคุ้นฉากไอดิฟรถแบบนี้กันอยู่ปะมันมาจากไอเรื่องนี้แหละที่หนังหลายๆเรื่องเวลาขี่มอไซค์แล้วเขาจะดิฟรถอย่างเงี้ยแม่งคือแบบโคตรเขาเรียกว่าอะไรอะเหมือนแบบจำไม่ได้เรียกเขาเรียกว่าโอมาร์สป่ะรอดูดิในเฟซมีอะไรบ้างตอนนี้ฟันยับไม่เกรงใจใคร เฮ้ยเอามาดิ ฮะ ไม่เพื่อนหรือแมว อ๋อนี่ไง จริงแอบเลี้ยงแมวเจ้าของไม่รู้หรอก เก็บไว้ในห้องเสื้อผ้า เดี๋ยวได้ยินเสียงแก๊ก
วันนี้ไม่ชายเลยอะไรกันครับเนี่ยไม่เฟเกอร์อินไฟนอลสกิลช็อต0 บัตรวันบูใช่ปะ ต้องไปฝึกมาใหม่นะฟิกเกอร์เฟลก็บอกกูต้องฝึกอีกเหรอกูเล่นมาเป็น10 ปีสุด MVP ปีนี้แน่ๆใช่1,000,000%เชื่อมันเดือดเกินใครจะไปรู้ว่าไอเด็กแค่นั้นมันจะเข้มขนาดนี้จริงเข้มเกินไอ้เหี้ คอยชิโก้ไอ้เลยโดนดับไปละแต่เขาจะได้เขาก็ยังเล่นโหดของเขาเหมือนเดิมแหละแค่ไม่ได้เฉิดฉาย โมเมนต์ก่อนที่คนรู้มันไม่ควรมีตุ๊กตาผีเลยไงครับ ไอ้เหี้ยภาพนี้คือแบบโอ้โหตัวขาดเดียวหลุดไปเลยยิ่งใช่กูขอโทษที่หมิ่นเป็นมึงเอาเว้ยสุดกูไม่รู้ว่ามึงจะโหดขนาดนี้รีบชนะดีอยากนอนแล้วว่าง ที่กำลังจะบอกอยากให้3-0เหรอโอ้โหไม่มัน3-0ได้ไงนี่มันโวลเลยนะเว้ยโวเลยเว้ยเอาคัดทีมตั้ง22 ทีมมาเพื่อมาเจอกันคุณจะให้3-0ได้ไงวะ3-0แล้วมาเหนื่อยขนาดนี้3-0แบบตอนที่ตัวเองไปเจอซัมซุงก็ไม่ไหวนะครับแต่ถ้าตัวเองโดนไม่เราจะไม่เอาอดีตเข้ามาล้อ7 ชั่วโมงที่แล้วปล่อยบัตรโอ้เฉยใบละ250ก็ราคาเท่าทุนก็เหมือนขายปกติเฮียจะได้วะไม่เป็นไรเราอีก1 นาทีนะจะได้ไปดูที่นู้นจะมีนักภาพเปล่าวะมีพวกนี่ไงพวกมูนฟอลลิ่งพวกเฮียโก้มีพี่ซันว่าเอาแล้วก็ใครจนจำไม่ได้มีถ้าไปดูนู่นนะก็เป็นบรรยากาศแบบที่เราคุ้นเคยแบบเมื่อ6 ปีก่อนนั้นเหมือนไปดูอะไรไม่รู้โดนตบยับเลยก็ซัมซุงนี่ไงทีวันอะใช่ไงก็เหมือนไปทำไมเฮียไปดูเขาโดนตบยิ้มไม่ออกส่วนกูพอใจมากๆลูเชียเชี่ยแม่งอาร์ตนี่อาร์ตสกินนี่อาร์ตตัวบอกว่าเชี่ยมันหล่อจังอะมันดูแบบหนุ่มเฟย์ศิลปะปะตัวเมนใหม่กูตัวเมนใหม่เฮียอะไรยังไม่ทันได้เล่นเลยสัตว์นี่สกิลไอ้เฮียสกิลไม่เขียนเป็นอย่างนี้เลยฟินกูจะลองเล่น PVE ลองมาก็จะมีแบบ Q E บวก W อ๋อมันจะเป็น E บวกนู่นบวกนี่คล้ายๆเคียหน้าแหละมั้งว่าแต่อาจจะแบบหลากหลายกว่าแต่เคียหน้ามันเป็นแบบกับยากไงแต่นี่คือแบบผสมสกิลเลือกเองอันนี้ก็น่าจะง่ายกว่าดิไม่ดิก็ผสมสกิลก็เล่นเหมือนอินโวเกอร์แต่อินโวเกอร์ผสม3อันนี้ผสม2kind of stopping a lot of the really early aggressive like level 1 play that T1 wanted to do แล้วมีอันอื่นอีกด้วยเหรอ look very much as expectedไอสัตว์ฟีนมันคือผสม2สกิลพร้อมกันเว้ยแล้ว3สกิลผสม9สกิล
reliable Cisco network. The เขาไม่ทำตัวเล่นยากหมดหรอก the initial gank, but in classic the shy fashion ends up falling anyways. Why? I mean, look, this was แค่แต่ actually หน้า really เล่ well น played แต่ by รอ the คุณ shy ยิงเข้าไป initially, เล่น right? So you end up getting the ประสบ pushback, สกิลกันมันอะบอก and you're able to use the แค่ second จังหวะเนี้ยแบบ obviously, yeah, เกือบ second เท่แล้ว opportunity นะ to get the แบบเกือบ knock สวน up ได้ to stop the โด engage น initially, แต่แบบ but then he just doesn't cop. Hey, look, Zayas hasn't actually จู่ๆ used เขา the มั่นใจ whole อะไรอะ list. So as the แบบ shy จะสว steps น up with เรีย the บร้อ reset on ย his Q to go for it, Zayas immediately is like, fantastic. I can dodge the initial and then be laughed at by Emily. I'm really bad at โอ้ controlling ย my ดา reaction. เมจ So if you look, that Gwen was ดา a เมจ major ตามเงิน force นะ to be reckoned with. in ดาเมจตามเงินอีกแล้ว I actually ตอน really เนี้ย liked the way that the เหี้ย Gwen ออกมาแล้วนะดาเมจตามเงินเนี่ยพวกมึงต้องหยุดเอาจริงเดชายมึงหยุดเล่นอาร์ทอกเถอะ kind of Renata ulting โดย มึงว่าเขาพร้อมเจอเอทอกมาแล้วกี่รอบวะตั้งแต่มันแพ้ดีอาร์เอ็กตอนนั้นไปอ่ะ แม่งคงแบบไปซ้อมเอทอกมา1 ล้านรอบ แบบฝันร้ายอ่ะฝันร้ายของทีวันนะ It's been so good. I mean, ยังไม่กลัวเอทอกแล้วตอนเนี้ย โอ้ว่ะเหี้ยช่องแชทกูทีวัน30ว่ะ ก็คงจะเป็นอย่างนั้นแล้วแหละหรือเปล่า Also executing really, really sick มัน plays ก็เหมือนจะเป็นอย่างนั้น himself. นะ He Nocturne re-engage where he was at like 25% HP. He goes back in, สุดว่ะ gets นี่ the kill on the dive, and then still survives as well. Massive stuff. This is just going ไอ้ to ช็อต be เนี้ย a สวยมาก collection of the highlight reel แบบ from กลับ both ไป of แล้ว these ตัว players ขา so ด far. ขึ้น And they feel so well prepared. I mean, Zayas has the Yone for game number 1 as an answer to the Aatrox, and then you see the ban come through for the Yone, and Weber like, we got them in the corner, and then the Gwen comes out, and they kind of คือตาหน้าขึ้นอยู่กับอันนี้เลยเว้ยไปเล่นบนถ้าแม่งกดเอทอกไม่อีกอะ well prepared, and Zayas is now benefiting off the fact thatก็ he's คือจบ had a phenomenal series on champions that can do so well into what the Shy is trying to do. And then you mentioned it, but the Nocturne แต่มันก็เล่นตัวอื่นไม่ได้แล้วดิลัมเบอร์นี่โดนแบนทุกตา overall, when you have the double melee solo laners looking to close the distance, really makes it happen. Absolutely, and Emily, you've mentioned it before, but we cannot overstate ออกไปแครี่อีกอ่ะ looked when Faker was not around, how much อ้าวไม่มีเฟกเกอร์เหรอ in that period in summer. ก็ไม่ได้ทำอะไรเลยดิ ไม่ได้ทำอะไรเลยดิจบกัน ทำจังหวะก็ไม่ได้ทำดาเมจก็ไม่ได้ทำเงินฟาร์มเงินอย่างเดียว You see it here with the 82% kill participation across the first 2 games. He's มัน been วัน such ใคร an มัน instrumental วะ part วันนี้ at นี่ this มือ World ขึ้น Championship. Not only of the level onesก็ that ต้อง we've ยอม kind of been highlighting throughout the tournament, but then also all of their early gameplays and their setup for team fights as well. If you see it there, the hallway that the players get on stage with, it has all the teams that have won Worlds and their members engraved on the wall. And I think that's such a beautiful shot because as Weibo, you're walking past there thinking, am I ever going to be in this position again? All these heroes have before. And in the same vein, for T1, some of their names are already up there. I was going to say, I mean, there's 3 champions that are up there, but it's one person that you want to focus on. It's Faker, who's having a fantastic series. And coming into this now, you can see that for T1, it has been a bit of a heartbreaking story as 1 out of their last 7 finals they've been able to pick up. Spring 2021 versus Gen G. But this is now the moment where this finally gets to solidify for this roster. If they can take this next game and push themselves into one of those moments where they become the great teams in the history of League of Legends. Yeah, and I can't get over how perfect that would be as a like end cap to this team, right? Because we've been talking about like what is missing of this team that has been so dominant over the past few years. ปล่อยก็ไม่ต้องเล่นแล้วขนาดไม่ปล่อยยังโดนขนาดนี้ National title to be เอาจริง able อา to สุด do ตัว it ยัง in ไม่ such ล a งอ่ะ tournament where they weren't necessarily coming in as the favorite. They were thought of as a good team, but they weren't ไอ้ coming เหี้ in ย as the favorite. They had a very rough เพราะว่า summer บู with ไซด์ Faker's 83% ตอนนี้ก็คงเหลือแค่นี้ละ out of sync. Came back, made it to ไม่กี่เปอร์ LCS เซ็นต์ละ finals, lost again, then came into กลับ this มา tournament, 50 helped ก็เวอร์ไป take them 3 ตาเอง out on Korean soil. ก็คือดีขึ้นอ่ะ It's not gonna break the desk ที yet. วันผู้ปราบบูไซด์อ่ะของจริงปีที่แล้วแค้น เพราะก่ จั อน ด เพราะก่อนหน้านี้มันก็ชนะเลนซ้ายมา3 ตาติดเลยนะ ยังเอาอีกอ่ะ คงซ้อมกันแบบ ซ้อมแต่เลนซ้ายอ่ะ ซ้อม คือ แต่ กลับเล่นบูไซด์แพ้ไอ้เหี้ย ทำไมไม่ถ้ากลับไปเล่นบูไซด์โหดกว่าเดิมอะไรอย่างเงี้ย and have this full comeback mode. That's why there's so much pressure behind all of these players because this is truly them putting in so much work and it's after they have tasted loss and tasted heartbreak that it will taste so sweet if they can complete it. Faker said this 4th one would be for my teammates, and I feel like the teammates have said the same about him because they're playing out of their minds. The question is, can they finish it right now, right here? Back to our casters.
Thank you so much, Shox, and everyone for breaking that one down. It is looking dire for Weibo. That is that's all we can really say here, and we'll see whether they can turn it around. Of course, match point for T1 has been a pain point for them in the past, but it hasn't looked. คิดว่าเว่ยโหต้องทำไงบ้างถ้าจะชนะเกมจากที่เห็น2 เกมคือเราไม่ได้เห็นอีกอื่นเลยของไอ้นี่เลยอะของไอเดชายใช่ป่ะเราเห็นแค่เอทอกแต่ก่อนหน้านี้มันก็เล่นแต่เอทอกอยู่แล้วด้วยแล้วก็ตัวที่มันเล่นได้ก็เป็นลัมเบิลแต่แบบก็โดนแบนแล้วก็มีก็พวกตัวท็อปเลนทั่วไปอะที่ควรเล่นเป็นแต่เหมือนแผนมันมีไม่แค่นี้เหรอมันเลยกล้าหยิบแค่นี้จะบอกนะปล่อยอาเซียตัวสั่งก็แย่ละถ้าปล่อยคือยังไงก็แตกนี่ปล่อยจริงด้วยเฮียหรือจะเล่นเองเขามองปัญหาว่าเป็นเลนนันต้าคือปัญหาก็เลยแบนทิ้งอย่างเงี้ยหรอแล้วก็กดอาเซียเองเพราะเซียหัวก็เล่นอาเซียได้อาจจะเป็นอย่างนี้แต่ถ้าหยิบอาเซียเองนี่ไงเอาแล้วหยิบไฟร้านมาเลยไหมเอาอาเซียแต่ว่านี่ไงมันโอ้ยไอ้เหี้ยคู่รักจบเลยคู่รักในวงคู่นี้มันโหดชิบหายอยู่แล้วเว้ยแต่ที่เขาไม่หยิบกันเพราะแบบมันไม่มีโอกาสได้หยิบอ่ะแค่นี้แหละมาละเพต้าจริงเหรอเคสลีลักเล่นโป๊กก็ดีถ้าจะเล่นชนะทั้งทีก็เอาให้มันน่าหีไปเลยวารัสไหมวารัสเคสลินวารัสเคสลินโป๊กคู่รักเอาให้จมดินอะไรเงี้ยหรือไม่แน่อาจจะหยิบคาตันเต้มาเลยก็ได้ปะคาตันเต้อ๋อถ้ามาก็โดนสุดตบอีกอะยังไงไอเดอะชายต้องเป็นพิกสุดท้ายแล้วเว้ยเพราะลูกเกมเห็นว่ามันเสียเพราะว่าท็อปเลนอย่างเดียวแล้วหยิบเฮลเมอร์ซับก่อนเฮลเมอร์ซับอูบาจะไม่หยิบหรอกซ้อมมาเหมือนกันHappy to bring this one out. It's one of the ones that Carrier has looked fantastic on, and now it's going to be Crisp's turn at the champion. See whether it is going to work out here as now the shoe is on the T1 foot. It is an interesting pick, but generally I like Bard as the later pick in the draft when you have multiple immobile carries. เขาอยากได้โยเนสกินเวิลด์จริง อุ้ยอยากได้สกินthe ability to actually this ultimate. ถูกแล้วหยิบอาเซียอาคาลิ You can dodge it with your R, you can dodge it with your E, you can have the speed up from your W to move out of it. So there's a lot of ways already there. Plus Zaya can ult for ult. That's not the best trade, but this is not like an Ashe or Iana type team that Bard I think is going to have an incredible amount of success into. So even if Crisp has a good แต่ชายต้องเคาน์เตอร์พิกแบบว้าวๆตอนเนี้ยไม่งั้นยังไงก็ไม่ไหวแล้วสุดมันมือขึ้นแบบเอาไม่ลงเลยอ่ะคือความมั่นใจมันเยอะมากเลยมันเยอะมากแล้วตอนเนี้ยต้องหยิบตัวที่มันแบบเวอร์อะ ต้องแบบเล่นแล้วเขาจะแบบไม่กล้าเล่นต่อแบบเสียความมั่นใจตรงนั้นไปเลยเพราะอย่างเกม2เฟเกอร์ก็แบบไม่มั่นใจที่จะเล่นด้วยสกิลช็อตไม่โดนเลยเฟเกอร์เมื่อกี้คือทำอะไรไม่ได้เลย2 เกมนะ2 เกมติดอ่ะพี่งงแบนเจสไปไม่ให้เล่นอยู่แล้วแหละถ้าสูตรเล่นเจสคือยังไงอ่ะมือทองอีกได้เล่นตัวเมนอีกโอ้โหกูมาหยิบรีซินมากดเลนเซนจูว่าถ้าเซนจูก็ดีนะเซนจูเมาใครดาเมจจะไม่ขาดใช่ไหมล่ะไม่ขาดเซนจูมันแรงไม่เซนจูตัวขาดดาเมจเลยเดวิดต้องเล่นต้นเกมถ้าต้นเกมไม่ได้แพ้อีกเฮ้ยเอามาข่มขวัญป่ะเพราะว่าแบบเคนได้ไม่เลยเคนได้มาแรงเฮียอะไรของมันก็ไม่รู้ตัวแรงมากเอาเตอร์ไงอ่ะขอพีเวนไม่กดเกนอุ้ยไอ้เหี้ยเล่นให้ดูแต่ตัวแพ้เล่นนะ
ก็แพ้เล่น โอ้ย เอาจริงว่ะ ไอ้เหี้ยเล่นให้เด็กมัน เล่นให้เด็กมันดู สุดแบบหยามอะมาดิ เดี๋ยวมึงเจอจริงเพราะก่อนหน้านี้ซูดสแปมแต่อาร์ทอกแบบไม่เปลี่ยนตัวเลยกดแต่ตัวเนี้ยแล้วโดนแย่งเล่นไป2 ตาขอเล่นคืนหน่อยนะ ถ้ายังชนะอีกนี่คือว่าดิฟนะดิฟที่ตัวคนเล่นแล้วนะ แบบเดชายไม่ของจริงแล้วนะเจอของจริง กูชอบเดชายนะแต่กูชอบสุดมากกว่า เล่นให้มันสูสีกันหน่อยดี ตอนนี้อาจจะสูสีก็ได้นะแบบเสี่ยวผมเล่นหน้า ใช่ใช่เพราะว่าจริงตัวละครมันก็นี่กันนะเคาน์เตอร์อยู่นะสุด ก็อาจจะ3-1ก็ได้ สุดเลย ถ้ามองแบบเวิร์ดเคสเลย3-1 3-1มันจะชนะจากอะไรอ่ะมึงลองคิดภาพเคนเนนเข้าไปสตันอาเซียตามผัก ก็เล่นของโถ หรือว่าวารัสแฟตเปิดก็ได้ ถ้าทีมไฟอะวารัสแฟตเปิด คือเวิร์ด เรียบร้อยแพ้ละ ไม่ดีแบบทีมไฟท์อ่ะไม่เคยได้เล่นทีมไฟท์จริงๆสักรอบเลยจากที่เห็นแบบมันโดนเขากดมาตลอดโดนเขาแยกไฟท์เลยอะครั้งนี้เขาน่าจะแบบต้องโถแล้วอ่ะแต่ในเลนก็ไม่รู้ไงว่าจะแย่ขนาดไหนเพราะแบบเราเห็นอยู่ว่าในเลนไม่ทำอะไรกันไม่ค่อยได้แต่ถ้าชนะได้ทีวันอาจจะต้องไปเลือกบูไฟแล้วเฟเกอร์ต้องเอาอาเซียอันนั้นหรือถ้าเกิดบังคับให้เขาไปบูไซได้แล้วอีกทีมนึงเขาเราจะเพิ่งคิดถึงตอนแพ้เลยเอาทีมเนี้ยแม่งจะไม่นี่ยังไงวะแบบว่าลูกเกมที่เดินอ่ะเพราะว่าไอ้ทีมซ้ายมันเป็นทีมไฟแบบทีมไฟ1,000,000%เลยอ่ะก็ถ้าต้นเกมเล่นได้ก็จบเชื่อ เวทต้องเล่นต้นเกมเท่านั้นซึ่ง เพราะฉะ ก็ นั้น มาเจอ เรา ลี ต้อ ซิ ง น ทำเกมดีๆแต่ลีซินก็เป็นตัวต้นเกมเหมือนกัน ซึ่งลีซินดีกว่าเพราะเบลเวตมันต้องเก็บสแต็กก่อนอ่ะมันถึงจะเก่งยากแบบถ้าเบลเวตโดนกดอีกรอบหนึ่งจบเลยนะซึ่งโอกาสก็สูงด้วยตอนนี้เบลเวตต้องเดินดีๆ ต้องอยากให้เขาอ่านออกอ่ะอ่านหอกป่ามึงสอบแบบไอ้เหี้ยมึงไปเวทเขาก็ได้หรืออะไรก็ได้แต่มันก็ทำไม่ได้ดีลีซินมันโมบิลิตี้มันสูงอ่ะมันไปไหนก็ได้จะหนีมันทำอะไรก็ได้apparent joy, right, that you'd expect, because they know just because you're up 2-0 doesn't mean that if Weibo doesn't get this game, gets a good angle in draft, can bring it back. And look at this start here from T1. Owner starting over on the Raptors, and he actually got leashed on Raptors. They were so nervous about that potential invade that Belva teams haven't done. Also worth noting that Crisp level 1 ran straight top and gave a lane war to the Shy, which is going to deny the ability for Zayas to poke. ก็จะไม่เวทก็ได้แล้วไปโฟกัสเอาล่างไวๆไง really emphasizing that play towards the top side, and we'll see เพราะว่า what รัดต้นเกม does once ทำอะไรไม่ได้เลย he's just power farming on his bot side for now, so we'll be clearing up towards top, but ให้ขึ้นเวล3ให้ไวที่สุดแล้วรีบไปเอาสักเลนน่าจะเป็นวิธีที่ดีที่สุดอะตอนนี้ในล่าง get things sorted as Faker here on his 5th unique champion of the tournament as we have a look at all of the lanes so far. Weibo actually with great position as far as tempo and control is concerned. Yeah, and this is what we're talking about. This should be heavily in favor of Weibo. You see Faker is able to put in a little bit of pressure. I think that's they're not 100% certain where Owner is. I don't think he was tracked early on, but both for the Shy and for Crisp and Light, find the early leads. Now the question is, can they maybe set up, say, a double scuttle or get an early back? The Shy also did go for call, so is looking to try and play as aggressively as possible while naturally being able to get ahead just by the virtue of cashing out. Yep, Light getting some Belveth wards in there as well, just to give Weiwei the opportunity towards the enemy jungle. Right now, he is just finishing off his top side. Is going to be able to get that one through, and then it is Rift Scuttlers that we're looking at as T1 moving a little bit further forward is Carrier, but
not going to be punished too hard. Just loses 50% of his health bar. แต่ว่าต้นเกมไม่ทำอะไร We กันเลย are just going to see Weiwei on this ward for ตึงแล้ว T1. ปะ So vision given over, ตึ some งๆแล้ว informationไม่ there กด T1 ไม่ do อะไร gather in this early ทำไม stage. วะ And it could ทำไม be an ถึง owner ไม่ goes ทำวะ top because now you know that the jungler can't be there to answer, so there is a potential angle to look for him, and he did just โดน use อ้ his อมนะ lightning rush, so I think he's เขา in รู้ trouble. นะ Yeah, there's แฟ the ดแล้ว flash Q3  เรียบร้อย from Zeus. จริง The Shy รอเขา is แฟด in trouble. The lightning rush is โอ้ on โอ้ cooldown. ตี ไอตี ตีไปก่อน ไอ เอ้า ตี จบเลย เรียบร้อย โอ้ย คิดว่าถ้าแฟดก็จะตายปะก็เลยเก็บไว้เปิดตามจังหวะเวล 6 อ่ะ It was a clear top to bot from Weiwei. ไม่ก็เลือดเย็นเกินนะรี To ซิน try to go โอ towards เนอ that ร์ bot side scuttle. As soon as เดิ they น saw เข้า him ไป on อย่าง that นั้น ward, แบบ they เออ knew ไล่ they ตี could go for it on top side. Zeus คือถ้า with จัง no หวะเมื่อกี้ hesitation แบบ starts it จะ off ใช้ with แฟ the ด flash สวน in. หนี But ออก without ได้ that มัน E ก็ from โอเค Cannon, แต่ there's ว่า just no way you're gonna get out เชีย of แม่ง that เลือด bot เย็น lane. อ่ะมันหน้าจูบอย่างนั้นแล้วอ่ะ We will see. แล้วมันโดนอีกได้นั่นน่ะ Maybe make a play towards bot side อื as ม Owner ไม่โดน makes way over to mid. แต่ดาเมจ Forward there, it's Faker อุ๊ย dashes in and Xiaohu will survive. Faker just barely รอด managing to walk away as now อุ้ย they อุ้ย come in all the ground. เฮียมันเคาน์เตอร์บาดกันอย่างนี้เหรอวะ โอ้ เออ ตาย Piercing arrow will do it. And Weibo Gaming even out the scoreline. เชี่ย Knocks ล้ำว่ะ him down. That was a big kill for them on the bot side. They need something to rally around. And เฮ้ย perhaps it มี is ทรง light แล้ว เออมีทรง in อ this ยู่ potentially final game. Tell you what, that was a pretty cool looking grand entrance though. And I gotta แต่ say, เลน Weibo, เลน again, บนไม่เหลือ to ทรง me, นะ he is the guy that makes it happen. I think he's been the player that has really impressed me the most โอ้ here. เลนกลางเมื่อกี้ On ถ้า Weibo, โซนิก keeps เวฟ trying โดน to นี่ make ตาย his ห่าเลย plays, ปะ and ตาย it's เลย been kind of the saving grace for Weibo in the early game with how Ah. much they've been pressured. And you have Oh, to it's say, come nigh, it's yeah. really concerning to see the Shy die top lane once again here with how Zeus has been เฟิร์ส playing. มังกร If you cannot keep this guy down, he is just on fire. But it is Zeus ยัง with ไม่กล้า no แทง flash. It T1 is Crisp กลัว up on top เก side, ม but นี้แม่ง missing เคยว่า his ตอนนั้น ignite. สาย I ปะ don't know เปิ that ด they มาก่อ can น really go into this wave and try to fight him. You can see ไอ้ Zeus แต้ม is นี่ gonna กี้ get ก็ some เสีย vision ไปเลย down, on top of the ward ไอ้ that ตอนที่ Weibo ทายไป already have, 300 and they know that ก็ this ทีหวั is น where ไม่ they น่า need ได้ to มังก defend, ร right? ก่ You อน can see the Shy with a couple of ไม่ wards ได้ already วะ invested here ไม่ towards ไม่ this กล้า top ลุ้น side. ตรง Now นี้ underneath ไม่ this เอา turret, ไม่ทาย Zeus finding these little cues. Magical journey, ส definitely วั a สดีคนที่เข้ามา possibility. ดูด้วย Weiwei wants นี่ to เกม take it 3 with แล้ว Crisp here. Let's see whether they can get an วอช angle. ปาร์ตี้ Three ติดออริ versus จินแล้วมันมาอย่างนี้ one. เอ็นฮอกปกติ There's the world หนี ender. ยิกยัก He's trying ยิ to กยัก avoid ไม่น่ารอด CC, and it's not ดี going ซี to work. โอ้ จับแทง For Weiwei. Really good Bad communication there for Leo. Weibo. They know that Zeus wants to try and get the wave in, so the Shy is setting see what himself that up as juicy bait. But Zeus oh. takes it. But the question is, how much do you lose bot คือ side? ทายตอนนี้ We ทัน talked ปะ about Light in the open this ไม่ game. ได้แล้ว Light now is getting ปิด fully zoned off the wave. They lose the dragon as well ทาย because จาก there อ was นาค so ต much time spent topside. They're going to lose at least one plate bot, maybe two, and likely most of, if not all of this wave, because he's totally zoned off until Crisp arrives. So, yes, they do get a kill on top side, but T1 are taking a lot down here on bot as well. And it's not Top going to be lane Cloud tag Soulคนละ this หนึ่ง time จะมาแป๊บ around, gentlemen. It is going to be Cloud Drake coming up second, so we will get a different soul. We'll see what that is going to be a little bit later on. Zeus comes back up towards this top side, about 20 CS down. So the top lane that Weibo have been focusing on is kind of working out, but like you're talking about, so much is going to hinge around Light. Does still have a CS advantage. That bottom side certainly is somewhere that T1 can play through. And this is also where the early kill in Light, I think, makes a really big difference, because the fact that he was able to get that kill means that even with him having to give up some of his laning lead and Gumayushi picking up a plate, still going to be in a great position. Guman Carrier, though, now taking control as we do have Weiwei here again. Yeah, Control Ward has come in, of course. Crisp, he can make these tunnels. And so they are a little bit closer than you might otherwise expect, but no, not going to pull the trigger on anything, understanding that T1 have full information of what's going on. Exactly. They knew they've been spotted. They're not sure where Owner is on the map right now, so it would be a risky play. If Owner is shadowing them, he is level 6, so Weiwei just going to keep his farm up as much as he possibly can and re-clear that bot side jungle. But Faker, time and time again, has just been pushing out, moving into the enemy jungle, getting a ward down, and now pulls the wave to push towards him. So that entire wave is going to be denied from Xiaohu as it comes in towards Faker, and that's going to even out a lot of the CS in that mid lane. We can also see that Owner is in that area as well, so setting up for a potential gank. You can see Crisp going to come up, try and make sure that this mid lane is going to be sorted out. And with this wave pretty prepped, this is going to be a very satisfying queue. Oh, Faker doesn't even let us see it. He just wants to deny even more CS if he can, and now Zeus cheating down. They're trying to get
get vision on where Wei is, and they know he's not going to be in the topside jungle. Owner is there, Zeus is there, Carry is there as well, so they can now move up and potentially start up this Rift Herald because they do have Prio.
And Zeus now back towards his top side with Owner in tow, wanting to get a little bit of revenge. And even though First Blood came in, the Shy still has a CS advantage. Lightning Rush to get him out of there as Owner just mini-stun. He's going to be there from the Shy, and after the flash he will survive, and now it's Weiwei's turn. Can he actually get this one as Owner? About 50%, the safeguard to try and get out. แฟลชโดน It's still there, and ทิป Chris หาย comes in for the kill. They get some knock-ups. Zeus will survive, but เอาว่ะ not จะเล่นให้เด็กมันดู the bottom side of the map. The blade caller not quite there for Gumayushi. Picture in picture, as you can see, and Faker looking for a little bit more. He connects the backflip. ไอ้เหี้ยโอเนอร์ตานี้ไม่ไหวว่ะ And isn't going to be able to find too much more. So, Weibo should be able to get themselves this Rift Herald. Really important moment here, because with Belve, if you want to get those early Heralds, it's the Shy actually turning it around this time, staying alive for long enough for reinforcements to come in. Owner and Zeus don't actually get to 100 to 0, and that is the Herald going over to Weiwei. Yeah, Light just staying his ground. And when you do have the lethal tempo, Varus, have to be a little bit scared if you are Gumayushi. So he's going to be going back, but still, just a train of ghosts. ไอ้พี่โดนโอเนอร์ขึ้นไปแกงบนแล้วฆ่าจะชายไปตายเนี่ยมาอย่างนี้เตะอัดกำแพงดีทุกอย่างเลย โอ้แปะโดนจูไอ้เหี้ยโอ้โหเห็นภาพเลยเว้ยกินอร่อยไปFlash from Owner, right, just on the edge, sets it up easily for Crisp. Even if he does hit that, I don't know if he gets out because he still has to walk past the wall. Crisp might have been able to clip him with how well he has been playing in this game. And a really big win for Weibo because they're already ahead in gold. But the fact that they will be able to utilize this Herald for a really big gain in the side lane with the pressure that gives the Belva, will be a really big win. You can see the Stride Breaker complete now for Weiwei as well. Having that Mythic really powerful on this champion. You queue up on top of them, you slow them down. That sets up your W very, very nicely. And you can usually get a full E channel with that. So we'll see if Weiwei can stay aggressive and if they can keep the Shy in this power position that he has created slightly for himself. You know, not obviously at a massive advantage. And Zeus doing as Zeus always does, building lethality. Yep, he does very much like to have a bit of burst on this Aatrox, but I like that Weibo have just stuck to their game plan, right? They're playing around topside, they're getting the Shy, like you say, into these positions. And even though Zeus isn't necessarily ridiculously far behind, as you can see in the CS, it's pretty close. But still, the Shy will have these very impactful ultimates, and Weiwei is the benefactor here, sitting at 1-0 and 2. Able to get some control on this Belveth, and we know she can be devastating if she gets ahead. ได้ร่างพิเศษมาลูกน้องตายก็เบลเวสต้นเกมก็ยังมันก็โหดชิบหายเลยไม่ใช่หรอถ้ามันเดินถ้ามันเล่นถ้ามันเดินซึ่งมันก็เป็นแบบกูเห็นเขาหยิบมาในเวิลด์เนี่ยต้นเกมดีคือยังไงก็ชนะเลยเบลเวสอุ้ยเอาเสียเอาเฟกเกอร์แค่ปล่อยสวยเล่นกันยังเสียวเลยเอาว่ะเล่นกันยังเสียวค้างเน็ตกูอุ้ยดับเบิลคิวว่ะสุดดับเบิลคิวไปต่อคลิปโอ้จบมังกรโอ้โหเฮียเอาอ่ะคัมแบ็กโตมันต้องสวนมันแบบนี้ดิเฮียมีเทเลพอร์ตอาเซียออกตีลูกแก้วนั่นมาแก้วแตกเองอุ้ยเฟเกอร์ They don't lose too much, even though Xiaohu is on the other side of the map, and they're buying time for the fact that there is just a guy on the top side of the map taking plates. Yeah, they can't get anything. It's a great ulti from Chris, but no one is there to follow it up. And as you say, Chronicler, out skirmishing. ก็คัมแบ็กกลับมาแล้ว Position coming into this fight, it felt like, but ทออกpreempt the play. โอ้โหออกให้เด็กมันดู And it's Carry and Owner grouping up and starting this off. เขามาเตะเลยทิ้งละอาเซียมันโอ้โหเนี่ยโคตรแม่นปาโดนเฉยแบบนี้ปล่อยเรียบร้อยปล่อยให้สุดได้คิวซุปเปอร์ชายเทเดมาทำไมเนี่ยกิเลสมากมาอยากให้เพื่อนได้ตี
Yeah, and that's just T1 really understanding their position. ไอเด็กชายโดนด่ายับอะก่อนหน้านี้โดนอวยเยอะเกิน That's one of the really powerful things you can do against comps พูดแต่เมื่อกี้ช็อตปาด where you just คู่ get ใน on this guy, you เบเกอ put ร์ him มัน under โค pressure, ตร you แม่น force him to use his ultimate in a situation that he doesn't want, just almost defensively, แบบ as they were โดน able ได้ to ไง do วะ there. And it just means that Weibo นั่น now น่ะสิโดนได้ไง losing that second โดนได้ dragon. ไง This อะ one's going to be an แบบ ocean เกมเปลี่ยนเลยไอ้เหี้ยภาพเปลี่ยนเลย would be pretty devastating, I think, for their chances. It would mean เบ that เกอร์แม่ง the โคต Shy's ร not พูด going to ทอ play ง through sides ไม่ at คิว all. ไม่อะไร Yeah, เลย exactly. And on the other side, if there was some control here for Weibo, then they can utilize this Varus poke very expertly, right? You can play in that neutral effectively. If you can get themselves some of these dragons, 4 of them would seem pretty good, but it also feels a little bit like a pipe dream at this stage. You have a look at the gold though, 300 still in advantage of Weibo. No first turret to go down just yet as the plates fall. Not too many of ก็ them เกา going หลี over, but we're having a look ทีนึงมันได้ at the แพ้ numbers ไอ้ that นี่ have ไง been stacked, and the fact that T1 แพ้บิ once ลีบิ again ลี have มา been เนี่ย แพ้มาไง I think ปี is หน้า the แพ้เลย problem. เฮียงง They เล have ย been สัตว์ dominating the objective game all แล้วมันเก่ง day. กว่า It นี้ has นะ felt like Weibo rarely พอมัน able มา to เพราะตอนนั้นจัง really, หวะ get a foot in. It feels like at these เจอคอนเสิร์ต critical นิวจีน objective ไปไง fights, the เล่นไม่ setups ขึ้นเลย T1 ใช่ไหม เขินหมด พอใจแล้วไงบอกว่ามันจะมาดูแค่คอนเสิร์ตพี่เหรอ And you can see in the MasterCard Oh, lane wow. economy Yeah. snapshot. Hey, Once the again, ramen Zeus gan- now is ahead. And that is Gan- going to be so tough DJ นี้เท่าไหร่ for the Shy ไม่ because you ไม่ really ดิบ are แบบ dependent upon อัน these นี้ละ early game leads that you build up as a cannon to be able to play through sides. เรียกว่าอย่างไม่ดิบดีกว่า And Zeus also has been not historically right has actually had an issue with that, but domestically เตะท็อปก็ยังเงินนำเนอะไอ้เหี้ยงง so consistent in even when he is behind generating value. I remember a Jace game where he went like 0-3 early on. He was still able to output insane amounts of damage, and now he is playing the lethality Aatrox yet again, the only one who consistently has had success with this specific build. อุ้ย And for Weibo, this Herald to me is kind of a must win. You need to get that, need to break open the map. We'll see if they're able to get it done. And Weibo are going to have to count on their carries. Xiaohu, Light in a good spot here. Xiaohu has been able to make it happen at many international tournaments. 3 MSI titles for this guy, but Worlds thus far has not been as much about him as it has the others. And maybe this is the time now that he can step up on this Azir, on this comfort pick. Maybe can make that big play that can claw this series back for Weibo because T1 are coming and they're looking for a fight. Yep, they're seeing what they can do here as Faker moving Yeah, into Faker fog of war. ไม่กล้าเอา Potential เลย teleport angle here as Light. โอ้ I ย don't โดน think มัน you're อ่ะ going to be able to get through that way, but still, ข้างไกลอยู่ไม่ Weibo ได้ไป with นะ this โอ้ย shot โอ้ย on โอ้ย the โอ้ยโอ้ย flank โอ้ยโอ้ย angle. Has มาละ flash โอ้ย available โอ้ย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  behind him. Faker wanting to find his angle in. They Oh. don't get the knockout. เจอรอยง่ายๆอย่างนี้เลยเหรอ Timing there from Weiwei. อะไรวะ As the Rift Herald is going มัน to รู้เลยว่าไลฟ์ reset. อยู่นี้ไอ้เฮียเห็ Gets นแล้ว back into the pit. Weibo going to have to start over. เสีย But still, หมด Light ไม่ can เอา never actually move from mid lane คนดีกว่า because these wards are actually covering his move through the river. He can't actually get ไป over there. He ทำเหี้ย would อะไร get engaged on by สรุป carry. ก็จบ He เนี่ knew ย it. He read the play, but Weibo can't commit to the Herald without their AD carry being able to join. ตรงตรง At ตรง the นี้นะ very least, ต้องกลับมาใหม่ force Faker his TP doesn't get to just push to Yep, his heart's content what? towards that bot side of the map. ไม่รู้ Yeah, เลยว่า what แพ้ they- And continue Yeah, trying we to have. contest there because it looks like T1 ตัวสุดท้ายแล้วไง not มัน really that interested in the Herald เบเวต themselves. เบเวตต้องเอา เพราะถ้าเบเวตจะได้ มันก็ ล่าง ไอ้ฝั่งขวาไม่อยากให้มีไฟตรงนี้อยู่แล้วไงเอาไปฝั่งนู้นได้มันคุ้มกว่า Can understand it. Of course, ไอ้ Belgrade ที่วันไม่เอาก็ได้ does quite like, securing those heralds. สมมติก็เอาดิมึงจะเอาไหมอะ ที่วันน่ะไม่เอาก็ได้ แต่ว่าห้ามให้ A เบ lot เว of ต consistent impact in ห้าม all ให้ of เบเว these ตได้ sides as well. ไม่งั้นเกม Avoiding เปลี่ยน getting burst down certainly going to be very, very strong. As มัน Faker ขี้โก picks ง up ไอ้ this เฮีย top ล่าง wave ทูฟ closer อ to ร์มแม่ง Herald does make a lot of sense. And we've got 1 second on this dragon, which is where T1 are going to put Ui. their attention. Chris gets over the wall with a little magical journey. It's going to work out though. Yeah, they are going to be able to have the inside track on this dragon. Faker was up on the top side, has no TP, so he has to run down. As Xiaohu has pushed in bot, the Shy will answer top side, but they don't really have any deep wards for him to TP to, so เวิลด์อา if คา he ลีก็ต้อง does มา join, it will หรือ be อยากได้ บา อาง อย่าง คา เล ลี ยเบื่อแล้วยาคารีเลิกเอาทำสกินเถอะ อาคาลิแม่งสกินเยอะจัดเลยแบบ แต่ตัวมันสวยไง So Weibo not going to find too ป๊อป much ปูล่า there. ก็น่าเบื่อมากเลยสกินแม่งแนวเดิม Wanting to get some control back in. Looks like T1 happy to start off this. ไม่ว่าจะไปโผล่จักรวาลไหนก็จะกลายเป็นแบบสาวนินจาแซ่บ ๆขอเจสเถอะไอ้เหี้ยเจสอะเจสให้สุดหน่อยเอทอกเหรอทอกไม่ต้องหรอก เฮ้ยเอ็นหกไม่ต้องหรอก เฮียที่กดมาหลายตา As Zeus on that flank angle, the Shy now here, and Gumiushi pretty safe now on that back line. Look at Carrier though. It's so hard for Weibo to walk up because มืด Carrier เต็ม is หมด on เล that ย sideline. มืด They เต็มหมด know เล he's ย there. อุ้ยอุ้ยอุ้ย And he finds himself the charm on the เอา
โอ้ตี
ตอนย่าแบบอร่อยเอาตายเอาโอ้ย ไม่ได้เซฟไปนะน้อง เฟกเกอร์เก็บไง โดนปาดอะดิ เฟกเกอร์จุ๊บ เฮ้ยเฟกเกอร์ชุบคนดี โอ้โหรอดด้วย เฮ้ย เฮียเฮ้ยไอ้เฮียระเบิด อ้าวเฮียไปแล้วหมดโอเคใจเฮียตกใจ โอ้ย เน็ต ใจหายเลย And that is T1 turning the situation โอ้ไอ้สัตว์ใจหายเมื่อกี้ ไอ้กูไม่ได้เสียงพวกมึงเลยเสียงฮัลโหล วันนี้สตรีมมันค้างหมดละเจอเราวันนี้ กูค้างไปแล้วเนี่ย ค้างเหมือนกัน But they don't. The reinforcements come in, and T1 set โอ้ up โหมาเฟียเน็ตมึงโคตรค้างอ่ะ ไม่หายอัพละเอียดเลยอะ เนี่ยไอ้เหี้ยเอ้ยบาดแม่งคุมทองตอนแบบเดชา อ๋อบาดพลาดเหรอ ใช่บาดพลาด เอาคุณนึกว่าสอนยากกันเองไอ้เหี้ย บาด เฟกเกอร์จุกอย่างดีดู เฟกเกอร์จุ๊บ ลบหนึ่งลบสองปั๊บปุ๊บปุ๊บ แล้วหนี แปดออก E เพื่อนยกตามต่อโคตรสวย แต่ช็อตเนี้ยเอ๋ยถ้าเกิดเล่นดีๆแม่งเอาหมดนะเนี่ยแต่แม่งอะไรตายเฉยไอ้เหี้ยงง ตื่นเต้นแล้วขอแล้ว เดี๋ยวให้บอสกูขอ อยากให้มีวัดทันเลท Just showing that it doesn't really matter what the meta's like. Faker's there. There is always ไปวัดฝั่งนู้นดีกว่าถ้าจะวัด kind of cute after what had happened. เอาอะโกลเด้นโรสของเขาก็เราจะ ประสบการณ์เยอะแล้วมันยังนิ่งอยู่ไหมเวลา ผมว่านิ่งสุดในโลกอ่ะก็ว่าน่าจะแม่งนี่แหละ ไม่มีนิ่งกว่านี้แล้วอ่ะ แข่งมา10 ปีอ่ะ แชมป์ก็เยอะผิดหวังก็เยอะ 2 ปีที่แล้วปะ นิ่งกับแพ้ก็คือนิ่งอ่ะ อุ้ย ได้ โอ้ โอ้โหโอ้โหได้ดีตอนย่าเรียบร้อยเอ้าบาดตอนย่าต่อ โอ้โหเละเละ บาดถ้ามึงไม่คิดเล่นอย่าเล่นนะถ้าไม่ใช่คิดเล่นอย่าเล่นนะ ก็หวดไปดี ระบาดเล่น2 รอบเลย บา ไอ้เหี้ย ล บา อ ด น เล่นไม่เป็นอย่าเล่นเถอะ มันติพลาด คือคนที่เล่นบาดได้กูเห็นนะในเวิร์มีแค่คีเลียที่แบบแม่เป็นคนหยิบมาแล้วก็ไม่มีใครเล่นอีกเลย สอยผ่าน ซอยเดี๋ยวโดนเฟกเกอร์กออีกอ่ะ เอาเปล่า เฮ้ยหยามนี่ว่าเราอ่ะ เฮ้ย หยามนี่ว่าไม่ได้อาเซียมอย่างเงี้ยตี เฮียขนลุกว่ะมีที่3-0จริงปะเนี่ย 30มันก็เกินไป เฮียฟอร์มแชมป์อ่ะมันเกิน มันจะบาดแม่ง เนี่ย จริงบาด โดน บาดอันติตอนนี้แต่แรกคือจบแล้วแล้วไปกันอันติอะไรตอนนี้ มันจะตีใส่ดีซิโม โอ้ย ไม่กดทำไมตรงนั้นวะโคตรงงเลยกดใส่ซุดก็ได้กดใส่เพื่อนก็ได้เมื่อกี้ แล้วก็ตุ้มตอนนี้เอทอก โอ้มึงดูเอทอก 5-1 ไอ้เหี้ยเดชายเป็นไงคือก่อนหน้านี้เฮียเดชายกดแต่เอทอกไง05 06 15เรียบร้อยละ ไอ้เหี้ย ต้องให้เขาเล่นให้ดูไงแย่เหมือนเราขิงอะ จริง เหมือนเราขิงเลยอะ เสี่ยวหูไม่ได้ทำไฟอะไรให้เพื่อนเลย โดนแบนเยอะปะไม่ได้เล่นนาน ไม่แต่ทุกไฟที่เข้าไม่มีเสี่ยวหูตลอดเหมือนแบบเข้าเฉพาะตอนที่ไม่มี ไม่แล้วมันออกมงกุฎมาต้องเป็นตัวเปิดด้วยนะเนี่ย ใช่ต้องแบบรับ ยังไม่เห็นได้เปิดดีๆเลยรอยดูอีกคอนเทนต์หนึ่งเนี่ยมาก่อนถึงบอกก็ไม่รู้เพราะทีวันมันตัดเก่งอยู่แล้วด้วยอ่ะสมมติแบบเอ้ยจะมีไฟเกิดขึ้นแม่งชอบแบบยัดตัวเดียวตายตลอด ยัดไปตัด มาเล่นแนวนี้ตลอดอยู่แล้วด้วยแล้วอากาลีที่เอามานี่น่าจะคุ้มนะเคนเน้นอะไรเงี้ยตายหาตลอดแน่ๆหลังจากเนี้ยไอเทมมาละ2 ชิ้นกูมาชี้กูไม่ได้ฉายแววเลย3 ตาแล้วนะเนี่ยน้อง
because otherwise T1's going to get Soul, they're going to get the next Baron, and they're going to win the series and carry out. Get knocked up here as Ornn comes on over. He's here to protect โอ้ his โห support. The โอ้โห quickness ties เรีย them บร้อย all. มาแล้วอุ้ยโดนเตะ 80,000 ตุ้มโอ้ ไอ้ซับนี่ไม่ไหวจริงหลุดแล้วอะไรน้องสู้อะไร อุ้ยใครแข็งเปล่าเฮ้ยอะไรอันนี้อะไรอ่ะอันนี้อะไรอ่ะแปะโอ้ย โยกไปโยกมาโคตรงงอ่ะแม่งโยกไปโยกมา อุ้ยไม่ตายหมดแล้ว เรียบร้อยจบเกมแล้วปิดเกมแล้วไอ้เชฟซุดยังกล้าเข้ามาอีกเหรอวะเมื่อกี้จบ ไอ้เหี้ย โอ้เมื่อกี้แม่งเฟเกอร์โยกออกปุ๊บไอ้เหี้ยนั้นเข้าตามไอ้นี่เฟเกอร์ตัวเหี้ยเลย ไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยนี่ไงอาคาริ โหแต่บาทไม่ได้เซฟใครเลยอ่ะเสียดายอันติจัดอ่ะไม่น่าหยิบมาเลยนะอย่างเงี้ยได้เดินต้นเกมแป๊บเดียวเองปะ ใช่ เดินต้นเกมคิวเดียว2 เกมแล้วก็ไม่ได้ทำอะไรแก เวลาที่ว่าตึงๆแม่งโดนเมื่อกี้โหไม่ไหว แต่วาระเล่นดี แต่วาระเล่นดี ทำดีสุดละ ดีสุดที่เขาเล่น3 เกมเนี่ยเขาดีสุดละอันเนี้ย4 มังกรน้ นี่ช็อตมาที่แบบเจคีเรียจะเอาคีเรียให้ได้คีเรียเปิดอันติยกรีซินตามทัน ำลิซินเตะบาทออก แล้วซุดมาแปะ เฟเกอร์กับคิเลียติดอยู่ตรงนั้น เฟเกอร์กับฮีเรีย นี่ดูดิมันเล่นกันยังไงอย่างเงี้ยไกด์บาทโดมแฟดมาถอยกลับมาไอ้นี่วาร์ปกลับมาไอ้นี่วาร์ปมาโอ้ยเดี๋ยวโคตรผิว ผัดกันรับดาเมจเนี่ยโอ้โหใครดีแล้วนะ อันนี้เล่นดีเอาจริงถ้าเอาซุดลงนี่คือได้เงินอีกเยอะเลยอ่ะ700อ่ะ อุ้ยเอาว่ะอุ้ยเอาดาเมจไม่พอ โอ้โห มันต้องโผล่ขนาดนั้น ยังขนาดนี้ยังไม่ได้เลยไอ้เหี้ยมึงรอดได้ไง หมดเลยวันนี้ ไอ้เหี้ยจบแล้ว กูบอกเลยใช้ก่อนนะเดชายดูไว้ไอ้เหี้ย3 ตัวไม่ลง ไอ้เหี้ยสุดทูรีเจนไอ้เหี้ยสุดวันนี้มันของจริงว่ะ ดูก็รู้เลยตอนเปิดไม่ถึงครึ่งหลอดเลย แล้วช็อตกำลังจะได้ฆ่าแม่งไอ้นี่เด้งพอดีมาเด้งปุ๊บ เย้ ภาพคือวันไซส์ของเกมจริงๆอ่ะเราทิ้งจริงใช่ไหมนี่ภาพคือวันไซส์ตั้งแต่แรกๆเลย โอ้ยเหี้ย เหี้ย จริงเหรอวะ ข้างหลังกี่ดาวแล้ว4 วะ 4 แล้ว 4 ดาวแล้ว ต้องเพิ่มดาวแล้ว ปีนี้แข่งที่ไหน ปูซาน เกาหลีชนะที่บ้านตัวเอง ง่ายเจอคนไม่หายเลยนั่งตบมือ คือปีนี้มันต้องได้แล้วแหละไอ้เหี้ยคือทุกอย่างมันปูมาให้แล้วทั้งในบ้านทั้งทีมที่เจอทั้งตบ JDG ทุกอย่างมันแบบมันปูมาแล้วอ่ะJDG ก็ตึง JDG คือตึงที่สุดแล้วเว้ยใครชนะคือยังไงก็แชมป์ทีมที่เนี่ยหลุดเข้ามาได้อ่ะก็คือก็เบอร์มากแล้วอ่ะคือมันก็ไม่ได้กากขนาดนั้นนะแต่แบบคนเก่งมันมีแค่แบบไม่กี่คนที่จะแบบเฮีย พี่นัทกูรถแห่แล้ว เรียกกูมีความสุขสักทีจริงปะเอียแพทพี่แพตตี้แตงบาท ไอ้เฮียยิมบาทโอ้โหจบเลยอ่ะ อ๋อแก๊งนะเขาไปดูที่เลยดีกว่าใช่เขาบินไปดูเฮ้ยเดชายอย่านะผมชอบติ่งมันติ่งไหมโอ้ยเฮียรอชูถ้วยผมบอกเดชายมากกว่าสูตรไว้เฮียโอ้โหไม่ไหวจริงมีเวลาอยู่มายกถ้วยกันดีกว่ากูรอแคปแล้วกูจะเอาลงเฟซเฮียเปลี่ยนเป็นโบแปดดิถ้วยหายไปกี่ปีฟิน6 ปีอ่ะWas their name when they had the first 3, and now this team that so many adore will finally hoist the Summoners ถ้วยหายไปจากทีวัน6 ปี And they've waited for it. Last year, the story wasn't about. แต่พักถ้วยหักคามือเฮีย But this year it is. มีรูปสวยๆไหมเช่นแบบจูบถ้วยหรืออะไรเสียมีความสุขว่ะ
ไอ้เหี้ยมีความสุขจนไม่ได้ไปกดไอ้นี่เลยอะกดท้ายผลเลยไอ้เหี้ย อ๋อถ้วยมันล็อกอยู่เหรอ ไอ้เหี้ยฐานอ๋อมันอ๋อมันต้องหมุนเอ้ยจูบด้วยจูบด้วย เอ้ย เหี้ยแคปไม่ทันวะ มันพูดอะไรนะถ้วยนี้เท่าไหร่ for teammate against Weibo. There is no doubt who the greatest team in the world today is. And you can see Faker especially looking on while his Faker teammates are raising the cup as well. He's done it 3 times. เบเกอร์ขอรูปดีๆได้เออ For the 4th. ไอ้เหี้ย I can't believe it. The GOAT has bookended his first decade with 3 zeros over the LPL, but let's recap this incredible Worlds run by your world champion, Hometown T1. heroes T1 are defending the honor of the LCK. They had a very shaky summer, 9-9. But it is still T1. It is still the number 2 seed from the LCK. เที่ยวนั่งรอดูตั้งแต่เที่ยงไอ้สัตว์จบไวกว่าที่คิด ทีมย่อเหวยโบกอะไรนะ WBG ป่ะ WBG T1 are going to take the first game of Swiss. แค่เขาตัดต่อไวจังวะตัดต่อไว โปร ตัด ดักชั่นต้องดี น่าจะเตรียมไว้หมดแล้วปะว่าใครได้แชมป์กับใครได้แชมป์อะไรเงี้ย ก็เตรียมใช่เขาต้องเตรียมไว้2 อันอยู่แล้ว มีแค่2 ทีม แต่ว่าถ้าตัดช็อตล่าสุดด้วยอ่ะคือมึงไวแล้ว เนี่ยอันนี้ของ อันนี้ไม่ล่าสุดอันนี้ที่แล้ว รับรองรอบที่แล้ว มีไหมของรอบนี้ ขอแบบงานไวไหมงานไวไหม오랫동안 수많은 팀의 상승과 하락을 지켜봤습니다. เนี่ยคำพูดที่มันขิงมาเป็นอาทิตย์ได้แล้วสินะ แต่มีรีทายเนี่ย 서있던 사람은 จบแล้วใช่ตามเทเลอร์น่าจะใช่นะว่า ไอ้เหี้ยไอ้สัตว์งานไวของจริง ช็อต เชี่ยตัดต่อโคตรไว ช็อตใหม่ก็เอาหน่อย Remember, they don't have a turret here. The charm is going to split them. Carrier tries to get it to West. He goes เฮียยังได้เหรอวะสัตว์เลือกแค่นั้น thinks that that's his moment. It's a double again. เชื่อไม่ตายไอ้ยิ้มอยู่ ต้องยิ้มแล้วแหละไอ้เฮียจะออกแล้วนี่ ได้จนเบื่อ ไอสัตว์แม่งอยากได้จะตายห่า ปีท้ายอยากปีท้าย ปีแล้วอ่ะ อยากปีท้ายสวย นะครับเดี๋ยวนี้มีคนกลับบ้านกี่คนถามก่อนที่เชียร์ เดชายไม่ต้องกลับบ้านดิอยู่ต่อเลย ไม่กลับจีนแล้ว ไม่กลับแล้ว เกาหลีดีกว่า เนอแต่ฟอร์มก็น่ามีทีมดึงอยู่นะ ไม่คือมันเป็นคนเกาหลีอยู่แล้วเว้ยมันไปเล่นให้จีนเฉย 리그 오브 레전드 e스포츠 글로벌 총괄을 맡고 계시는 나즈 알레하타 23, 24 총괄님, เล่นมานานแล้ว 라이엇 게임즈 딜런 자대자 CEO님, 라이엇 게임즈 존 리더님, e스포츠 사장님과 함께하도록 하겠습니다. 큰 박수로 환영해 주시기 바랍니다. เช่นแต่ประโยคตอนเทเลอร์แบบกลับมาแล้วโคตรเท่เลยอะถ้ามันเปิดอีกรอบหนึ่งอะ T1, congratulations, our 2023 League of Legends World Champions. Your journey has been ได้เบสกลับบ้าน1 ครั้งปะเนี่ย Your legacy is forever cemented, เดี๋ยวมัน and มี you ให้ have given the MVP ด้วย world น่าจะสุด peak แหละ League of ปีนี้ Legends. สุด 100% We are so honored to present you with the Summoners แต่ถ้าเป็นก่อนหน้านี้อาจจะเป็น Cup กู and มา the ยุชิอะไรอย่างงี้ 2023 Championship บินนี่เบเกอร์แบบแค่รอรับ เราโดนกระทืบอะไรอย่างงี้แบบเอ้ยกูโดนแกล้งตายอะไรอย่างงี้ เปล่ารอรับถ้วย On behalf of League of Legends อะไรนะ League ที่ผ่านๆมาตัวเองแบกทีม รอบนี้ให้ทีมแบกตัวเอง I บ้าง also would like to take a moment to thank the cities of แต่ถ้าเกิดได้ MVP ปีสุดท้ายแล้วออกรีไทร์ไปเท่ๆนี่ก็เฟี้ยวเหมือนกันนะ ใช่แต่มันไม่ไหวนะ แต่ไม่น่าได้หรอก แต่แบบไอ้เหี้ยขนาดนี่แบบ ไม่แน่ถ้าเขาอยากสร้างสตอรี่อ่ะถ้าเขาอยากสร้างสตอรี่ก็อาจจะให้ได้ จะให้ได้ อาจจะต้องไปคุยกัน Please join us in congratulating your champions T1. สู้บอกเอาไปเลย แต่ MVP มันวัดจากเงินแล้วก็คิวอะ อ่า
นี่ใครอ่ะผู้บริหารเหรอใช่แล้วเต้แต่เชียร์ไรส์กับทีเดนแมร์เอาวะไอ้โค้ชคนนี้เป็นมากี่ปีนะให้ทีมเนี่ย2ปะโค้ชใช่ป่ะมาเฟียไอ้โค้ชที่มันคือโค้ชคนเดียวกับมันคือโค้ชคนเดียวที่ไม่ยอมแบนA-Talkปีที่แล้วใช่ปะน่าใช่ก็ดีอย่างนั้นมันก็ได้แก้ตาบาปในตัวเองแบนปล่อยให้เล่นเลยเมื่อกี้2 ตาแรก2 ตาเล่นปล่อยให้เล่นไงเพราะว่าไม่แก้ทางได้ไอ้เหี้ยตา3เล่นโชว์ด้วยถ้าสกินA-Talkเวิลด์ไม่มานี่คือแบบแปลกนะโอ้ยขอบคุณครับไอ้เหี้ย This is the national team top laner. You were performing out of your mind today. How do you feel right now? 일단 작년부터 올해까지 되게 많은 일들이 We had a lotอัน of นี้ ups มี and เสียง downs. ซ้อน We had ล่า so มแปล many hardships starting from last year, but I แปล think ดิ this moment at Worlds repays everything. I thought I would be crying, but I'm not actually in tears. เฮ้ยเขาคิดว่าเขาจะร้องไห้แต่เขาก็ไม่ร้องใช่ปะแต่น้ำตามันไม่ไหลอ่ะเขาคนเนี้ย มันง่ายเกินก็เลยแบบดูเดี๋ยวเราได้อยู่แล้ว I was pretty much worried as well. But the moment I started playing in front of so many fans here, I was แต่เพย์เท่ๆคือน้อยอยู่นะ feel nervous. I was actually very มีของสุดทั้งหมดเลยถ้าจะมีมีเฟเกอร์กับเฟเกอร์นิดหน่อยเฟเกอร์นิดนึงเฟเกอร์คีเลียกูมายูชินี่คือโอ้แห้งอ่ะมีไฟนั้นไฟเดียวเลยอ่ะที่แบบใครแล้วก็ได้ตรงนั้นอ่ะมันไม่ใช่ออนท็อปไฟนี่เลยไม่ใช่ไฟในแชมป์ไฟลองเทพเจ้าสายฟ้าจัดก็เลยอ่ะไฟในเซมิดีกว่าไฟในไฟนอต starting next year so I want to say I want to enjoy the moment of being the best top laner until the end of this year แล้วมันไม่ได้เป็นฟีลแบบว่าเอ้ยตบเด็กแล้วมาเจอทีมเด็กอีกทีหนึ่งด้วยนะมันแบบเหมือนโลบอสมาแล้วอ่ะเหมือนแบบเหมาะสมแล้วอ่ะ Now let's hear from T1's jungle owner มีอะไรอยากให้ดูเขาบอกมีโรบอทเชฟแห้งจัง You managed to win มันมีบรรยากาศในงานของพี่นัทอยู่ขออนุญาตนะครับพี่นัทเราอยากให้ทุกคนได้ดูบรรยากาศในโรงวันนี้แต่อันนี้เขามีคนเชียร์จีนบ้างไม่ได้เชียร์บรรยากาศที่ถ่ายก็โอเคอยู่นะมันดูเงียบเหงาจังวะมันไม่ได้เฮขนาดนั้นนะพอคิดว่าเป็นโรงหนังหรือเปล่าวะก็เลยไม่กล้าเฮมันไม่ตึงจนมันไม่ได้มีจังหวะตึงจนแบบว่าคือกูบอกแล้วเว้ยมันต้องเป็นคู่ที่แล้วมันต้องเป็น JDG เว้ย JDG มันต้องเป็นคู่ชิงตอนนั้นนะไฟแทบทุกช็อตอะถ้ามันมีสายล่างอ่ะมันน่าจะกลับมาชิงตัดไปเลยทำแบบเขาเรียกว่าที่ว่ามันจะมีสายล่างให้ตีกันอีกแล้วค่อยขึ้นมาตีแต่แบบนั้นทำไปหมดแล้วในสวิตช์เอกแล้วไงแต่แบบมันจะไม่มันจะเหนื่อยกับคนแข่งเกินตัวอย่างแบบแบบนี้คือไอ้พวกสายอะไรพวกนั้นมันจบตั้งแต่สวิตช์สเตจแล้วพอคอลิฟายคือยังไงก็มาตัดเอาแชมป์เลยทุกอย่างขึ้นอยู่กับดวงตอนสุ่มตอนนั้นเลยตึงแล้วก็ตึงเลย Today we were able to finally bloom the prettiest, the most beautiful flower. คือให้จีนไปแข่งกันเองเกาหลีเจอกันเองเนี่ยแบบให้จีนมาเจอทีวันเลยแล้วกลายเป็นแบบให้ JDG ไปตบที่เหลือไม่แต่ตอนนั้นทำไม่ได้อยู่แล้วเพราะว่าสกอร์มันต่างกันมันทำให้2เทอมนี้เจอกันไม่ได้มันจะต้องแยก30ออกมา Faker, you wrote another history, 4 times champion. How do you feel? แชมป์ว่ะ Feels great. Plus,ผมจะเลิกแข่งแล้วนะครับ to play in front of such a big audience. You know who we are playing up against doesn't matter. I'm always really grateful that I can perform on stage.
페이커 선수 아까 초반에 나왔던 Faker, 영상에서 earlier today in the matchup teaser, you mentioned that the fourth Worlds title will be for my team. What does that exactly mean? 앞서 말씀드렸다시피 저는 사실 Well, just like I said just now, 저로 인해서 I'm just happy that the people are happy by watching me perform, and I hope my teammates are also happy by playing together with me. So I wanted to just share joy and happiness with all the people around me. 그렇다면 페이커 선수 함께 Then 고생한 Faker, would you like to say anything to your teammates? 다들 너무 고생 많았고 Great job, everyone. I know you guys worked so hard for this moment. Thank you so much. อะไรอ่ะ ก็แค่ขอบคุณเฉยๆแบบพวกคุณคงแบบรอโมเมนต์นี้มานานขอบคุณมากครับ Faker, 정말 엄청난 또 퍼포먼스를 보여주면서 다시 한번 리빙 you 레전드 have proven yourself as a living legend แต่ by กูก็ไม่ popping รู้ up in กูเซิร์ชใน every เน็ตก็ไม่เจอ game possible. And you said you keep wanna, you เขา know, เขาไม่มีดิเขาไม่มี going เวลา on ว่าง as a ขนาดนั้น professional player. ถ้าลี ไอ้ ฮา สั ร์ ส Plan as a professional ถ้า player, ลีฮา now ร์ that เป็น you ผู้หญิงใน achieved เกาหลีไม่กลายเป็น everything. มันแล้วมั้งเนี่ย You know, still I learned so much from this matchup as well. So I just want to become a better and greater player. Lastly, anything you want to say to the fans? It's been so long since I last won World, so it feels surreal right now. But I just want to say thank you to all the fans out there, and I will keep working hard for my fans. 선수와 인터뷰 나눠봤습니다. Thank you very much, Faker, and congratulations one more time. And now let's hear from Guma Yusi. ดูมายุสิ 역대급 우승 도전에 성공을 했습니다. You finally made it. You are the world champion. How do you feel? Feels good and amazing. 기분이 좋다. 이렇게 짧은 한마디에 정말 많은 감정이 느껴지는 것 같습니다. 계속해서 바텀 구도가 I think 핵심이었습니다. it all came down to the bot lane matchup. How did you prepare the draft and comp today? ฝากให้เช็คกันเลยว่ะดู Answer แล้ว to บอก that ว่า question. ช Can นะ I ง่าย add มาก on ครับ to เพื่อได้ง่ายข my นาดนี้ first answer? 어떠신가요? Yeah, of course. Go ahead. How do you feel right now? 하나님께 감사와 영광 Thank you, my 돌리고요. dear Lord. เฮ้ยค่าแมคโครเท่าไหร่ And also, I want to say thank you to อ๋อโอ all เค the coaching staff, our GM, our COO, our manager. They worked so hard for us. I really appreciate their hard work. I don't think I was พูดเกาหลีมีมามีล่ามแปลให้อยู่ today, but my teammates, they're doing a great job. So we won the finals. It feels like เขาบอกว่า a ทีม dream. งานเบื้องหลังทำงานกันอย่างหนักมากเพื่อพวกเรา I want to say thank you to ผมขอบคุณทุกคนจริง on the side of T1, especially Keria. 또 오늘 바텀 듀오로 멋지게 활약한 캐리아 선수에게 감사함을 표했습니다. 오늘 그렇다면 today, 바텀 듀오가 준비한 뱀픽 What was the key to the bot lane composition with you and Keria? เฟกอทุกคนเชื่อมั่น I กัน think บ้าง we kind of ในการสัมภาษณ์ที่นานที่ showed สุด everything ที่ we เคย can ดู do throughout our competition at Worlds. So we knew what we're gonna do and also what potentially the opponents are gonna do. So we were going through a ถาม lot ว่าอะไร of คือแบบ potential matchups ใช่หลัก and we were ทำให้ like, เรา let's take this and let's kind of ผู้เลยล่าง deal คน with แกร่ง this picks if they take it. 팬들의 선행을 보면서 ก็หันไปบอกดีว่าผม 느꼈다라고 And you also mentioned that by เราเป็นคู่รักกัน seeing all the LCK and T1 fans doing good stuff to make T1 win Worlds, you were also happy and could tell how desperate your fans are. Anything you want to say to them? 한 번에 3등을 했었는데 So it was not easy. I know we ended up being a runner-up for like 5-6 times. Sometimes we even ended up on third place. I know our fans were really thirsty and desperate for this moment, but I want to say thank you so much for your continuous support. 자, 이어서 캐리아 선수에게 Now, let's hear from Keria, the support player on จะมีนิว the จีน side มา of บวกมา T1. บวกมา Congratulations on winning World Championship. เนี่ยมาจับมือมาอะไรเงี้ย Keria. แบบขอดูหน้าแชมป์หน่อยค่ะ Jeans. เฮ้ย You finally พูดถึงนิวจีนว่ะ How do you feel? ใช่ไงก็ถามคิดอ่ะ ต่อที่ I'm happy that I got to see Eugene. I'm happy that I won World. Right now, it feels unreal. I feel like I'm over the ก็ clouds. ยิ้ม I อะ feel like I'm บอก dreaming. ว่ามันรู้สึกเหมือนไม่จริงเลย I แบบ just keep เชื่อ thinking about ไม่น่าเชื่อ all the process that we were
working hard for this moment. I'm really happy, but also I'm just feeling nostalgic about the 3 years that we spent ก็ together. เขามีความสุข with ค่ this อยๆจะ moment. มันรู้สึกทำตัวแปลกๆหรือเปล่าอะไรสักอย่าง Korea. ต้องมาแล้วจริงๆต้องเดินมาแล้วแล้วก็ What แบ I บ think มา went well today, or maybe what was the favorite moment of Worlds this year? I think our preparations were really on point in quarters and semifinals, and because of that, we made it to the finals. Today, gameplay-wise, I'm not really happy, but my teammates were popping up. I can hear the crowd saying no. I really appreciate that. All the players, all the coaching staff were working hard in order to achieve this moment, so I am really happy and grateful. Karia, what is your plan heading into next year, now that you're a world champion? All my teammates were, speaking some fancy words, so I'm gonna follow them. I'm just gonna, enjoy this moment for about a couple of days, and then I'm gonna get back to the grind. I always have to keep working hard, so I wish I can keep on showcasing the best performance and best result possible to my fans. ที่เรียกเขาจะแข่งต่อ Now let's hear from Tom, the interim head coach for T1. 감독대행으로서 월드 첫 우승입니다. 소감이 남다르실 것 같은데 How do you feel 어떠세요? winning Worlds as an interim head coach, the first year leading T1? This year was not easy, but in the end, it's a happy ending. So right now it feels just surreal and amazing. 사실 감독님이 고생 정말 많으셨잖아요. I can tell, you and your coaching staff were working so hard สภาพนายแบบที่แล้วครับเอาจริง drafting was the key point with you and Weibo. ที่แล้วคุยอะไรกันบ้างยังไม่รู้เลย We were Weibo also had Danny. ที่แล้ว So อิมแพค we กว่านี้เยอะ wanted to make sure that แม่งไต่เต้าแม่งอะไรพยายามโคตรเยอะ แบบอยู่สายล่างแพ้ลงไปข้างล่างขึ้น thoroughly มา prepared for the matchup. เกือบแพ้ EDG 2-0 พลิกกลับมา 3-2 ได้เข้ารอบมาโดนอีก 2-0 พลิกกลับมาอีก 3-2 ไอ้เหี้ย พลิกแล้วพลิกอีก Coach on the side of T1. Congratulations, Roach. 네. 월드 우승을 함께한 소감 여쭤봐야겠죠? How do you feel at the moment? When I was performing as a professional player, or when I just joined T1 as a coach, I really wanted to, be standing here once in a lifetime, and I finally made it. We only have 7 people standing on stage at the moment, but not only us, but also Sky, our manager, our GM, all the staff on the side of T1 worked so hard and supported us, and also our fans. Because of their support and love, we were able to make it happen. Is there anything you want to say to the T1 fans? I think we were able to end the year on a very good note. It's a big relief, but we will keep, going on. We will keep challenging for another title. So I will look forward to your continuous support. 인터뷰를 나눠봤습니다. Thank you very much, everyone. 오늘의 이 월드 챔피언으로서 정말 I know 잘해줬지만 all 5 players and also the coaching staff were doing a fantastic job winning Worlds today. But let's find out who is gonna be the Finals MVP, the Oppo Finals นี่ MVP. ต้องมาดูกันดีกว่าใครจะเป็น MVP ของปีนี้ ต้องสุดอยู่แล้ว มันก็สุดอยู่แล้วแหละ ไม่ต้องคิดอะไรมากเลย 투표를 기반으로 해서 오퍼 파이널 MVP가 선정이 นี่นะสู้ It is time to reveal the Oppo Finals MVP of Worlds 2023. สุด เฟเกอร์ เฟเกอร์คูฮาเลยสัตว์แต่เฟเกอร์ช็อต MVP มันอยู่ข้างล่างไงแต่นี่คือเขาวัดจากทั้งปีนะเว้ย นี่ไง ก็มีโอกาสนะ เกาหัวหน่อยได้ไงวะ ยังไงวะเนี่ยวันนี้ก็แค่มือขึ้นนิดหน่อยเองเย้ 선수 오늘 MVP까지 이렇게 월드 우승에 이어서 Congratulations, Zeus. 인터뷰 잠깐 나눠보겠습니다.
제우스 선수 ล่างเขาพยายามไปเอาค้าง You won Worlds แต่แบบ and you กูดู won ของตัวเองไรเหี้ยเอามันค้างอีกแล้ว Were you expecting this? 제 상대 말라이너가 Last year, Yeah, my like opponent laner won Finals MVP, and I was watching him winning the Finals MVP in the backstage. It was another year of me ending up being a runner-up. ขอบมันไหลหนอนไม่ I ได้ was like, well, เมื่อ this วานเพื่อน happened again, ดู but หนักกับ I เพื่อน was จะครึ่ง like, ชั่วโมงเป็น maybe ที if I ชั่วโม just ง keep เป็น working hard, there will be my เสียง moments. แม่งขาด And somehow I was able to make it happen in the end. I want to say thank you to my friends and family, and also Khan, who helped แต่แบ me บ so ถ้วย much MVP มันดูไม่สวยเลย during ไม่รู้ Asian มันเป็นอะไร Games. คลื่นทะเล And also, ท้อง of ฟ้า course, กับปั้น T1 and my players. And also, โอป้า MVP Becky, who used to be the head coach of T1. 뱅기 감독이 보고 계시면 또 너무 기분 좋아하실 것 같습니다. 그렇다면 우리 또 팬분들이 엄청난 환호를 보내주셨는데요. And also, Zeus, would you like to say anything to the fans? 진짜 올해 너무 롤 너무 I 많이 played so many leagues this year. It was really hard. But thanks to your support, I was able to keep myself motivated. I will make sure to always show the best performance possible for my fans. Once again, this is your 2023 Worlds หวังว่านี่จะเป็นแบบ MVP performance ที่แบบดีมาก ทุกคนน่าจะพึงพอใจอะ 계속해서 월드 우승 V4라는 대기록을 세우면서 다시 한번 세계 최고임을 입증한 T1입니다. 요네 다시 스킨. 한번 진심으로 축하드립니다. 2023 리그 오브 레전드 챔피언십 한 달이 넘는 긴 여정 동안 정말 많은 일들이 있었습니다. 전 세계 모든 팀들과 그리고 스태프분들, 선수의 친구들과 แต่ของบัว 가족분들 รอบนี้จะทำลายสถิติ 정말 คนดูเยอะ 많은 สุดปะ 응원과 애정을ไม่ 보내주셨는데요. ไม่น่าไม่เลย 또 써주신 서울시 เป็น10 ล้านอะ 덕분에 이 자리가 더욱더 빛날 수 있었습니다. 이번 월즈에 보내주신 전 세계 팬 여러분들의 응원과 열정, 그리고 리그 오브 레전드를 향한 변함없는 애정 역시도 진심으로 감사하다는 말씀 드리고 싶습니다. 자, 이제 2023 리그 오브 레전드 월드 챔피언 T1 팀의 트로피 세레머니와 함께 여기서 인사드리겠습니다. 그럼 선수분들 트로피 앞쪽으로 이동을 해주시고요. 소환사의 컵을 들어 올려주시기 바랍니다. 2023 리그 오브 레전드 월드 챔피언 T1입니다. 큰 박수 부탁드립니다. โชว์อีกรอบเย้ กูไปช่องอะไรดีกว่าอยากเห็น มันมีพวกติ่งเจนจีเยอะ อยากรู้ว่ามันถล่มจินติ่งยังไง What an absolutely monumental showing out of T1. Emily called it at the top of the day, 3-0. They are not going to let anything to chance, and they did not. ปีหน้าเดี๋ยวโชว์เมเกอร์ไปฟอร์มทีมมา all the predictions I made, I think this is the only อย่าวอนที่อะไรไม่อยู่แล้ว in terms of game ปีหน้า score and โชว์เมเกอร์รูเลอร์วะรวมกันคีเรียเฟเกอร์ ตุ๊ด เดชายรูเลอร์โชว์เมเกอร์คานาวีไอ้เหี้ยยังกับตัวเอเชียนเกม มีใครแจกอะไรมา and having them เขามา watching ถ่าย them รู for ป so เขาอะไรกัน long แล้ว kind อะ of หมดแล้ว go ปะไม่มีพิธีมอบแหวนมอบอะไร international อ่ะ finals fall just short ก็มี especially after วิ่ง again มา this โผ play ง I ๆแจก cannot ของ stress แจกอะไร enough เงี้ยจบ how much criticism players like Owner and Zeus เนี่ย were รอบนี้ getting ไม่มีแจก from the community and how นี่ honestly like นี่ poorly they looked for a lot of their conditions throughout summer ถ้วยมันหนักแหละ when Faker was out with an injury it's just it's so amazing to ถ้วยหนักถ้วยหนัก ถ้วยเกือบ20 โลเลยนะเว้ย เชี่ย แล้วปล่อยได้ไงวะ It's so much Hey. sweeter that they did drop and have to pick themselves back up again. We called it the grind, the glory for this year, and I think they've deserved it. We saw Faker there, of course, with the trophy, and just, you know, 10 years ago, we did it for the first time. The trophy isn't getting any lighter, but the crown isn't getting any lighter either. I mean, absolutely insane to see from Faker, and the fact that as well they get to do it in such a dominant fashion. They matched two of the most dominant runs we've ever seen in the World Playoffs. Samsung Galaxy in 2017, คืออะไรเสื้อขาว SKT from 2015, matching their own ทีมงานไม่เอามาให้ right ใส่ the way back many years ago. It's such an impressive feat to see what T1 have become at the World Championship.
and they only dropped a หนักเกิน single game to the LPL. All 4 seeds beat every single one of them. Only one game dropped. Absolute perfection. It's fantastic. And to do it right here in Korea, we didn't really mention it that much, but you know, South Korea is one of the reasons it is what it is. As we see, Guma, who has a whole family of people that are great at gaming and a StarCraft legend also. In general, it's just such a beautiful moment. And I almost think, was it all for this? You know, the 2 years of the heartbreaks for the T1 fans, for the organization, for the players themselves, even on the biggest stage. But this is what you get in return for all your hard work. And it's the fact that every single one of them stepped up at different times over the course of this playoffs. Obviously, we were talking a heap about Gumayushi and Kerry in that bottom side. But I mean, the fact you saw Zaya step up here today to clinch that World Finals MVP. When you look towards how good Owner was in the jungle, not only here, but over the course of playoffs as well. ใส่เสื้อใหม่ด้วยว่ะ4 ดาวแล้วมันเตรียมมาแล้ว เขาเตรียมเสื้อ4 ดาวมาแล้ว คือตอนนี้ถ้ามึงเข้าไปในเว็บ World Champion ใช่ป่ะมันจะทุกคนจะมีหลังรายชื่ออ่ะมันจะมีรูปถ้วยอยู่ว่าใครได้เท่าไหร่เฟเกอร์ขึ้น4 ถ้วยตอนนี้โคตรเท่ออนท็อปอ่ะคนอื่นเขาคนละ1กัน We will dictate the pace of the meta. เผื่อเว็บทีวันตอนนี้มีเสื้อสีดาวขายแล้ว Carrier was there every step of the way. ยกบ่อย แล้วเสื้อ3 ดาวก็จะแพงมากก็จะหาไม่ได้แล้วแม่งเล่นไปตั้งอีก20 ปีอ่ะเสื้อแม่ง20 ดาว Answers and thought แข่งกันเบื่อ behind so many of their moves throughout every single series in this tournament. ให้มีเสื้อ T1 ตั้งแต่ไม่มีดาวต้องหามันต้องไปเอาไอ้เด็กนั้นมาแทนเฟเกอร์แล้วว่าเฟเกอร์น่าจะไม่ไหวแล้ว ไม่ทันเนาะ Faker, as you said, popping off. It's so interesting because we were watching the JDG match as well, and it almost seemed like it's a pre-final, of course, almost, but today, I don't want to say them as huge favorites. Weibo, แบบอยากเข้าซีนมั่งอ่ะยังไม่ทันได้ทำอะไรเลยเชฟไม่ได้แอคแหละตุลักเอาเฮียไม่ทันได้แอคเลยเฮีย ตัดไปตัดมาแค่งงกล้องอ่ะก็ลองงอนแล้วเฮียไม่ได้เข้าเฟรมไม่ใช่ใครเอาป้ายดำบอลมาเอามาทำไม We often say that LPL is like the most gruesome qualifying bracket for Worlds. Well, T1 ran through all of them. โหแล้วมันทำเสื้อรอแบบนี้ถ้ามันแพ้ทำไงวะเอาไปเก็บอย่าให้เขารู้ว่าเราทำนานนะ That T1 wasn't necessarily the team you would have chosen out of the LCK to make this run. Yeah, I think a lot of people were highlighting Gen G as like on the opposite side of the bracket as the other LCK team or the LCK team that 2-0 สกิลรอเลยสักพัก 3-2 I think it's also for T1 like specifically, and again, this roster, like I love hearing from Zayas being like, มีถ้วยก่อนชาวบ้านอีก I loved hearing มีชื่อทุกคนด้วย like last year I saw เขายิงหลังถ้วยอ่ะหลังถ้วยมันจะสลักรายชื่อทีมที่เคยได้ไว้ and so now to see him step on stage, I also would shout out เนี่ยเดี๋ยวกลับไปก็สลักทีวันเพิ่มมาไปอีก I think I cannot stress enough what ถ้าเขาสลักตามชื่อนะเฟเกอร์คือชื่อซ้ำ throughout Worlds, ได้ยินเสียงคนชวนกูเข้า especially แอล compared to his summer, and to have that happen, to be that player for his team is amazing. And I think it's been incredible to see that, like, we had the T1 obviously from spring that was incredibly strong, and we did see that shift back in towards this meta, but like every single time T1 took to the stage, they were massively prepared for then they're prepared. They come into today and Fakers bring out the academy at the same performance because they're ready for Watch Out who wants to play. There is so much work that has gone into this, let alone the fact that every single part has been incredible. And T1 really did silence them here today. I love it. He's like, 3-0 นะครับแบบจู And when we talk about the LPL, I think one of the things that I know you and I have both stressed, Rob, is how different all of these LPL teams are, right? In terms of playstyle, in terms of how they see the game. So to see T1 go through every single one of them, have good game plans, having prepared for every single one of
play so aggressively. We are going to smash you early, which I think people initially, at least whenever I would talk about this team, had trouble wrapping their heads around because they had old, slow T1 still in their minds. And that team was never like that. The heart synergy is not on point, sorry. And then to see them go through all of these teams with different playstyles from the LPL, no one can contest how good this team is. Honestly, Faker especially deserves that shush to the audience. You know, everybody had started to doubt that he would be able to do it again. People were like, okay, Faker is never going to be able to get back to it. And he worked his way all the way back here to make it so complete now with a 4th World Championship on top of it. It is crazy. There's no one who can ever catch him. No. At this stage, I mean, a 10-year-long career with a 40% win rate in World Championships is kind of nuts. Like, that stat in its own sake is just mind-boggling. People are saying, okay, yeah, he's the GOAT, but the GOAT is getting old, you know, maybe he doesn't have the hands anymore. He had the hands. Yo, the volley game. He was magnificent. It was crazy. It's so cool to see, and as we've discussed also before, yes, it's those purely the numbers. Absolutely, but it's เฮียแล้วฐานที่สลักชื่อเอาไปด้วยดิ ไอ้สัตว์ไปแล้วยกไปแล้ว so incredibly big. Oh yeah, he is League of Legends. He is competitive League of Legends. I have to say as well, just for the T1 team, like there is also no way that this is ever going to not be Korea's favorite team ever. After being the only hope in the tournament and having all the pressure on them. Do you think they're still going to go their separate ways? They can't now. Oh my God! If the team breaks up, LPL ดาว I have some disappointing news for you guys. I think they still might. I mean, either way, we'll see. I think it's still an incredible moment for T1 and for Faker. เอากำลังเอาถ้วยกลับไปที่ดี 10 เอาคืน years มา ago, the LPL got their first ever finals at the World Championship stage against Faker and against SKT, and they couldn't overcome them. And 10 years later, it's still the same final boss that they can't overcome. And it's incredible to see that T1 have been able to keep what has been such a world-class level for such a long period of time. And finally to have the other 4 members on this team picked up more than a well-deserved win and more than a well-deserved title is such a momentous moment, not only for like this team, but also, as you say, for the esport as a whole. It's crazy. Hey, Kobe, you tweeted it, but what skins do you think we're looking at? I was thinking the Jace top for Zeus. Yeah. You know the story around his name and his mom suggesting it to him because it does sound like his Korean name. And the God of Lightning is so intertwined with some of his favorite champions, with the Jace, with the Kennen and stuff. So not Volley Bear? That'll be my vote. When I return, I get back. But you know, maybe something like that for him. You know, for the Lee Sin, he got to pull it out in the finals a bunch. It has been magnificent for him. Every ก่อนปิดไลฟ์เรามาดูแชมเปี้ยนใหม่กันก่อนลีเขาปล่อยทีเซอร์คลิปวิธีแกะบทเรียนตำราเวทของตัวละครใหม่ชื่อว่าโฮเอเหรอมันด่าว่าเฮ Series of deep dives into the Visionaries Q, W, and E spellbook abilities. Part 1, think outside the lines when you're on the offensive. Paint disasters and summon spells for devastating AoE damage. Devastating fire soars out in a line, exploding on the first enemy hit or at the end of its path to all enemies in the area. It's a fast but short-range spell. คล้ายๆเวโบแต่อย่าไปอ่านเลยแพ้ไปแล้วเนี่ย Q กับ Q แต่ถ้า Q กับ W ระเบิด When a weakened target gets caught in CC, use this to execute damage from a distance. Or create a molten fissure, an exploding lava field that damages and slows enemies in its path. It's useful for wave clear, but the fissures are stronger when used to break up the enemy team during fights and isolating targets. Color now, refine later, and ready yourself for Quay's Spellbook Lessons, a series of Quay's Spellbook Lessons, a series of deep. ไม่นี่ตำราตอนที่2มี3ตอน Part 2, the Rift's a scary place and you're a squishy mage, but you've got defensive options on your palette. Paint Serenities for solo and team utility. Be quick with Fleeting Current, granting you and your allies move speed on the line. Give your team a speed boost to engage, or if that team fight isn't looking too great, simply speed away. Paint a pool of reflection at a target location, granting shield to your team. Allies who stay in the pool get increased shielding, ideal for when your team is grouped up sieging objectives. Stirring Light summons 3 flickers of light that circle around you, buffing your next 3 autos or abilities with bonus damage and restoring mana on hit.
You'll want to use it often to harass your opponent and make your mana last in lane. Steady your brush and focus on Hui's spellbook. ส่วนอันสาม Part 3. Is your inner darkness threatening to come out? Let it. Paint torment to control your enemies with horrific creations. Grim Visage instills raw fear into your enemies, damaging and making them flee. Got an assassin on your trail? Shake them off with the thing they fear most, reliable crowd control. Gaze of the Abyss summons a painted eye that will lock onto the first enemy champion it sees, firing after a short delay and rooting the first thing in its path, even if it's not the targeted enemy. It's one of Hui's trickier spells to land, but the eye can be used for zoning and gaining vision. Invoke a crushing maw to damage and pull enemies toward the center, then slow them as they crawl away. You can use the maw to set up a combo with another ability like Spiraling Despair to secure AoE damage off of enemies. The palette possibilities are endless, so keep practicing with Hui's Spellbook Lessons Part 3. Is your inner darkness threatening to come out? Let it. Paint torment to control your enemies with horrific creations. Grim Visage instills raw fear into your enemies, damaging and making them flee. Got EW ก็เป็นวอร์ดแล้วก็ใครเหยียบก็รูท โดนแค่คนเดียว ใช่เลือกแค่ใกล้สุดเฉย ส่วน EE เป็นดูดอย่างนี้ ๆก็ไปรวบธรรมดาไม่มีอะไร และไอ้แบบเนี้ยอันนี้คืออะไร คือมันเขาแค่ยกตัวอย่างเฉยๆว่าสามารถใช้อีก ใช้ร่วมกับ สกิลหนึ่งอะคอมโบอื่นได้ ก็เหมือนเป็นสกิลคิวป่ะคิวอะไรสักอย่างแปะสโลเข้าไปแล้วก็รวบ มันก็เลยโดนหลายอย่างได้ ตัวแม่งโคตรน่าเล่นเลย โคตรพ่อหนุ่มเท็ดดี หล่อ ทรงเซออยู่ไอโอเนียด้วยบ้าน ผ่อนดีกว่า ไปแยกย้ายพักผ่อนเลยทีวันได้แชมป์นะครับผม ก็เย่ดีใจด้วย ปิดแล้ว ได้สักที อิ่มนะ นี่ว่าแบบมันน่าจะ3-0แหละ แต่เกมสุดท้ายมันก็มีช็อตหวาเนี่ยตอนแรกเหมือนแบบเหมือนอะไรจะสู้ไม่ได้ปะแบบจู่ๆแบบพลิกเฉยก็ขอบคุณบาทนะครับผมสำหรับเกมที่3ที่ทำให้ ทุกอย่างมันลงตัวไปหมดเลย หลุดเกิน นะกินไรเจอกันนะครับ